ส่งแชมป์หรือข้ามยูมีไป2 ตัวเนี่ยส่งแชมป์ปะเรียบร้อย กว่ายูมิจะมาไม่มาพรุ่งนี้เลยอ่ะผมไปเอาข้าวก่อนมาวันนี้ครับวันนี้ขออนุญาตมองไปที่ DRX กับ T1 ครับไลท์ที่3จัดไปสวัสดีครับน้องใหญ่แบงค์สวัสดีน้องเซโนปักนะสวัสดีน้องโอ้นะสวัสดีมิวมูนะครับสวัสดีตู้ไข่สวัสดีพิกกี้ครับผมเรากำลังจะได้เซตอุปกรณ์ใหม่ของคอมพิวเตอร์ละนี่ครับพี่ยูคู่แรกให้ใครคู่แรกให้เดี๋ยวขอวิเคราะห์แป๊บนึงนะน้องชิมกับ DRX ใช่ไหม DRX ที่ได้แฟลชแบ็กกลับมากับน้องชิมที่มี RB แล้วก็การเล่นเนี่ยแต่การเล่นหนองชิมดูยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่วันนี้ขออนุญาตให้เป็น DRX ไปก่อนแล้วกันเมื่อวานผมถูกหมดเลยครับ4 คู่รวม EMEA ด้วยคู่จีนไม่ได้ทายไว้วันนี้หวยล็อกไหมอืมค่อนข้างที่จะ75%อีก25%คู่เนี้ยค่อนข้างมั่นใจประมาณ75%
มาละGEN.G 21แต่เป็นวันอื่นไม่ใช่วัน จ นี้ ริงๆหรอผู้ไหนวะเนี่ย งงเลยพี่ไอ้งงพี่บอก GEN.G อะไรวะ จะให้มันต้อง GEN.G ดิพี่มันยุคของ GEN.G นี่จะมองไปที่ DRX กับ T1 ครับ T1 ตอนนี้คือหมาล่าเนื้อค่อนข้างที่จะโหยหาชัยชนะ อย่างรุนแรง ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดไปเจอบูม ที่กำลังฟอร์มตก พร้อมจะแพ้ทุกทีม เฮ้ย เบนมันไปยาวเลยเหรอ่ะ ไปแล้ว ไม่ได้ลงเลยเหรอ่ะ สวัสดีครับวันนี้ผมอยากหาโอ้ยแต่ใจเชียร์หนองชิมนะ แต่วันนี้น่าจะไม่รู้จะไหวปะให้70-30อ่ะ แต่ผมเชื่อมั่นใน30ป่ะไปหนองชิม2-1 let's go หืม คนอะไรมันจะแพ้ไปตลอดวะงงวะ น้องทีมมา นี่พี่อะไรให้ใคร เจ๊2-1ผมให้หนองชิม2-1พี่วันอาจจะ2-1กันเด็ก2-0เลยตึงมากน้อง วันเนี้ยแปดแบ็กกับฮุนมินโชว์ เธอมิไปไหนอะไปแล้วเหรอเธอมิบอกโทรมากว่ะคือการชนหมัด ใครก็ได้ไปชนแทนที นี่ไงเธอมิเนี่ย มาถึงพร้อมที่วันเหรอ แต่จริงๆถ้าวันนั้นฟอร์สที่ไม่ชนหมัดเธอมิอะแล้วแบบว่าแค่เปลี่ยนคนมาชนก็อาจจะไม่เกิดดราม่าก็ได้นะ ใช่ อารมณ์แบบให้กูเจ็บแขนว่ะ ไม่ต้องขึ้นมาเลยให้แอซิดโค้ดขึ้นมา ถ้าจะไม่ทนอ่ะ โจวี่ขึ้นมาแทน แต่ทำแบบนี้มันดูก็จงใจชกเนี่ย ก็เลยแบบ มีบ้าง แต่จริงถ้าเทียบไอ้นี่คือสายทารอนโหดอยู่นะกรุ๊ปทารอนอะ and all the roster changes, but at least here ต่างกันนิดหน่อย นี่ครับแดมบี้เจ็ตเอาวะโนมอร์นีออนว่ะ ผมนึกว่ามันจะเล่นคอมนั้นตลอดไป เฮ้ย เอเทล่าเซตอ่ะแฟตแบ็กyes นี่มันคอมเฟนาติกช่วงนี้เขาฮิตคอมเฟนาติกกันเหรอ ตามฟอร์มอ่ะ คิดอะไรไม่ออกก็ก๊อปคอมมา แล้วก็มาทำแผนเนาะเล่นไง แต่ BBL เนี่ยกดคอมเฟนาติกใส่ทีเฮดยับเลยครับ มัน don't know how to play โดนทีเฮดเข้าไป
แล้วทีเฮดก็ไปตบคอมเจ้าของคอมอีกทีหนึงในด่านเดิมเดบบี้ที่ตลกมีแค่เดบบี้เวเลเดบบี้เลบัฟมาแล้วเดบบี้แบบไม่เอาหน่อยอ่ะเดบบี้บอกเจ็ดพอได้ครับแต่เวเลนี่พอเลย อุ้ยมันแพทใหม่แล้วนะเวเดีย มันไม่ใช่เรื่องของแพทที่ดูมันมงดิมันทำแผนใหม่มาหน้ามีภาพอยู่ต้องพูดไข่ขอบคุณนะครับสำหรับมาชิกนะครับขอบคุณครับผมขอใส่ถุงเท้าวันนี้ว่าจะเดินท่าหน่อยไหนกินคาเฟอีนมาแล้วช่วงนี้โล energy มากเลย โลแบบโลมากครับ แล้วเข้าใจดู2 คู่วันหนึ่งไม่ต้องทำอะไรสตรีมอย่างเดียวขอเดินหน่อยแล้วกัน Now that we've got Sungmin back on the roster and we're out of the Hey, table, Nong they are Shim going back to what they played over in Ascension. Just a little bit of an identity shift in roles where RB into this roster now is kind of reinventing the style for Nongshim a little bit, right? Ivy onto the Killjoy here is where we would see Margaret previously instead of him being on that Sova. So I'm kind of interested to see how Nongshim really are just going to tackle this one as we already just see them heavily leaning towards the A site to begin. Already walled off. Meanwhile, Nongshim just quietly kind of lurking and waiting around. You also have Persia towards middle, but nothing so far. Yeah, just scoping things out over towards B though at the moment for DRX. And they kind of get all the idea that this might actually eventuate towards this A site, so you're going to have to see what a อย่าบอกนะว่ารอวอแตก coupled with Freeman, Recon Dart is มันน่าจะเข้า on เลย the ตอนแร line, ก and that drone should be a bit of a tell right มัน now ไม่รอว่ะ that it is going to end at แต่ A. มันจะแตกอยู่แหละ Yeah, the wall. One tile broken as well, so just diving in, looking for some shots, but Hyunmin already has one spotted out. Dabby, straight towards the back of the site, will be able to knock one down. Francis as well, pushing up with the classic, but here comes Hyunmin. No, traded so quick. Now it's just flashback left. Marco is so กำลังออกดอกออกผลแล้ว at the moment as well, expecting a bit of a lurk to come on out, and เฮ้ยไปสโมกให้เขาปะเนี่ย 2 versus 4, they're all just around the site. Successful hit from DRX. I guess that's what it is. Come on, Just have the situation read right correctly. อ๋อดี And now able to try to retake DRX, slowly moving up. Toxic screen back in as well. Mako taking a couple of pot shots over, but Nongshim having the discipline to keep their distance away from those players as well. Despite getting tapped now, DRX trying to go for some body blocks, but still the numbers prove too overwhelming. The pistol goes to Nongshim. ได้พกคือ It's pretty GG just หมดอะ followable for Nongshim in this round, isn't it? When you've got Australia putting up that wall at the orb and it's just stalling for a little bit, you kind of just wait as Nongshim, throw in a little bit of your standard pieces of utility before ultimately scaling up towards the site with the drone and your harbor wall going out as well. And it's something I just want to highlight มีแมวสงสัย for what I was mentioning in the previous series for Nongshim, right? We've got Francis kind of going on Viper on a lot of these maps. We're getting an idea that this new meta is going to be your Omen / your Viper. When it comes to a map like this, you are คนใน seeing ซ้าย the สองคน Harbor ไม่ get เอาอะไร picked up. เล So ยครับ Persia เอ and สเท Francis ล่า are ปี still playing what they normally would เป็น when it เครียด comes เลย to เดี๋ยว Icebox here. And I do kind of like it. It's going to be a good test to see how far they're going to be able to run on this attacking side. Oh yeah, still being able to work around these roles and do what is needed. Right now, Dabby pushing up as well, marking down another player, but freeing. Decent shot on the classic, takes him down. Yeah, get that heal up and towards him as well. Need to see some individual confidence start to come through from a couple of these DRX members early in this series, I reckon. But not wanting to give up too much either. So Nongshim keeping things default standard, straight back into A, still looking for a lot of these duels while DRX kind of dance around the corners. Yeah, Marco just playing by himself over at the B site yet again. Be interested to see how the lurks are going to come out from him if they do feel a lot more heat towards this A site. That was one of the things about DRX from before as well, right? They had an interview, Bane mentioned that they kind of gave PRX too much respect, so they wanted to play to their own style a little bit, their own strengths, and that's why coming in with the confidence right now, just confirming that it will be an A hit, staying true to their positions, getting some shots in as well. 2 players left on Nongshim, but they find a couple of kills too. Persia now eliminates the next one, and it's freeing left alone. Shock Dart could end Ivy, but what do you try to do with this? อดีตก็บอกว่าล่ะ Tempo. Hey. Oh, he's got it. Quack. How has he done that? เป็นเรื่องเลย That shouldn't be happening.
They're low, right? It's a 1 versus 2. They're going for the plant. I thought that it might be a bit of a shock dart angle, but he just ฟีอิงไม่ใช่เทโฮเล่นนี่ไงมันเอาให้แล้ว What a way to turn the tide in this round. DRX again still just not moving away from the A side, even though Mako might have been, I guess, somewhat slow on the rotation. Freeing did it all at the end, and this could be the start of that redemption after the previous series where he was still on that sofa. Yeah, of course. I mean, we've seen some just defensive lapses from DRX when they feel a little bit of the pressure, right? It's kind of spotlighting a little bit of their struggles when they get into post-plan scenarios. That adventure just then, they don't really get into post-plan scenarios. So if they're going to take that as a little positive, I think you got to try and run with it in these sort of situations. And conversely for Nongshim, I mean, well, for the A site, yet again, B just doesn't exist currently. For now, I mean, still kind of playing along with the toxic screens. เอ้ายังยืนเหล่าอยู่อีก Through, well, I wanted to say downtown. Through this sage wall, it's not going to happen. Hey, just going to be rinse and repeating that one. Very common when it comes to the A side of Icebox. Want to see how different it is going to be if he uses it a little bit more defensively towards the site instead of just the orb control and then fall on back. การที่ทำให้คิมได้มาเซนชั่นได้เข้าลีกเลย การแจ้งเกิดดัมบี้เลยดันบาย Otherwise, just happy to still เฮ้ย hero rifles as well. Though Ivy now streaming, perched up on top of screens will do the trick. 2 players left. One is low, so it kind of backs off and ทำไมมันถึงออกมาพลาดถึงได้วะเนี่ย Almost have to play a little bit more aggressive though as Francis here, right? มันต้อง You've got code available, but you have that weapon มีให้ลุ้นไง in this 2 versus 2. You need to be the one hitting your shots that we've started to see from Freeing in this round already. Well, trying to reposition though, gets caught out. It's kind of unfortunate, but it is what it is, and that leaves Persia alone. He has to pull off a miracle here just to bring things back for Nongshim. Unfortunately, with the first one, tries to backpedal, and it's just a toxic screen. Mako knows the situation too clearly. Yeah, that one's just not going to work out. They'll give a bit of a valiant effort that they ใครอู้งานครับน้อง towards this round, right? ในนี้แสดงตัวหน่อย They get a plant, but they still found the pistol and weren't able to สาวคนไหนครับสาวคนไหนอู้งาน So it just goes to show that it's a little bit of struggles early on for Nongshim. Hopefully they've got a better of an idea now on how they want their attacking side to go, because I kind of, for what we're seeing from them right now, almost disregard the Teo meta as a whole, right? Because we've shifted away from that, you're looking towards previous metas, you're looking towards what we saw for their Ascension run, and that's where I'm going to pick a lot of bits from, because they are the Ascension winning team. They were struggling on the attacking side back then, right? 3 rounds is what they were generally mustering up, so anything more is going to be great for them. And I'll be expecting a lot from their defenses, but currently speaking of, a different look for DRX now. Australia's put the Sage Wall over towards B with Marco. It's a great read. I mean, it's been 3 A hits from Nongshim, so kind of anticipating something towards B this time. Australia continues to stay hidden on top, especially with the Judge Komodo. Another thing to remember is also the fact that Nongshim doesn't have the greatest win rate on Icebox, so it is a little bit worrisome. ไม่เดินเลยหรอมันเงียบ คู่ จัดเล นี้ ยนะ เชียร์น้อง If ชิม you do decide to go towards the B side though, you would generally ไม่เดินพี่ขนลุก to be going before any peaks, and whilst we see the drone now over towards the A site from RB, you start to wonder about this little conditioning factor and form from Nongshim. Is it still going to be going towards this A site? These bits of utility are the general tell, right? They've been droning, they've been high-tiding, dashing in, so you're expecting it to still be A as they look for a plant. But at the same time, you've got the Hunter's Fury just in position, waiting for it to go through. Nongshim fan out across the site, but DRX are just waiting for the tell, and there it is. Here we go. Hunter's Fury buys a bit of time. DRX, the rest of them มุมอับ are ไงมุม still อับอะ swarming the site. โดนปะ Problematic for them though is they can't really pivot towards this B side as Persia is going for an ambitious almighty lurk at the moment. Plant does go down. It might be a little bit late because the site's still going through now. Spike planted already though, so that could be a bit of a saving grace for Nongshim now, hiding towards the back. Estrella comes in with a res as well, but here comes Harbor's Reckoning, forcing DRX out of their positions, out of their hidey holes. Persia takes a couple of picks. Great lurk. And now Keem coming through as well. โอ้โดน Still ว่ะ holding the angle. DRX not Let's quite see, I'm a big comfortable man. in their current positions. Oh, he's sprays, Hey. blind sprays through, and Estrella Ow. sneaking it all the way through. Nongshim, they've God. kind of lost the plot. How has he managed to swindle a defuse in that sort of scenario when you've got a flank coming through from Persia? He dispatches of 2. I mean, you got an opening kill kind of for Watchparty มีปัญ Nongshim. หาครับ The resurrection comes back up. You're getting the plant down. You're looking at these things
going pretty well for Nongshim in that round. The Reckoning as well is supposed to be a big deterring factor, and it's just almost disregarded, right? You see these 2 kills come here from Persia, but there's no priority on denying that defuse to come on through. The fact that it's still Marco alive with the toxic screen available and up, for them to just stick on that ก็ไม่ช้า defuse ไปนะเมื่อกี้ should not be happening as far as Nongshim is concerned. That's what we love about DRX, the unfazed kings right now. Even in the dire situations, they still find a way to turn things around just through sheer confidence alone. Now, next one coming up, Hyunmin dashing back and forth, takes a pick down Francis. That's one controller gone. And everybody now is so spread around the map for Nongshim. So for Persia finding Estrella, it's a chip back in towards this round potentially. It's Hyunmin as well, getting a couple of good kills already. And that's another one for freeing as well. Anything else to add on, Komodo? I think more vintage nature from DRX at the moment, right? From Hyunmin, from freeing, we've been missing them. Where was the freeing damage? Where was this top 3 Hyunmin player from stage 1? Looking like it right now as well, but what about for Nongshim? I mean, trying to play it safe towards middle, get a couple of picks, whatever's possible, but yeah, the round's pretty much done. More of those kills, of course, to come through from Nongshim, but maybe a little bit more collected together as a team, because on this little default that we start to see from them in this round, they are just individually getting picked out. And it's been a bit of a good trade game from DRX in this round. They don't need to be doing anything too unorthodox, it feels like here. Hyunmin found his damage early. And ตรงนี้ช็อตเอาไปแค่นี้ก่อนนะขอบคุณนะครับ thought that that's probably just going to be the round by positioning of where Nongshim were. ตัวล้อมจับละ นะน้องเมตี้คุณสลับ24 บาท He's trying to hunt, isn't he? He wants to remove Persia. For sure, but also just the way that he's working around the angles as well. A couple of points away from the ults. Well, luckily for Persia, he will be able to carry on holding that rifle, but you're starting to lack a lot of these rounds, right? It's 5 in. You're going to have to see the timeout come here in this one, because I'm talking about the fact that in history, attacking side on this map for Nongshim, right? It's a little bit worrisome. I always, kind of see if an Icebox is in for them, that you're going to have to probably see a series go the distance, right? It's เซลซิตช่วยการทำเงินจากการขายสกินปืนได้ถึง 1-6 ล้านดอลลาร์เลย เซลซิตช่วยคลังทำเงิน เป็นล้านดอลลาร์เลยพี่ย่าโคตรเดือด ไปช่วยคลังได้ไง ไม่ใช่ช่วยสังกัดทำเงิน อ๋อ you want to move to โอ้ยังต้องเก็บไว้นะเนี่ยเซลซิตอะ โอ้ นักขาย ไม่น่าเซนไม่น่าเปลี่ยนคน gotta นะ do like things to form get กำลังดีด้วยเหรอ victories เนี่ย here, right? If you're looking to go into Before you catching go teams on off too long, guard, Komodo, I mean, so the next opponent is going to be RRQ. You have absolutely right. You're absolutely right on this as well. But there's only so much that we can speculate. So they've kind of left this band for now. The previous band was not Corrod, so we'll see. Keep an eye on เดี๋ยว things. หวย For ให้เลย now, 20,000เฮ้ย it all moves up onto the next ขอ part ให้ of ถูก it. หวยนะ DRX getting a good read. ทุกรางวัล Really เลยไหม aggressive. They're preventing Nongshim from deploying their game plan through that timeout. it's just a change up after the timeout, isn't it, for DRX when they've been met with a lot of just slow-paced play from Nongshim over at this A site, courtesy of that Sage wall. Well, just take a bit of aggression, take a bit of a challenge. And freeing now playing an unexpected angle as well. Nongshim, though, not backing down from this fight. อร่อยปะล่ะ Choose to deploy the ใจ lockdown. โจทย์ใจไหวจังหวะนี้ You respect it though, to be honest with you. You've been pretty stellar in these retakes already as DRX. มันน่าปล่อยเขาลงเขาดับไปหน่อย For sure, but he was just kind of hovering around just in case. เอา someone เลย did ที push ล่า him a little bit too early. This time it's going to be Dambi to dive in. Viper's pit up as well. And that will เอาแล้ว secure สองค the นนี้ site. ตายแห้ง Now อีกแล้ว let's see if DRX has any solutions to this. Yeah, is it as much of a deterrent though to just call for the save, right? You don't have freeing alive for any reconnaissance in towards the pit. You don't have your own pit to try and get a bit of counterplay going towards it. So it is ถ้า just เพื่อน gonna ตาย have to 2 be คน that นี้สิ่ง save ที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ situation for DRX. Save. I don't mind it. The credits as well. ตายไวมาก We almost reset into a bit of a strugglesome buy for the likes of Flashback and freeing. Got some decent cushion, and you're currently positioned way too far off to even try to คนเรื่อง look ความ for a รัก possible ได้ fight. ดิ So that ได้หมดเลย would be
sensible. เราจะใจถึงบนเรื่องความรักกับพี่เลย ขอให้เขาเกลียดเราอะไรจะได้แบบได้ผลที่ But ดี otherwise, a successful round for Nongshim, albeit เมื่อ somewhat คืนนึกว่าส่งแมตช์จบรับ expensive ตั้งแต่บ่าย considering the ultimates that were spent in, but it does give ดีๆก้อยสู้ Nongshim มือ some confidence back into their game. I mean, when push comes to shove and you're not That's getting what you rounds need, on the yeah. board, throwing ultimates that you know you're going to re-get in a couple of rounds. สมาธิมันดีจัด It's ไอ้ not มิน too อะคือตัวหนึ่งโดนสแกนมันวางเป้าลอยตัวหนึ่งพีค that does come out. Oh, It wait, looks to be really awkward in the very beginning, but they managed to convert it, right? They lost the opening kill. And it does happen that แต่ way. ยาบีกำลังแบบว่า I must say, you're still seeing Nongshim อ่อน having ปวก some เปียกยิงเพื่อนไม่ลง decent showings. Persia ถึง currently เพื่อน with เก่าอยากกลับบ้าน that's off the flank that he's gotten from the previous 2 rounds. ไก่ Right ต้มเนี่ย now, once again, early A pressure coming out from DRX, trying to prevent Nongshim from getting any vision. ทำให้ร่างกายเหนื่อย Falling back onto what DRX love to do, right? Slow, info-based plays, even on this ไม่ defensive รู้สึก side. เอเทอร่ามันดู Used ห to ลับ Nongshim being a little bit more explosive on attack. หลับมานานแล้วพี่ That's when you consider Darby on a ๆเมื่อไหร่มัน neon. จะตื่น Back on towards this jet, looking to have a different leadership play thrown to him, right? So RB, I'm kind of already getting a sense that it's a more reined in Nongshim at the moment instead of allowing ผ Darby มว่า to ถ้า really DRX just สภาพนี้ explore. เจอ GE นี่โดนมีลุ้นเหมือนกันนะ Saw glimpses of that from the previous game as well. But currently, for now, GE ยังโหด they เลยตอน took นี้ that hit towards A. Now Nongshim อืม rotated over onto ไอ้ towards สอง B. คน DRX ที่เอ played เนี่ยไอ้ very ตัว far ตัว back ยืน as มัน well. โอ้โหมันตายฟรี Big แบบ fight here ไม่น่า around ให้ this อภัย B อ่ะ side, a bit of a สองวิ หมอ นแล้ว ไม่ นะ น่าตายก่อนฮะ The A site at the moment, but as soon as I say that, they're going to start to meander back towards A. Not too much of a fake sold. Yeah, just kind of getting spotted out by Free, Ah, right? So that was enough information for the rest of DRX to still retain their จากที่ดู control ของ T1 แล้ว over อะ the map, over the sites. Just 30 ดูเหมือน seconds ว่า to เขา go, and จะ now แบบ he's starting เล่น to ส pivot ไตล์แบบ Francis over towards the B ไม่ side. ให้ That's going to be ไม่ a ให้แบบ marathon run for him to get on ออก over บอลดี here. เทค And กัน you've still got อารมณ์ flashback. เหมือนแบบ You've ว่าโห still got พื้นที่ไว้อะไร Marco. เงี้ย This is going to be a scrappy fight. Oh yeah, Bên Komodo. này phải à? Francis has ประ spent มาณแบ his บว่า clove as well. So if he does go for the ว่า plant, คน it's มันโด going น to โถ be ม quite risky. It's a hell of a เฮ้ย gamble. setback Almost burnt away. Oh, It's going to be setback. the Vandal that does the ทุ่มเท trick จะ at จัด the แฟลช end. But here comes the rest of the gang as well. นี่ Trying to ไง get spike planted again. Ultimately shut down, sniped out by freeing the rest of Nongshim. Still trying to salvage Madi. whatever they can. But that will be the Voilà. round. It's just too slow. Indecision, it feels like a little bit for Nongshim. Even if they had a wiser macro play that they wanted to try and sell the fake at B and go back to A, they just shut บน down เรื่อง by ตก that ปลา later โอ้โห barrier wall that เอา comes ปลา out อะไร from ดีกว่า Australia. Back. You're pivoting back towards B, and then I highlight Marco for a reason, right? He's got his ได้ดูครับ form ดู there ไป ready ส่วนห with นึ่ง the Molotov to go on through, denying the initial plant. Francis gets denied as well, and then there's no further protection when the high tide is up. It's just another spike denial. There's not enough time on the clock that Nongshim give themselves there in that round. Try and formulate things for now still, you know, it's been that early A pressure from DRX. Nongshim trying down different looks this time. มาโกะรอทำอยู่เลยว่า Almost. He didn't get taken down even lower. So far so good. Otherwise it's enough information for DRX to get the rotations over. Nongshim looking for a quick plant. Yeah, Oh! got to Oi. change it up in this Whoa, one. You got Persia. to say Persia loose bullet onto wall, แปมแม่นเลย but they haven't actually gone for the plant just yet. This is going to afford a bit of rotation time to come through สง from สารว่าไอ้บน DRX แผ่น is freeing. Finds one with the shock dart. And that is a lovely look with the Sova coming in now. Sorry, freeing if we doubted you before. We got some reses coming through too. Nongshim, on the other hand, they were looking to provide some decent cover fire, but now it's not working บอล out. แต่ Yeah, ฟู it's รุ going to be the ฟูริ exchange. แก้ Hunter's Fury for ต้อง that ทำเลยจังหวะ lockdown. นี้ DRX going in. And I think DRX will be pretty Ui, happy about ui, that one có as đi à? well. You baited out the Hunter's Fury, yeah. you're pushing up front towards yellow. You're taking control over things. Ivy anticipates the updraft, does get the shot over, but still, DRX with the numbers. Ivy has to do a Yeah. hell of a lot of shooting, which unfortunately doesn't happen. Jaw Flashback drop gets it the up. triple at the end. DRX up to 6. Another valuable resurrection coming out as well, just for the numbers presence around that B site. Marco back on up, but it's the majority of the team that is really just getting the job done, right? That lockdown, baiting out the Hunter's Fury, and then you've got numbers to start to just spray on through, shoot, find the angles, find the wraps. Just some great retake potential coming through from DRX yet again. It's a very valuable strength of theirs when it comes to this map individually. So it's great to see that the form is just being found for the likes of freeing, especially at the moment. Hyunmin's having some moments too.
this is the DRX that we were kind of expecting to see ไม่ in คอม the ของ series against คอมของ GEN.G น้องทีมมันฟอร์สบางไม่ได้ไงมันไม่มีแบบ Definitely ไม่ proving มี a เศษ lot. ไม่มีเก็ก Let's โค้อะไร see เงี้ if ยมัน Nongshim does have more left in the tank. Harbor Back into B, and with Dambi มา on ถึง the DRX blades, if เด็ you're กทำลาย looking โค้ for บอย่างไว around อ่ะ of โค้บ leadership potential, ล this งปุ๊บ has แต to ก be ปั๊บ it. อ่ะ He's looking ไม่ให้เล่น for a potential tag. Does spot someone up through the reckoning, but here comes the Hunter Sphere. It forces him out of position. Yeah, but it does some good damage, doesn't it? These blades are still trying to press the issue at the moment. They're all Hey. finding high the kills. slam. What is happening, Quack, around Clearing the out map? a lot of space. Persia Ivy from the back, and the spike gets planted as well. DRX, ไม่ unfortunately, ได้วาง giving them up ได้ so วาง much เลย space to work off of. อันนี้ So it's just เนี่ย a ถ้า straight จะวาง up มันต้องดัน flashback สุดไง left. Currently, ต้องทำ in อย่าง two เงี้ย separate มันเพิ่งทำไง positions. Don't even think Flashback's going to be able to escape this. ตัวเป็น6-2 If Don't Ivy crack finds the up. right line. Gotta watch out for his One back. enemy Oh, remaining. gets spotted through the front instead. So now just Estrella, and he's looking to Yeah, come on. save. Not much else he could do here, Komodo. That is more of the ถือว่าน้องชิม explosive ยังไหว Nongshim ตัวทัน that I นะ was kind of expecting for them to be able to have up their sleeve, right? Something that we แต่ตี will ไป commonly know from them, especially on those neon comps, as I mentioned just earlier. But it is good to see that it's not just, you know, a Dambi show in this round, for example, right? The whole team was behind them. The whole team was hitting their shots. They'll get a flawless victory on the tail end of this one. So there is the third round that they accumulate on this attacking side. But I feel we really need to แต่ get พูดถึง more เว from เล them, and we เป็น very เวเล well ที่อันติ may มีอิม with แพ how ค the อยู่แล้ว economy is looking for DRX now. Certainly could get themselves back in the game. I mean, it's just little losses here and there for DRX, so they're not feeling too shaken by some of those rounds, but it's lovely to see Nongshim picking up that confidence bit by bit. So let's see how it will continue to shake up. If DRX gets one more, then they'll have a solid lead in this first half, but Nongshim can เอ very สล่า well มัน turn that มันช่วยมา around. โกดสั่ง Yeah, we have seen more done with less, right? From DRX. We'll see how they manage to navigate this round. Cheating rotations already towards this B site from Flashback. Not the worst idea. But again, just a slow and steady fallback for Nongshim. As I say that though, popping on the tailwind, it is kind of a little bit of staggered go time. Slightly นี่อ่ะ snake bite to try to prevent that from happening, but Dambi still lands a shot เก็ตแดดเข้า anyway. เยลโล่ Wind in their sails, and they will look to get themselves over onto B, get a slight flank or lurk coming through with Ivy. ถ้าดูสารคดีทีวันมา You ชิ can น just แวน find มัน the จะโดน numbers โดน game เรื่อง here ตัว for เนี้ย Nongshim. ทำไมไม่โฮเยลโล่ไว้นึกว่าเจ็ดเป็นแดนมา Keep คนเดียว advantage in this round. Tied up to possibly bait out more reactions from DRX, but DRX without the economy, just kind of sitting อ่ะ pretty แล้ว for วะหมอ now. ตื่นวะ Decent shot out from Estrella, perched up on top. Here อุ้ย comes เอาเยอะ Ivy ไอ with the วี่ flank. It's a good double, but shot down by Mako. Now he has a weapon to work off of. Could possibly find even more until RB reads his old อาบียิง teammates. เพื่อนเก่าลงได้ยังไง Just freeing left with ทำใจได้เหรอ Marshall. Yeah, there need to be some godlike headshots to come out from him. Maybe he's able to pick up a vandal on the floor, which he will from the dead corpse. ตอนนี้ไม่มีใครวือว่าที่เรา Those legs he has in this น้อง one. เมย์ไอบ็อก Not util as well, but yeah. Through the ACS little feet, 500 Ivy holding the ในรอบ angle, ปี that เดียว will be น้องเม that. ย์ If you missed it actually in the picture, ยิงเหมือนโกรธใครมา Ivy going for the flank through kitchen actually fell off the bridge mid spray. เสียดายไอ้สองราวท้ายไม่ได้ยิงเท่าไหร่ When it happened, I hope the โอ้ยงานจะ replay มี is gonna be able to show us 42 what exactly 43 happened ตัว on here. But yeah, that's a much needed rounds to come out from Nongshim. Here you go, he's fallen off the bridge. He's เชื่อมันได้ด้วยเหรอ certainly พี่ could have ตูด made เลย that เมื่ one อ a กี้ little bit more entertaining if he wasn't กระโดด able to ก่อน finish พี่ยิง the frags and did die. But nevertheless, he managed to get that one. คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวทามมิ่งมันจะเสียเหรอ ไปก่อน ตก จริงๆถ้าน้องเมย์ยิงสัก50 ตัวนะแมตช์นั้นอ่ะ น่าจะทำลายสถิติโลกนะ ไม่ยิงอีกแค่ 3-4 ตัวอีก 4 ตัวสถิติของเขา42 แอดปาร์ททำไว้42แบบโอทีด้วยนะไอ้นี่คือไม่โอทีด้วยนะเกมชนะแบบ13-7 เอาจริงวันนั้นเพื่อนต้องเลี้ยงข้าวอ่ะ คือเรานั้นเลยไม่ได้รู้เลยว่าใครแม่งเก่งกว่าใครน้องเมย์แม่งยิงพังเลยหมายถึงในเรื่องแท็กติกเลยแน่นอนว่าดีเอ็มชนะต้องเก่งกว่าอยู่แล้ว น่าจะสูสีด้วยกว่านั้นด้วยซ้ แต่ดันมีปาฏิหา ำ ริย์ มันไม่ได้ดิบกันขนาดนั้นตอนแรกอ่ะ อยู่ดีก็มีตัวบั๊กหลุดมาฮะ We've had a bit of a slower start for Nongshim, especially after dropping the secondary rounds. So if they're able to equalize ใครโดนยิงขนาดนั้นมันก็ต้องเสียความมั่นใจ it วะ would be
having a really good series on our hands and a really good Icebox here, but this timeout was called for DRX for a reason, right? So we'll see what differences they have in this round. At least for now, just quickly picking up that orb. Common. เทนบุกตู้ Very สุดแล้ว common, วะ but I think for me it's not having Marco towards that B site to lock down the B main line at the moment, right? Because Nongshim have been really hell-bent towards this A site time. วันนี้จะเป็น RB หรือเป็นแทนนี่ But ดู apart from it being common, it's Australia with a res now. Drone in, expect a high tide followed by a dash potentially, and that's just common things from Nongshim. Different look on the location of the lockdown. เห็นล็อกดาวน์เลยคิดถึงล็อกดาวน์เมื่อวานเลยไอ้ที่ติด อ๋อ เลย Spike down, Could but be, yeah. Marco will look หลอกด้วยฮะ to, I guess, play รอ around ติด with แต่ that ว่า Viper's ฟรี pit ๆนะ in, but he will have to evacuate for now. He's going to have to getจ่าย in ฟรี really เลย quick, นะ so I love the position. ใครเป็นคนวางนะ on เมื่อวาน this rafter. Straight back in, but unfortunately the spams from Nongshim. Wow. Great Kiko recognition ba? of where DRX are trying to regress from. Off towards the backside of screens now. Dambi able to get the first Yeah. one. Mako coming back in as well. Got that Pit's res. gone though. เมื่อกี้มาโขม And then ยั the งไม่ rest น่ารี coming บปล่อย back อั in. ติไว RB เปอร์ taking a couple of pot shots straight onto the spike itself. And that will be another player down. DRX unfortunately not able to เอาไว้ retain อยู่ดี much ก็กันไม่อยู่ ground on the site. Nongshim happily taking those duels, but a couple more going by the wayside. Just Persia โดน now อันติไล่ไป taking เนี่ on ย another frag. Flashback. Try as Save he up. might, Oh, butไม่ได้ save unfortunately the angles อุ้ยเป็นเปอร์เซียเดือดเดียวเนี่ย well assist him ดือด any way whatsoever. นี่ของดีอยู่ DRX แล้ว unfortunately will not get the ระเบิด round. ฟอร์ม There's เฉ an ย early turret pit to come out from Marco when that lockdown is there, but it just 4-3 not able to get back in towards it, and it falls on down, right? So I love that position that Dambi was able to take over at the rafters. He can block off anybody coming in through screens, which is what we saw, and also just kind of plays a little bit of ถ้าได้ดูหนองชิมกับ that Marco's not เป็น able เล็ก to ที่ get น่าจะ back มัน into it. กับ You ยู got เก a มมิ่ง resurrection that doesn't work out in the end, which you'll be happy enough with as Nongshim. Right now, it's just that 5 versus 5 that you'll go in for the next round of half, which is the last round. 5 เปอ so ร์เซียบอก far ผม on ได้ attack, พี่อาร์บี trying to มาช่วย tie สั่ง things หรือเปล่า up against หรื a อแบบว่า round ได้ now that ยิง has Guardians and a They Bulldog len. present for DRX. Very workable to tie it up. It's looking darn good for Nongshim, and right now back in towards อาร์บี the ตอนอยู่ early เทคมัน space, เป็น but ดูเอลเหรอ taking Mako in to investigate. ปี This แรกเหมือน is เหมือนดูเอ a ล pretty worrisome แต่ position เฟก though. เยอะอยู่ He's got to อาร์บี work his way around it and stay alive as well, but here comes Nongshim. Deadman ว่ะ What a way to take Mako. space. Ooh. Very specific Ow. spot as well. And Mako was looking all over for him, but thankfully รอ with ด the ได้ support ยัง of ไง Estrella, able to snipe him down. Reckoning deployed as well. Yeah, I'm surprised that they weren't able to find him when that Oh, it's recon on came on Ivy. out too, right? Because ไอ้ครับ they had all the information. นี่ Called for the rotate back towards the A Oh. site, and Ivy loses his life. What do you do now as Nongshim? You lost your game plan and ultimate at B. You lost your lurk plan over at A, and you're losing Yeah, mid. ครับ Look ซ้าย where Ring is. นั่นไง Yeah, big risk. Wait, Unfortunately, yeah, not quite จะเอาธ paying นู off. ยิง Decent trade from RB though, but still a 2v4. This could very well end in We go. an even trade-off, 6-6. Mako getting another shot down, and it's just RB left. ตัว A จัด vandal to his ควักธนู name เฉย and a bit of an expedition into the A site where angles are being marked. Fanpage Yes, side, it's we just get one thing. player, but you've got another เอา one แอส on ปา his way. 47 คิวเลยเหรอตอนเล่นรู้ Second, 42 and you still got a nano swarm at that default spot too. Oh, lockdown. There's no way that RB is winning this one. Okay, Recon back into safety. I gotta worry about middle a little bit as well. Is he even gonna be able to get Ui. out of the detain? Yes, ไปหลอกคิดในแง่ Two ดี shot darts. just น่า enough. จะลบเมื่อวาน He heard the hover. And he's looking for anything possible to keep him in the game, but Flashback has got too fancy of footwork, and that's gonna be 7-5. Still a lead for DRX. Yeah, it feels like Nongshim are putting a little bit more of a priority on these lurks being a bit more of a saving grace too. So I'm really surprised that they do go call to go back towards the site. Ivy not really getting too deep in towards the site, not seeing anything. I get the idea that they want to, but they have an investment of a reckoning over towards B. They falter on finding the frag. When that recon comes out, it's just a bit of a sloppy round of calls and positioning from Nongshim. But I still think it's okay. แบ็คแม่งยิงโคตรดุเด็กขนาดนี้มาดูแข่งเลยนะ จอยบอยไง
ไอ้รอบชิงแฟนตาติกเปเปอร์เล็กอะถ้ามีแมป5เอาไปเจอทำลายแน่วะบ้าไปแล้วเล่นซีแมปยิง99ตัวแต่ผมว่าถ้าเมย์ได้เล่น BO ไฟ เป็นเรื่องเลย ต้องดูทีมที่เจอด้วยแต่เมย์มันไม่ได้ระเบิดทุกแมปไง ลองดูภาพเป็นเอ็กเซต้ากับ DFM รอบชิงไอ้เมื่อวานน่าจะมี right now, Quack, but it's the champions 2023 Los Angeles. What happened then? What? Remind me. What was back then? RB was on DRX then. In that tournament, it was his last. Or he got shipped off. Yep. Well, here he's back on a different team now. Looking for, well, I don't want to say vengeance. He was quite friendly on stage with his old teammates, so that's quite lovely to see. But we'll continue to keep an eye out for how the rest of the game will play out. Nongshim, เซต้า this time on the defense, pushing เป็น out โชค RB. ดีโชคดีของเซต้า Well, they can find Marco here. As soon as that high tide falls, ไปเจอ unless แฟ they น want ฟ้า to take ไอ้ a นี่ slow พอดี go through จัง it, หวะดี which พอดี they actually do. But Marco might find the timing to escape. โกบอก So close. Here's the taps Don't as look well, like but goal. now another player circling around him. It's Ivy! Gets the sheriff Hit. shot. โอ้โห And มัน that ไม่ might หล be บหลบ enough เลยอะ damage until DRX continues to peek right back against Nongshim. Yeah, the fact that the rest of the boys come on back as well, just scare จังหวะ Nongshim นี้ไม่ away. มีเลยต้องรอ They แล้วครับ spotted บี a ดัน lot มา of bodies towards that B push, so scaling up quickly towards A is the correct idea for them to situate themselves in a post plant where they've got the wall and shock darts as well. Recon going out now. Safe enough. Back up into safety. Continue to hold angles for Okay. the spike. อ๋อของ Meanwhile, น้อง Nongshim ชิม trying to fan out across rafters, but they don't quite expect the sheriff Oh, shot there's more pan, ringing out from him and all the way towards the back of nest. You've got the shock darts as well. Freeing's just happily waiting for it while the sage wall gets slowly chipped away. Wait. Another player up on top now. Dabby trying to take matters into his own hands. He gets a couple more. Will he be able to find the kills necessary? Wait, Runs out of ammo, tries to hop around. Unfortunately, not quite able to stick it all the way through. RB สเต็ป shut มัน down ได้ at the จัด very ถ้า end ฟิ of ง it. ตายเป็นเรื่อง DRX continue with their upwards trajectory. Yeah, the angle of that wall as well, destroying out the one chunk. แต่ There วอล was เมื่อ actually กี้ a little เสียว bit ๆ of อยู่เหมือน protection วอลให้เขากู้ behind ไปด้วย it, ส่วน but หนึ่ง in the ผล end, มันจะผิด doesn't พลาด really นะอันนี้ work out because it น่า comes ต้องไป to ซ่อม the นะ  2 versus 1, and it's just the rope shots that come on out. Middle battle could have gone either way. ผู้ช่วยต้องจด But นะ the ช็อต fact that นี้ they ไม่น่า just เกิดขึ้น recognise that no one's no longer at A site, they can just situate for a bit of a post plant and look to start to shoot at Nongshim. So the pistol round will มันน่าจะกู้ DRX สุด as เลย well นิด this เดียวเอง time. They'll hold on to the มัน lead. สไลด์มามันไม่ real เห็น early เลยนะ chance for Nongshim to tie it up unless they're able to thrifty back in fashion for this round. DRX can do it before. Well, ไม่ก็กู้แล้วหมุนหัวไปก็ได้เมื่อกี้แล้วมันอยู่บนเชือกเวลายิงไม่โด่งกันนะ happy to wait and see what happens. ต้องให้พี่เจสัน There's สอน very different defaults on this defensive side as well for both of these teams, right? Putting a lot more stock in this B play for Nongshim than we saw from DRX. I guess it's because if Nongshim are able to isolate at least a single person from B, they might be able to get a weapon upgrade, but But you got to consider if it's anyone lurking. วันนี้ it's gonna be flashback THBBL on Marco and they might have Exactly, with the pistols, ghost. right? So it's not THBBL going to be too much ไหนก็ที value. ก่อน พีเอสกำลังเครื่องกำลังติด Okay, ด้วยตอนนี้ Mako, he actually gets the duel as well. Hyunmin continuing to scale up with the rest of the team into the A site. It feels like that's where you needed more stock on, just because of how DRX have been operating with this 4-1 split. Right now, unfortunately, the angles don't quite support RB either. Though he is going to try his darndest with this sheriff of his. No, but this is the time for DRX to just get in towards the site, right? They've got 30 seconds to go. They know that it's pistols. They should just have sheer strength in numbers. เฮ้ยอาร์บี Continue Outside, push up you know? as well. Well, the numbers continue to hold. Francis, a decent chunk, but there it is. Numbers at the end. Got math here. Yeah, the gun will be retained and picked up as well. So that's actually going to be a pretty strong buy coming through for DRX in this bonus round. Marco, I mean, I'm looking at it, right? He could have got an operator out as well if they want him on the attacking side. Okay, well, The way that these rifles have started to be found for Hyunmin and for Freeing too. Just take it normalcy on this attacking side. They are starting to step back in towards normal form. So I think the onus really is on Nongshim right now. What do you have in this bonus round? What do you have in your first rifle round to get on the board? Because you got a lot of light shields to prioritize the utility here. You've at least put more numbers towards the correct side to start off with. And no punishment onto Francis, stuck in that slow orb as he finds the ulti charge to get one away from the Reckoning. Wow.
Well, of course, one thing you can't expect is Danby looking to play on a forward position up towards pipes. He doesn't see anything, so holds it down for now. Here's the owl drone as well. Ooh, that got shot down quick. I don't think it saw Danby. I think it's more important on what is going to be the tell for DRX here on where they want to end, right? Nongshim kind of need to figure that out and just not be very stale on this defensive side, not be scared against the Titans that are DRX. If they're starting to come back in towards this form, there's a big amount of pressure on this B site starting to build just by not seeing anything around the map. It's the right rotation call at the moment for Nongshim. Just not seeing too much. RB, meanwhile, had the information as well, so this is a great read coming out from Nongshim. But will they be able to actually hold it down? There's a lot of utility still for DRX to throw in this one, though. That's the big factor for them. Get out the wall, get the plant. It should be real safe. And that's what the Sage can provide as well. Still, though, getting the spams in, but Freeing provides additional support. Now, keeping himself tucked into this little corner while the rest of the team looks to play post-plant. It's a cheeky pocket, isn't it? ยังไงก็เช็คป่ะ So you can be ตรงเนี้ย truly cheeky. ยังมีเช็คทุกทีม ส่งใส่อยู่แล้วดูดิ The bag. เจาะแล้วเต็มเจาะเลยดู Nongshim ดิ still have the site relatively surrounded, but here comes Freeing. Decent on the swing, but RB trades right back. Nongshim's turn to make a move, and they put the high side up, but What? look at that spam! What a read! Hyunmin and Flashback getting one for their own, and it's just Persia left. Tries to reposition, but Hyunmin proves to be too แล้วมัน sharp, เหลือ too 2 บอสไง crisp. Yep, he is certainly shooting today, isn't he? This is what we're talking about, a missing component from DRX, such a powerful thing. Even though he's on 9 kills, right? It's just one foot in front of the other, starting to really find where that crosshair placement is to get that individual confidence back on towards this roster. It doesn't necessarily need to be Freeing stepping up or, you know, Hyunmin, but the fact that they are starting to right now, it's looking a lot better for the whole team collectively. That's the bonus round that I mentioned. It's looking strong going into it because of ดูเวลา what เป็น they แบ็กกิ้ง salvaged เว from ลา that มันรีเป้าเว secondary ลา round, right? No damage from ตาม Nongshim. มันดูเร็วอะ Now dropping that first gun round, you start to feel like this map will come to a bit more of a close. Especially if the next gun round for Nongshim just goes pear-shaped. Which would be unfortunate. As you've mentioned, Komodo, guns again this time not truly supporting Nongshim. So just trying to get a read of the map once more, but not seeing too much, not even by the B side. Mako, a little bit of pressure, and then an outlaw shot from Flashback. It's just slowly played as it is for DRX. Fall back onto what they know against the pistols, little by little, Quack just finding the kills that they need. It's as simple as that. You're not trying to reinvent the wheel. Don't need to. Meanwhile, it's Persia who's kind of needing to find anything possible just to give Nongshim a bit more of a leg in this race, but he even gets spotted out by Hyunmin. Just anything that he can do here really isn't going to eventuate to much, right? You die to Marco or Freeing, they become one away from their ulti. So the fact that it's Flashback, it just gets him a little bit closer to that lockdown. May not even be needed in the series the way that this one is going now. So another round to DRX on a bit of a flawless run on this attacking side. Nongshim's time is now. Because if it's not, then Never. well, back to the fallback plan on Bind. Yeah, that would have to be that. I mean, that's kind of what you have with this specific map veto. DRX are just looking so comfortable with how they've been playing. I mean, it's not just my อ้าว 2-0 ว่ะ เฮ้ย 13-1 ยังโดนกลับมาพี่ในแมปเขาอะ2-0 ว่ะ
You think of Icebox and Nongshim, it's not generally a strong map, right? So it's not a map that they would like to be playing. What we do want to see though is what Darby is going to be able to do with the operator. Is this going to be something to bring back Nongshim into this map or not? Because currently he's not seeing any action towards this B site. ทำไมตรงเนี้ยที่แดดขึ้นทูบอะเวลาเราเล่นแรงอะแดดขึ้นแบบมันเจอ3-4 คนเนี่ยมึงมาลุมยิง Maybe you see Darby get on the right line. Possibly. Right now he's trying to watch out for a possible line into its mid just because of the earlier movement. มันเหมือนแบบพอตรงในแรงมันโรเทตไวอะเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว And now they know the operator's here. DRX do not need เจอ to เสียง force จาก the issue. ตร They งกลาง don't มา need to เอก็ continue ขยับ to มาแล้ว They're บี going ก็ to หั get นมาแล้ว stalled out by the Viper utility and the Harbor มา utility. ครบเลย They've seen no aggression ใกล้ pushed อะ up through A as well. นี่ถ้าเมื่อกี้ดัมบี้เป็นพิกเจอร์แล้วมีออกนะ Flashback. ผมมันดันมา So ถึง just หน้า take บี this round as a bit of a reset. ดันออกมา Wait ตั for ด your recon to come back online, which Freeing เจอ already ที่แบบ has, so you can just pivot towards this จาก A มึง side อย่าง and do หา a ท normal standard execute if they want to here. RB though, he's going exploring. Unfortunately, kind of left the A side a little bit open as well. He does have the recon right back in, but this might cost Nongshim a bit of time. Yeah, and it has to be the retake to come through from Nongshim in my mind at the moment. You've got a Reckoning, right? You've got your full RB utility. Put it all in together towards this side. เฮ้ยโกหูเห็นเพื่อนวิ่งยัดเลย Instead, then ไม่ได้ ได้เลย เอ เห็น อ อาบีกำลังระส่ำอยู่วิ่งแทงเลย two players. It's just 3 from ใจร้าย DRX มาก on the A site. RB's just picked up his Hunter's Fury too. Look for that to potentially be a bit of an angle. เอ้าไม่เดียน Save it เอาละ for a future round just in case. Otherwise, อุ้ยไม่ใช่ for ว่ะ now, Hyunmin to play around the site. Have a Francis Reckoning as well. Flushes Hyunmin out of position. Freeing Hunter's Freeing Fury. looking to play, yes, with his ult too. Ooh, a res coming in from Estra. He's made the journey back to mid. Which means Nongshim has to watch out for back of screen possibly as well. Here comes that Hunter's Fury. Makes them feel uncomfortable, but Ivy doesn't care. Continues to stick. He has the cover from the Cove. But it gets shut down. There's that flag from mid. Oh, it's down to the kill itself, and it's gonna be a straight again. RP. He's tried it. He's tried everything possible, but the round is still lost and handed over to DRX. Yeah, when we know that this round is going towards the A side there, you know you have to put in that Reckoning as Francis. I was kind of wondering, RB, you might even have to use this Hunter's Fury. You need to dislodge these DRX members. The Cove, that isn't going to be enough of a protectorate when you've got a little bit of a later flank starting to come on through. And as gorgeous as it was as well, the spike just narrowly not being diffusable from Nongshim. จังหวะดีเลย Hunter Fury ให้ Great positioning เอเทล่ามาถึ from ง Australia there. And it puts DRX onto map point. They have had 5 in a row on this attacking side. Looking to make it 6. Another one, exactly. Just as soon as the round starts, knowing that they have everything flowing for them. Nongshim, on the other hand, looked desperately to take those duels head on, but unfortunately, they just fell off. You've got to take a massive risk here as Nongshim as well. There's the lockdown that gets invested. Persia loses the duel against Marco. This one is very bleak. It off, don't you? I mean, logically, technically, there's not much else that you have going for you, but Nongshim certainly are going to try. Mako coming back, and Francis has been detained. Will we have a knife kill? No. Mako. DRX. We're looking for the มาโกะใช้เป็นดอกพี่เดิร์ป่ะรอดาถ้าคืนความสุขให้ดัมบี้ แฟดแบ็กอย่าวางงานเพื่อนอีกนะรอบนี้ ยูนิตแฟดแบ็กเอ้ยขอพักก่อนมา ส่งเริ่มดีนะดี อยากเรียนไอ้คนขวานี่เหมือนมันกินยังจบแล้วเพื่อนชื่อบิลเข้าประชุมยังครับบิลหัวหน้ามาตามไปประชุมแล้วยังอีก
กินปลอมตัว จะเป็นพี่ชายมันกินอะไรเงี้ยจองตั๋วมาดูGEN.Gแต่เอ้าจองผิดคู่อะไรเงี้ยออกมาดูซะหน่อยกันพี่เอ๋ยถ้าพี่เอ๋ยคาร์ดิโอไปด้วยแล้วเล่นวาโลไปด้วยแล้วยิง40 ตัวนี่คือพี่จะคาร์ดิโอตลอดการเล่นมั้ย พี่น่าจะเล่นวาโลวันละเกมพออะ กูไม่เล่นทั้ง2 เกม น่าจะเบิร์นหมดใช่ไหม อืมตัวน่าจะแห้งก่อน ผิดคู่พอโดนผิดวันจองมาดูชีวัด น้องออกไปเป็นปีเลยไม่รู้อีกวินที่มาขายป่ะพี่ RGX เทอร์ลีฟ โอเคของดีอยู่นะทั้งนั้นไม่ได้ซื้อทั้งเซตหรอ ไม่ได้ซื้ออ่ะผมชอบซื้อทีละอันนะแล้วค่อยมาเสียดายทีหลังไปเมื่อวานมีเขียวบ้างริมอัดเฮ้ย อินคิวอยู่ด้วยเจ็ดแบนเนอร์เปเปอร์เล็กมันหานานเนาะ Match found. ชัดเลย ผมกดไฟแมทพร้อมเจ็ดแบนเนอร์เปเปอร์เล็กพี่ว่าผมเจอไหมน้องไม่เขียวมา2 วันแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เขียว พี่ก็ไม่เขียวมาหลายวันแล้วก็เพิ่งจะมาเขียวเลือกดิน้องชูดเฮ้ยผมไม่เจอเจ็ตแบนเนอร์เปเปอร์เล็กว่ะแต่ผมเจอเลน่าแบนเนอร์เปเปอร์เล็กพี่ว่าใช่ไหม ใช่หรือเปล่า แล้วก็ไตเติ้ลเป็นบอทด้วยพี่ว่าใช่ไหม ใช่ดิครับ แต่อยู่ทีมเดียวกันเลยตอนแรกเลน่านี่มันจะกดเจ็ตอยู่นะแต่เหมือนมาเปลี่ยนใจฮัลโหลครับอีกาครับ Gotta go. Be right back. โอ้ยหันเมาส์ไม่ทันโอ้โหอย่าหาทำเลยเล่นตอนเดิน I'm out of here. F อ้าว 100 เปอร์ Reloading. Go, go, ใจอยู่ go. ดีกดไมค์พูดเลยเมื่อกี้ อ๋อ Gotta go. Reloading. ป้าจัดป้าไปแล้ว Go, go, go. ใครมันจะเล่นไปเดินไป Gotta go. I'm out of here. Grenade.
Adios. Take this. I'm out of here. Go, go, go. Get grounded. อุ้ย Go, go, go. Gotta go. I'm out of here. Reloading. Wait for me. Go, go, go. Reloading. It's you and me. What? 4. This way. Gotta go. Watching here. I'm out of here. Reloading. อม Go, go, go. Reloading. Gotta go. Satchel out. Go, go, go. Got 3. เข้าดองนี่ของดีดีกว่าพี่อย่ามาข้างอะไรนักหนากูก็หันเมาส์ยากเนี่ย Gotta go. Slow down. User joined your channel. Heads up. I'm out of here. Charge your ults. เออ I'm out of here. Go away. อม Gotta go. Hi. Be right back. Pissed. Later. Go, go, go. Done. You want to play? Let's play. It's you and me. Reloading. Gotta go. I'm out of here. I'm out of here. 15 kills remaining. Gotta go. เฮียกูตาย24คนบ้า Gotta Kills remaining. ไม่ไหวอาจารย์ go. Go. Satchel out. 5 kills remaining. Three for me. Got 3. อุ้ยเพื่อนเอาดิเพื่อน Smart move. Charge your ults. Drop. Go, go, go. Not ready yet. ก้าวก็รอดไอ้ก้าวรอดทำไม Not ready. มาเดินกันต่อเวเลยโอ้แล้วพี่ไม่เดินอยู่นะพี่จะจัดให้แล้วพี่จะจัดให้น้องแบบงามๆแล้วแม่งเริ่มพอดีอ่ะ It's not really working Really? out too much at the moment. That's definitely what we saw in Icebox, but let's see what we have on Bide. Nongshim on the defensive side, 2-3 split with a slight rotation back onto A for now. And no raise for DRX at the เรียบร้อย moment. ฟานซีไป Start 2 attacking at side here with the waylay as well. yeah, So I'm looking to see how Hyunmin is going to pilot this. Maybe trying to sneak over through the toxic screen. There it is. You've got some flashes Ui, nó freaking lôi. out, but Nongshim decent damage through the smokes as well. Persia getting the first shot in. Astray, unfortunately, around the box. Ui. Whoa! Wait, he actually lands the flick. But here comes อุ้ย Nongshim โอ้ anyway. ไม่ได้เข้าหัวเฉย Flashback, the only one left. เรียบร้อยครับ Way to GG เป็นเรื่องเลย
Now they had the right numbers at the right spot to be able to just take a good old fight, didn't they? Good little underlob of the flash drive from RB to permit the team to get on with a couple of good shots from the back. หรือว่าร้อน But I still ไปตายเยอะ want to highlight, it's just the pistol. They did drop it the second round over 0-0 on แล้ว Icebox. มาเร็ว Now, กันนะ the way that DRX get into this as well, I do love the idea. You get out the วันนี้ dizzy ทีมงานเทคพอร์ต combination ไม่ with อยู่ the อะ light speed. You พี่ get อาม quick in and you can get quick out if you pop that refract ไม่ as มีใคร well เอาเทคพอร์ตลง from the waylay has come in there. So I เกม look มันเลยไว towards นี่ those having a lot of options. You can, change the dizzy out for a bird as well from freeing, right? So I look to see a lot of options here for what DRX have. ออดีออ different sort of flashes or entry possibilities, but right now, at least still with the pistol, especially with DRX on the attack. I don't know. Not feeling this one. Persia has a judge hiding inside of hookah. It does feel like, though, if you want to find this round as DRX, you do have to throw in that guiding lightต่อ towards hookah and potentially just take this fight against Persia. 240 He's got a เอฟสนใจ judge. 480ไหม Hides inside the smoke ของ too. ผมจอง Look at the OC speed ได้มั้ง movement, but แต่ว่า he ขี้ jumps เกียจ right back out. เอาไปทำอะไรพี่เยอะขนาดนั้น 27 นิ้ว OLED Yep, classics. 480 Sonic เฮิร์ต sensor Ui, not working lag hả? too much, เข้า as you would เดือนละ kind of 600 บาท want when you've How? got the deadlock as ใช่ more โหดยาก comfortable เลย on this เก agent ลียด for ถอด him เกลียด here. ใส่ We go though, DRX to pop out to B. ซื้อดีกว่าถ้าจะเช่า LG มันมีของเช่าเนี่ย With the น้อง movement ส่ง way มาดู too ช็อป fast. อุ้ย Look at that movement. Refracted ปก back ติเขามี into แต่ไอ้นี่ safety. Meanwhile, the rest of the team just ไอ้ all เอารอ fanning out. Absolute ไอ้ destruction นี่ซื้อจัด up towards โอ้ RB. โหเสีย While ทรงเลย Stanley ครับ and Francis left to pick up the pieces all the way through to ใครเขา finish ทำกัน on อย่าง now. นี้น่ะ Francis. โอ้โหบาปจัด Ooh, shifting all the way up. เนี่ยคนบาป He's going to get another one with Oh. this judge, surely not, right? อืม Oh, he was way too low. Nice attempt. Francis looking to แล้วไพไลท์เรา bring มาข้างหลัง things back in for Nongshim, but at the same time, a long flank coming out from flashback. Gets spotted out. มันเหมือนรู้เลย What a raid from Danby. And it's just now Mako and Estrella trying to play around the site. อ้าว เฮ้ย Mako โก swings out, gets the right click. Possible win. Has a bulldog as well with 5 rounds in the mag. He's right Has he wrong. heard it? No. Ow! Yeah. Francis sticks it all the way John through. QT Oh, moment. What a way to end the round. Thankfully, not even the kill at the end. โอ้โหโดนเฟก Stings. นี่ right. RB ไว้ The only คน way กู้ that ต้อง Francis กู้ is อย่างนี้ winning that round, to be completely honest with you, that's still a round in shambles for the side of Nongshim. You got a judge in hookah that isn't able to find any beginnings. You give that over. ใครจะไป and คิด there's ว่า a way สถาน for การณ์ DRX น่า to ถึงนัก potentially กว่า win นี้ this. I ไม่ mean, จะ you look กู้ at it, สุ it's ด a 5 versus 2 man. They got in with classics. So I'm so just. That round probably shouldn't. แล้วมันหันหน้าเข้ากำแพงด้วยนะแบบไม่สน You picked your jaw up. Yeah, it is on the พร้อม floor. ตายสุด That ๆ is not the way that round should be going for Nongshim. This bonus round now of theirs looks absolutely horrible. แต่โกรธนิ่ง I เกิ still น just don't doubt DRX. โอ้โห Mako didn't secure a kill at the end. It is still now quite a lot of จอห์นบอก economical damage, welcome but to the club Nongshim reads the situation and they want to take things into their own hands. Yeah, they get a good upgrade there for Darby, actually. Good little idea to push towards A with the standard toxic screen that DRX will be throwing out from flashback. But now you're going in towards a bit of this deadlock stall utility, right? You got to break this barrier mesh. You got to contend with where the sensors are going to be. RB will eventually get this blade back online in 20 seconds, but he can still get some more stalling, yes. right? The fragment, he loves to stall with this molly instead of using it for ก็แฟดแบ็กไม่โดนเลย confirmed ว่ะ kill. Got a full minute to work off of. DRX, you can see them starting Đồn to explore tรงtheirนั้นเลยเหรอ options now. I thought could have been a possible like TP play if they sent someone over to secure the back side, but instead full rotation while keeping free closer towards hookah. Keep the ผม pressure จำได้ว่า on DRX RB มัน while ก็ the เก่ง rest of ไม่ว่า the ด่าน team กด goes ใส่ for เร็ that วอะ long expedition. แล้วมัน It's ตึง actually จริง big ว่ะ info off the trailblazer there that there's still a lot of King, yeah. members over towards the B site, so I don't think Francis is เจอ going to be ถูก able ใส่ to ด้วย do ครับ much to deny ปั่น a เจี๊ยบ advance as well, right? When you consider that Ivy has that grav net, Darby had the paint shells, that could be an avenue to เอ้า deny a ไม่ plan, ทัน but actually, it's just the snake bite that removes the อุ้ย wingman. Not even enough because it reveals chột his nè, Francis. location. So in for DRX, trying to get a good grip over this round. Decent flank coming out from Ivy as well, though, but he's got to watch out because DRX are quite aware. There's the kill. Good off angle. Off towards just the site left, Komodo. And it's the rest of Nongshim. Dambi looking for some explosive movement with the Vandal. Gets topped up. Now off to the site. Estrella trying to play inside of the smokes. Gets shot down. A full firing squad found on the site. Mako doesn't have a molly either, so this all comes down to the duels. Trying to get the spams through, but RB just holds the end of his team. Dambi getting the final kill. Nongshim
in the lead. โอ้โบ A นัสมา thrifty แบบ bonus สแต็ round ก to บี come สี่ through หนึ่ from ง Nongshim. แล้วโบนัสแบบว่าเชอร์ลิฟ One bulldog from the previous round DRX into this. A great short A idea from them in the beginning, and then stacking over towards B. Right, they have a strength in numbers to force DRX away. And when I see that plant going through, I'm kind of thinking to myself, okay, this is actually a good defendable situation for DRX. They've got the incendiary that can buy the 8 seconds time. They do that, but it's a little bit เฮ้ยผม early. ไม่ดีใจ They เนี่ย start to lose some of their numbers, and the defuse does come through for a แต่ดัมบี้ successful ไม่ได้เล่นนีออนเลย thrifty retake of Nongshim. This is where things turn a little bit upside down, perhaps. DRX are just playing แต่บี้บอก around ไม่หยิบ some เว of เล the กูก็ double ก็ดี issue แค่ไหน here, ละ but unfortunately, Nongshim still, like you mentioned, are able to fight back. We'll continue to keep our eye on Dambi as well, currently positioned inside of Baths. DRX, on the other hand, with this eco buy all the way through to Hookah. Yeah, you just got to remember as well with where these sensors are placed. Gunmin could potentially light speed and refract back to try and bait some of them out when you don't have your เมื่อก่อนแปซิฟิกเสียง trailblazers ภาค that ดัง start จ to ริงๆ sniff นะ in เดี๋ยวนี้มั towards น the site. You've got to แก้แล้ว figure นะ out where these pieces of deadlock utility may very well เป็น be. บาลานซ์ให้นะ บาลานซ์แล้ว Because you've got to give yourselves some good favor on this attacking side as DRX now dropping that bonus ใส่ได้ round. ยินที่เราบ่น Should have been yours. ไม่แน่หรอกรอตอนรับฟัง Just ก่อน one across each May side, I but currently not spotting it out yet. You've got those stars, pesky stars all around as well. DRX are not able to find a safe duel. RB This- also looking to clear and confirm information. Yeah, the 0 point should probably be destroyed, but you can just throw it at the bottom now to remove all their abilities. You're in as Hyunmin. Oh, and that's a fantastic kill ปีแม่ง off โดน the back ดู of โดน that บุก flash ง่ายอย่างเงี้ย freeing. With the stinger as well at this เข้า range, ไซ might ด์ be มัน able to wreak more นี่ havoc, เห but มือน no, พ it's ลัง not กัน going to happen because the rest of Nongshim are here. Showstopper in, blows up and freeing's face. Mako and Flashback left. Stuck inside a hookah and garden, and Persia just looks to mow them down. You know where the last one is. Francis marking the back. Mako no escape, and it's Nongshim back to full form. That's some good fundamentals from Nongshim in this round, actually. Get the idea that nothing's really happening over at the A site. You move your pieces over and you don't use any of your utility too early. Good timing on the 0 point to come out from RB despite losing his life on the site. Makes things a little bit more sticky for the side of DRX. And then they're just trying to find it all, but it's Dambi with the paint shells, with the splash damage of the rocket and the quick TP. Good usage of the damaging abilities from Nongshim in Get one round on the board, DRX. We're waiting for it. But I do think one big obstacle that has been plaguing them is often, the Viper, you got the deadlock that you mentioned, the sonic sensors, right? Yeah. By now they should have figured out that there's one always below Hookah. Yeah. We'll see. Yeah. It's very common, and that's why I'm kind of saying, like, if you're Hyunmin, are you just dropping down there and using it? Meanwhile, right now, no. He's over towards Lance. They're dumping a lot of this utility. There's the Thrash. Grab net for Saturate. But yes, Thrash out from Baths, and it does give DRX a lot of space, but at the same time, ooh, he's kept them trapped! Yeah, they're all in spawn at the moment, but it's you can't go and take this fight, right? You just have to focus on getting the plant. This is a 5 versus 5 plant situation. This could be post-plant craziness. It's enough time, I think, for Estrella to possibly pick that Thrash back up. At least waiting for it to come back online. There it is. So it's a lot of post-plant utility they can work off of. Don't forget Wingman, Dizzy, Incendiary. Good here for DRX too. The full belt. Nongshim's not going to back down. Thrash. The Thrash is already strung out, and Nongshim have shut it down. Estrella just confirmed the position, though, and continues to buy time off the spike. Dizzy out, Wingman in. Ooh. The rest of the team looking to spray as well, but DRX has a good hold over this. They continue to spray and slay everyone down. But you missed it. They defused! All the way through the fight. They defused! Oh my god! You're looking at all the battles that are going on the map, but they defused!
How on earth did that happen? Roll it back! Roll it Right back! under Let's our look at noses. all of these fights Right going under on forward because DRX's noses. you have so much damaging utility coming out. A wingman goes there as well, but they're just getting on the defuse. I'm wondering where is all this utility? You had Snakebite, you had Incendiary. ไอ้ความชินนี่มันสุดจัดอะ Unwinnable มันกู้ situation สุ for ดจริง Nongshim. It's ไม่ right ควร on เกิ the ดขึ้นแต่ edge จัด of the เพราะ DX อยู่กัน5 คนอ่ะ Oh my god! 5-0 thanks to the defuse. I think we need another timeout. I think DRX had to call a second there. Just everybody ผม needs ว่า to มันรอ reset มา at จาก the เรา moment, ที่ but โด no. นยิงโด We'll ย settle แดน down ดี้ a little bit here. That's ก็ actually เลยแบบ a รู้สึกแบบ pivotal Alright, reveal Who coming team through what? from RB there. It's going to stop DRX'sยังไงมันก็ tracks หลบ from potentially scaling up quickly towards this B site. Make them funnel back towards A. รอบหน้าเจอไอ้ฟันซินนี่คือต้องสแปมเอาตายเลย A big turret if you need to as well with Francis on this Viper's pit. So this is actually kind of the best that Nongshim has been looking in quite a while. Even against Talon, right? They were struggling for ideas on this very เดินมารับ map. กระสุนเท่าไหร่ Yeah, just a bit. But right now, at least with its new composition, looking Oh, so deadlock. clean, so good, so simple. แล้วอารมณ์ไหนเอา Plays คลาส onto สิก Marco as well, who is rather low right now. Ivy could very well get more kills onto this round. Dabby will do the trick with the paint shells, but here comes Ivy. Gets the โดยส read เต็ on ป the ดีจัด flashback. เป็นแบ็ค Not quite the swing, but of course RB Lord. will be here to clean things up. 6-0. Yeah, this is looking pretty good for Nongshim at the moment. Got some legs on this one to try and push us over in towards Lotus, but now in this 6-0 situation, does DRX have enough to get around on the board? They're starting to figure out that Nongshim are actually moving a couple of their forces around the map as well. They're starting to actually just fire and frag. Again, this deadlock utility is something that they're just going to have to keep contending with, and if they can snuff that out, well, then maybe they're going to start to be able to go แฟนอาร์บี forward เต็มหน้าเลย and hopefully not get rattled by that round in number 5 that should have been เฮ้ยติดกัน ไอวีบอกบอสเมื่อกี้ไออาบีส่งไฟแบบบอสตะโกนลั่นเลยบอสเต็มหน้าน้องเลยวิน ควรแพ้วินไม่ควรแพ้ไป2 วิน DX หนักเลยสันบาย then peek on out. Ivy's been, just about 3 kills. Sensational with his utility placement around for the team as a stalling tactic as well. It's just looking really good for Nongshim now. Looking to rinse DRX at Fountain. Just pushing all the way out this time, not allowing them the to Saturate! set up their game plan. Oh. Saturate does catch one at least, so Hyunmin happy to take up the 2 kills. Bum, Has to bum, run bum. back to pick up the spike, and that costs a bit of time. Yeah, but he's just going to light speed up because they know they have to take advantage. You've got an orbital strike here as well, but look at this one. ฟังติดได้ยิ The นแล้ว big โดนมาแล้ว factor is they've just beat Nongshim here. They can get this plant. Where does that go? อุ้ย Onto สา Saturate. ธุ Gets Hyunmin out. Anti-force Yeah, spike plant, Hyunmin. but yes, Hyunmin. So spans the refract, but still Oh, able to angkat collect wah. onto another kill, possibly the 4th, because they know where that annihilation shot ใช้ out ได้ from. ใช้ได้ Mako ใช้ได้ did เลย quite a bit with the molly as well, didn't he? I think more importantly, the fact that the refract was Really, online for really. Hyunmin to get out of That that was- one. If that cocooned him, it's 2 versus 2. It could have Safe call. turned the other way. Okay, but here goes Ivy. No utility, just looking for the angle. Spots out the slight แต่ shoulder. เห็น but เมื่อวาน not มีคน quite คัดใน able มุ to มนี้ connect เอา into บ้าง the wall bang. DRX keeping range, keeping ตีเน็ตเหรอ distance. Golf claps ไอ้ for DRX. They get around Camo, the board Camo. after that timeout now. Kind of still a ที่ bit of 1-2 อะ an abysmal conversion rate there. They did technically get the one over on Icebox against เมื่อวาน Nongshim's ฟุตไม่ได้ซี timeout, เด็ดนี่ก็ but เป็นเรื่อง the เลย fact that they've used 2 within the 7 rounds here to only ไม่น่ารอด get 1 round on the board. Maybe this is the pivot where they are able to figure out what's working and tie us up at 6-6, but we're going to have to just see a lot of chop and change to come out from them. เล่นให้ดู because ว่า this เล่นแบ one, บ they แชมป์โลก actually เล่น weather ยั a งไง scrappy ฮะ battle over towards B long, right? And the saturate workซีเน็ต wonders คือ to come out from เล่น Hyunmin. ง่ายๆ They นะ can't ไม่ต้อง escape หวา this น one, นะแบบ and then they do get into What's the up? site, right? ถือสไนด์แบบว่าไม่กลัว It's not a repeatable scenario for DRX in this sort of instance, I don't think. But more importantly, the fact that they're getting around on the board here, it's just the necessary situation right now for them.
it's a good boost of morale. Let's so, say yeah. that, yeah. Because especially you don't want them to go too far off the deep end and then go into the map 3 with a bad mental. So coming up, starting things off with the Dizzy, doesn't really spot anyone on the other side until Persia shoots through. Trailblazer as well though. Yeah, maybe you do get a little bit of the repeatability here if Nongshim want to take this fight, but more importantly, I see RB with the flash drive over for the showers control. They wanted to try and peek there and dispatch a flashback who's lurking in the wings. Ooh, here goes the double flash, saturate as well, and it does catch on the นี่ Ivy, ดู but เป็น he ตัว goes อย่าง through ใช่ไหม the อย่าดื้อ teleporter. Persia left ไป to ได้ hold ไป the angle and the site by himself. Problems for Persia at the moment. Do you fall back and use a Cosmic Divide in a retake when you've got a null command as well? I think you kind of have to. Thinking about it, but even if he did, they might just rush through. This stalling at the moment is superb. DRX have been shut down. Opted for the Nebula instead of the วัน ult, so มัน it ก่อนที่ does เขาดื้อ hold ใช่ไหม enough, deters enough from DRX. Good timing on the null command. That is just going to stall out DRX yet again from being able to do any sort of explosion in towards this นู B คอมบานเลยอะ And unless Flashback is able to find something เบรกเลยเบรก heroics over at this ไม่ A เข้า site, this เวลา round เหลือ should เยอะ be เลย Nongshim's 30 เริ่ม seconds น้อยแล้ว now. ตอนนี้ It all depends on this burst, ตัวที่ possibly เราพออีก through ร the อบ smoke as well. But ตัวที่เจอตัวเดียว that's 0 point. Just got one though. And it is enough as well for the utility information. เอ้า Orbital strike เรียบ burns ร้อย away. เลย It's a ค bit รับ of a fake as they go through the teleporter. Spike planted soon enough, as well as the Classic pit buy. that will extend DRX's life in this round. Persia even getting caught off the back end. Talk about a little bit of a tight line in a round like this one, but okay, DRX. They're looking to take this one, Quack. That might even be the save call to come through from Nongshim. They cannot contend with a pit when they don't have any scoping utility to come out here, right? No boombot อุ๊ยการเงิน really that you ก็ could ไม่ throw ค่อยดี into เท่าไหร่ the pit นะ as, ของ as ทีม the only ได้ item วินมา to แต่ try แบ and บ grab it and เสีย flash เยอะ yourselves in there for sure with this composition, but in this sort of scenario, just take it for what it is. DRX, they'll win this ภาพไหล round. อยู่ You'll remove their pit at the cost of เซฟสาม a null command of your own. And Nongshim are okay with this as well. Gonna cut your losses wherever it is. 2 to 6, not too bad, not too impossible to retain their lead from. Meanwhile, Early rotation from Nongshim, right? From that A site, a little bit too early. Great patience from Flashback, just not seeing any over-aggressions from Nongshim to reclaim some information over at A itself, so he's actually found his timing nicely. Orbital was pretty lovely from Mako as well. And that's the DRX that we all know and love slowly coming back in together. Off of that one little timeout, that one little round win, and you start to see the effects off of it. Boosted morale. The thing is, though, DRX no longer have any timeouts that they are able to deploy to have a conversation, right? So now it is up to the team to try and figure things out unless Nongshim give them a timeout. Everyone's still doing pretty well. It's just a slight fake and they got misread off of it. But otherwise, you're still seeing strong utility coming out from the Nongshim core. Right now, early info gathering phase for DRX. Just back towards their slow stylistic defaults as well. Majority force towards one position of the map, not looking to go together too hard. Confirmation of information as well towards the showers, right? Guiding light that finds a spotto on towards Darby, but Flashback จบเลยครับเลอเกอร์ delivered ไป a คนแร dirty ก service there. Yeah, tried to sneak through the toxic screen. Francis is used to it by now. Speaking of Francis, by the way, back towards the Viper too. Maybe he is looking to be the new common for Nongshim. Timing on the wall too towards B long by a good amount of time as we see DRX start to pivot towards this B site. You've got RB here with a full kit of เชื่อว่ามัน utility จะมี as แผนรับ well. มือปะแบบว่า They've got the right หมด numbers เลอเกอร์ at the ตาย right แล้วต้อง spot เล่นไง here, ต่ออะไร Nongshim. It's pretty good timing.
เพราะเลเกอร์มันเป็นตำแหน่งเสี่ยงสุดละ You love the top flashes. There it goes. The kills coming through from Ivy. Great shot from Estrella, though. Does get the burst and answers right back as he spots out Ivy on the swing. It is only RB here though, and the fish ult is gathered. Is he gonna look to just swim around in towards the site? Do they find RB, who snuck in towards the sky smoke? Now back towards a position just cleared. How intelligent, but here comes Mako. Wingman to clear as well. Estrella doing his due diligence. Time running out possibly. We'll see the paint shells do anything. Estrella just sticks it all the way through. Dambi has to do everything here. If they are to indeed stretch that lead, he dives for it with the blast pack. What security? What a flick! Onto Estrella, no chance in surviving. Knocks him up to 7. Oh, that's damaging to come out from Darby, isn't it? That is a situation where you've got a great plan from Nongshim to reclaim that little pop space over towards B-Long. The flash, I thought, was gorgeous from RB. It's the word I use. They were all blinded. They should have been dead to rights. But the fact that he just gets real nothing on the back of that initial peak, they go back for the challenge as well. A saturate eventually. You got a floating Ivy down to the floor, but you had advantage there. Blinded kills to come on through. I mean, as unlucky as that is, DRX come on back after that ult, clearing the corners, hitting the shots. The 1 versus 1 damage done from Darby's paint shells to finish off his prey at the end of that one. And from that timeout, Nongshim get another round on the board. Well played. Well helmed, I think, by RB as well. I mean, just รีเฟกวัยรุ่นไง able to แดมบี้ read เมื่อ the กี้ timing of things, going in for that check towards B-Long. Next round coming up. And we're back to being able to prevent some of these lanes from coming online for DRX. They're left to explore A once again. They should be aware of the fact, though, that generally there's been some showers presence. Now confirmed that Darby is stuck in a position. He can get bailed out, use his satchel as well. This is where I want to see the rest of DRX start to scale up with this standard wall. Ooh, but if you have baths... รวบจะรวบไอ้แฟนแบ็กยังไม่ถอยนี่ไง Take lamps for sure. Flashback tries to eliminate the bath's control by taking down Dambi. Does he expect a second, though? Look at this one. This could be huge for Francis. Oh, Francis, Francis. what a swing back. Eliminates Flashback, so retains control over this half of the site, but still trying to get that plant through. The snakebite แผ่น deployed, โคตรลำบากตรงนี้ freeing around his teammates. Look to get a tap in. Getting out the reactions, getting those sprays, getting those reloads in, and then the peek out from Hyunmin. Play on slight timing, and he repositions as well, taking down Francis. He was always still lurking around. Now the question is, where are the rest of Nongshim? Well, Persia's on the flank. Gets one. That would be enough. Ivy in with the grab net as well, off to lamps. Just Hyunmin to do it all, and that will be enough off of the ult. He finds everything he needs. Yeah, Hyunmin's played that one perfectly, hasn't he? Just in and out of all of the brimstone smokes going on down from Marco, making them sing for him, finding the Nongshim members looking at the wrong locations. Thought that Francis was in a pivotal spot. He has a Viper's Pit that he can potentially even throw on down. You've got that Cosmic Divide that comes out from Persia at the end there as well, but it's just not used. He's not really been in a situation to be able to deploy that for the team. Looking to just hold it for the next half at this point. It kind of feels like at the moment, but a necessary round for DRX nonetheless. They reset the economy of Nongshim, and they go hastily in towards this new round. I say they, it's Nongshim with the showstopper. Darby, how far does he go here to try and find this hunting kill? No dice. Maybe not, but it still is a lot. แล้วเดินยาวเลยนี้ He has to play tricky around this tunnel. I know it's a classic, but it does buy some time and pressure off of the rest of his teammates' backs. I mean, off of that one little play, take a look. Yeah. Francis has snuck up in towards this position on A short now. All DRX need to know in this situation is that their spawn is dirty and they can start to scale up. They don't see any of the early utility from the deadlock over at B-Long, so they know that it's a bit more of a gamma stack to come through from Nongshim. They'd be right in assuming so. And RB's getting a read for it too. Look at the rotations back from spawn now. A lot of trust in Ivy's utility as the deadlock. Yeah, but also just the fact that Darby is เนี่ยพอเป็นเราปืนพกมันกล้าทำกล้านู่นนี่นั่นอ่ะมันเลยแบบว่า here comes. Look at that. Dash in for the saturate. Stuns them out perfectly. Mako in for the spray. As well as Wingman on the plant too. So even though RB got the read, unfortunately without the firepower, is not able to put up a hold. Dambi gets sniped out. All you've got to worry about now is just the ลองเป็นเรามีปืนแล้วมันทำอะไรแบบนี้ดิโอ้โหเป็นเรื่องไง might be able to find a couple with a sheriff. Off towards Hookah. Tapping the spike.
DRX trying to triangulate for these final positions. Snipes out onto Francis, and it's just RB left. Clean as it is, DRX. After what seemed like a rocky start, they have come back into this game. Yeah, a bit of a recovery at the tail end of this one for sure. 4 out of the last 5 rounds, just that one coming to Nongshim after their timeout. Not too off put by the utility in this one, right? The space that Darby finds with the showstopper that nets nothing, so you don't have that to be able to access into the last round of this half now. We'll see what this one is going to look like for DRX as well, right? When you consider that that Thrash is back online. But I'm looking towards what's happening over at A short. It's looking to be a little bit more aggression with a combo of utility. If they want to, it's just a slow creep up of 3. Nongshim with all these multiple strategies pushing out from all fronts now, and DRX are caught off guard completely. It was flashback with an up as well. He does not expect them to push out on these other lanes. Might have some sight lines though and tries to scope in for it, but Francis gets the drop on him. You hear that sensor as well, and you know you got to hit that first shot and hope that there's going to be no trade. So it's all onto Estrella. See what he can bring in this round. Position noted as well from the Dizzy. The Thrash will come online, but you're just going to get backstabbed here, you'd think. Oh, Persia, he swapped over. Got him. Catches. Wait, he's shooting him out of it? What's going on? What are you guys trying to do? The round's done. It's over. Ivy has gotten the kill, and we will end this first half with a strong 8-4 start for Nongshim. 8-4. See how much more this is gonna look like ถ้าเกิดว่ามัน for ทีม Nongshim กันเอง in ยิง their แตกแล้ว endeavors to be มันล่วง able มา to ยิง take ตายหมด us ทีม to map 3. Gotta say, Quack, the defenses on this half have been such a strong start. Just good utility timing and rotations and shots to come out that we were really missing from them over in map number 1. And I am glad as well that it wasn't DRX just ป้องกันการเกียร์ในทีมใช่ไหมCT1 shot. They're going to navigate that one with this team. Tantalizing, titillating. Let's see how Nongshim starts. Currently all positioned towards this A site, but there we go, already off the rip. Yeah, the 0 point is going to confirm that Hyunmin's over towards the showers, going to dodge over the grab net, but this is looking to be a little bit speedy from Nongshim now. Yeah, almost, but this is the quick pace play that we are all used to. Straight in towards lamps with the blast packs, and now with control over this area, it's much more difficult for DRX to try to play around. They try to set up with the Dizzy, but Francis just goes in for the kill. Triple on the board. Mako even firing right back, but that won't be enough. Hyunmin is way too low to make anything happen. While freeing is way too far off. You say that, but there's no shields for any of these Nongshim members. Sharp Shot could do the job, but no dice on towards Persia. He's rolled the one. And now for freeing. มันเปลี่ยนคอมนั่นแหละ See what you're going to be able to fly in and find. Maybe he can fly something in, but I don't see how he can hop over this ปกติ barrier เปอร์เซีย match. เป็น It's a บิน little bit โตน unfortunate. It's fading. There we go. Going over. But ultimately still surrounded. Right click from the back. He hops over. เรียบร้อยครับ โดนลูกคม Yeah, he's just going for the right clicks on the classic run out of ammunition. And, well, there's a reload even coming through from freeing there. So why not just go for a bit of the backstab. อันนี้2-0 You ป่ะพี่เอ้ย already, you know, managed to ไปละ remove Team Secret เรียบร้อย last time, and we know for them for being the funny knifers. So sure, let's just go with that. Importantly though here, Quack, that's the secondary pistol to come through on this map. So they are really starting to set themselves up for that potential of map 3.
will always be นึกว่าแบบว่าจะเกียร์อะไร very welcome sight Throwing net. once we do head over onto that. But for now, there's still a chance, possibly, for DRX dodging the lineups for now. They've done their homework. ไปฝึกไอ้ลูก2 ลูกนี้ดีกว่าลูกเดดล็อกไอ้ปีนที่แล้วกับวินเนี่ย Goes a long way. ในแรงค์มันใช้ได้จริงใช่ไหม Also be ใช้ able to ได้ go a long way in แต่ this ต้องบอก one. เพื่อนด้วยนะว่าแบบเพื่อนไปยืนหน้าห้องน้ำไว We'll นี่ take เพื่อนมา the เอ camera ลอง to อะไรเงี้ย say that Nongshim are being a lot more cautious. Yeah, and this is where I'll throw it back to highlight as ถ้า well. ปลาแบบปลาแล้วไม่ That's บอก kind แล้ว of what ไม่มี we feel ค่า that RB is bringing to the table in this one, right? A bit more slower pace. And around such as this, it's fine. You want to scope if you're running in towards a full stack. So you get the idea. Couldn't But I agree still more. think you want to see just the ไปบี non-shim นี่ตาตึง aggression ใจเลย and balancing that up with the slow pace and the fast pace. Otherwise, still เฮ้ย carefully ทัมมิ่ง scaling upwards. I wonder if Flashback saw Francis go for this lurk at A. Oh, he did, but he just gets dispatched off by the ghost. เรียบร้อยครับ That will be rather unfortunate. เปอร์เซียเหมาหมดเลย Lead onto the B site as well, but again, firepower not on their side. It will be Nongshim decimating all the rest of them. RB รับ There's จ the บครับ 2-0 to คราวนี้ Karma with that pistol and the second one. So let's see if DRX are now going to be able to get on the board here on bind. ขอบคุณคิกเกอร์นะฮะ Or if 3 we're เดือน going to ขอบ have คุณครับขอบคุณครั another บ little Corrod style performance come through from them where it just feels like the map is severely lacking. หันมาให้หัวเลยไม่เป็นไรเหตุการณ์นี้ผมได้บ่อย I love, by the way, when players jump up. แฟด RB ที่ทำชิดอยู่เหมือนกันนะ ๆปาใส่ตีนเขาแล้วแบบเขาพิ้วออกมาเขาไม่บอดนะเนี่ย Cool thing that we get to see not happening too often, but still. ดีนะว่าปืนดี Lineups once again for Nongshim. Big round Pop for DRX on though. tile แล้ว Three players on this A site. See this utility, see the bodies, confirm Yeah, what's I look happening at the here, moment. I don't Darby doing what he can. Long Jump body, in yeah. on. And ultimately the sprays into its short as Ah, well, but GG เลยปะเนี่ย still โดนโบ hidden. นัสเนี่ย It's going to be Flashback trying to ring things back, but it's Oh. not going to happen. โดน Nongshim ว่ะ with the executions finding เล่นเดดล็อก successful ดูแบบ hits. ดูคล่องวะ ดูคล่องจัด Side as well, that means you only โยน have แบบว่า Corey รู้เลยลงไหนอะไรเงี้ย very top heaven. Mako slowly inching forward. ใส่กูออกเล่นได้แค่นี้โอ้โห RB ไป Does อาร์ go ซีฟ for เลย the นะ swing now. หรือว่าแทนนี่ Dambi, though, flashback for safety as well, and he's just too darn แต่ good. บีมกำลังแบบว่า Blocks everything off. It's Nongshim up แส to ดงให้เราดู 11. ว่ามันไม่ได้เล่น Love ได้ the แค่นี aggression ออน come out from them in วันนี้ that แด round มบี้ as ก็ well. เอาจัด Completely catching DRX off guard. Darby doing what he does best, shooting in the chaos right there, and just the rest of the team ไปต้น behind ข่าว him มัน as ขึ้นมา well. บังหน้าพ When อดี getting เลย to that แล้วเป็นพอ post-round เป็นข่าว scenario, ไอ้นี่เลย I'm thinking to myself, Good where would the idea. sensors maybe be? You've still got the molly, because when you've got that faster pace coming through from Nongshim, there's not a lot of utility that they needed to use as well. They would have had such a damaging post plant if they decided to really play back as well. There was just no way DRX were getting back ปี into มันหนัก that จริงว่ะช่วงเนี้ย round there. So a very heads up play. มีถึงแบบ แบบ แบบ เอาให้อยู่นะ เออ Kind of feels like that curtain's closing on this map unless Bing. DRX with this Tony full Bing. force up here ปีงกำลัง be คิดถึง able เท to get โจ the job done. The show's not over. That's what DRX ตอนเล่นเท wants โจ to ก็ say. แค่ปล่อยของแล้วไปยิงไงแต่มีตันให้ Currently trying to, or needing to, get a good Oh, read gun barrel. across the map. Spots it out. Flashback will take down the first, but just as that happens, ยิงไม่พักเลย Dambi. Gonna grab the orb as well as that kill. 2 away from the showstopper. You've still got Persia lurking in the ที่ wings. เบ็ดจะหนาวเลย So มา they ดูกั could, น of course, be an angle for a teleport here for Nongshim later on if they feel too hot under the collar at this B site. Confirming Gecko presence and Brimstone presence, I believe, as well. Little spot out earlier. So it wouldn't be the worst idea to potentially try and copper rotate here depending on what Persia can find. All right, full 50 seconds to work off of. Meanwhile, DRX making all the movements, all the reactions on the B site. So clear enough. It's แค่ going to be ศึ a กษาแล้ว full ดิ rotation มันมี through the ไอ้ teleporter. โคล่าประเภทไหนที่ทำให้เราไม่อยากกิน There อาหาร are only 2 left. Oh, early saturate. This is Mẫu. going to stall for a good amount of time here, but the rest of DRX Give going me to that rotate hook. over here to help. Oh, well. Nonetheless, it will be good attempts from Hyunmin. He does do his Oh, deal รู้ with ทันว่ะ RB slowing them down. จบการ But then the แง้มมารอ barrier เลย match just การ quick ทีมเก่า enough. Blocks off Mako's อันตราย route. Oh, he looks to get a couple of wall bangs in, but ultimately no ล็อกดัน kill. เก่งอยู่นะ Needs to go back up to heaven or at least break the mesh for more mind games. Meanwhile, โดยเฉพาะไอ้กง full ตัว flank เนี้ย coming out from แม่งแบบ Estrella. Does he ออก find และ the ไอ้ timing ออกไอ้นี่ก็ไม่ against ได้ his opponent? Persia ออกแรมก็ marks ไม่ the ได้ angle like อ a อกซีทีก็ hawk ไม่ได้ and gets a couple of bursts in. Doesn't need to confirm the kill. Just plays around the Jing-Jing timeก็โดน with รู้ the ตำแหน่ง spike. RB blocks lamps off, and Mako needs to work against this อ้าว obstacle. เพื่อน Doesn't happen. Just ult onto Estrella, or it's gonna be map point.
He has to back off. It's a save. Not doable. Just not doable. Another great ไม่ play มีแต่ from ก่อนกิน Nongshim ข้าว to ใน pivot น้ำเปล่า around แค่จะอิ่มเร็ว towards เออ that side. I was, เปลี่ยนกิน thinking น้ำ to เปล่า myself, เพ this ราะ TP, it's looking like a TP play. โคราชดีกว่า Hyunmin just left the A site a little bit too early. It's a good saturate for him for sure, but RB just comes out. Leading by แล้ว example เรานี้ with จ the นครับ shots ไม่มี through. ปาฏิหาริย์ Even สำหรับ looking DI at the tail end, แน่นอน Ivy เจอโลตัส placing his ต้องคิด senses เยอะ when he was เก็ getting บแรงไว้ก่อน sprayed by Marco on that Bulldog. He still had a grab net as well. Just a very sticky situation for DRX on that A site. And that's going to be now map point for Nongshim. And my oh my, they got a lot of them. 8 map points here. So ไอ้ much โซดาคี padding โต to นี่ work ดีป่ะ off พี่ of. โคราช And even then, the Corrod, economy Keto. for DRX, ไม่เคยกินเลย โคราชพว they've กไซ had รัป this อะนะ double initiator composition to พี่ work เคย off ชง of, กินไหม but ไม่เคยเลย ไม่เคย haven't quite been able to get a good read for what Nongshim wants to set up for. These อ๋อต้องพลิกกิฟต์นี่ว่ะ have been ไม่มีพี่ destroying เอ่ย them so quick. อุ้ย But ลูก here นี้แบบ goes แหลม Lights เยอะ to นะ get into refract, and they ล get งตรงห้อง slight น้ำอะ information. Just Francis spotted. That's I'm a key surprised from there them. wasn't a secondary flash to go through to be able to assist on that one. Doesn't really matter though, because look what's happening around site Alpha at the moment. Darby with the showstopper, Darby with the โด second. นใน Right, บัต this แท็ก might นี่ be โคตร done. เซ็งอะ ไม่เด้งก็ต้องดึงสายตาสักอย่าง We'll go for a slight transmission while the spike gets คิวมันเก่งขนาดนี้เลยเหรอพี่เอ๋ย Otherwise, great opening from Damby. นั่นแหละเอเลส The อะนะ rockets เอ into the บัต site. แท็กเมื่อกี้ โยนเป็นแฟต He เลย has แม่ง been spent on his kit, sure, but his teammates are right around the corner. And as well น่า as รำคาญนะมัน Francis เก็บ on รอ this เป้า lurk, อยู่ it โดน doesn't even กินแต่ need Pepsi it Max because ดิ Damby เอ็ดปะเนี่ย is online มันไง for an ace. He tries to get it down, but Hyunmin on the saturate slows him เฮ้ย all the way through. โดนเล่นกับเหยื่ Two อปะเนี่ย kills up front, but you don't expect the โด one นเล่นกับ coming เหยื่อแน่ from เลยว่ะ behind. Francis, what are you thinking? จริง He เลยแล้วครับ blinks at the very end, เล่น and กับเหยื่อ that เล่น will กับเห be ยื่อก่อน that. เมื่อกี้ Just as soon as Icebox เล่น ไปดูวาร์ปกลับมาฟันอ่ะ แบบ ไป ว่าอ๋อ มันวางวาร์ปไป ให้ แล้ว เพื่อน อะ มาจิกเกิลแล้วแบบยิงแค่ เออ โหดใจร้ายเกิน อันนี้ก็โยนเกินไปอุ้ยมันได้เถียงนะเนี่ยน้องชิม วันนี้30%จะออกผลหรือเปล่า คุณมินกับแดมบี้พี่เอ๋ยให้ใคร คุณมิน โหดกว่า โหดว่ะ ผมว่า2 คนนี้ต้องดูฟอร์มเลยนะ ถ้าคนไหนมามันก็คือระเบิดทั้งคู่อะแต่คุณมินตอนระเบิดนี่คือแม่งบ้าจริง คุณมินเวลาท็อปฟอร์มมันเดือดกว่า โหมันยิงแบบนึกว่าคาจักร กดไปยัง ยัง กดเปล่า มาเราจะเจอไหมอ๋อมันกดไปแล้ว หมอนั่น เกือบกดคอมเพลตพี่เอ๋ย คอมเพลตนี่ยาวเลยนะ ยาวเลยถ้าเจอแมตช์อะดอทเลยฮะ โดนแบนยาวเลยด้วย เฮ้ย ผมดอทได้ เดี๋ยวต้องดูคาจักรตอนมันมาวันนั้นของแท้เลย ขนาดมันไม่มามันยังคุม Match found. แต่ผมว่าคนที่มาแล้วน่ากลัวที่สุดคือไอ้อัลฟาเจอร์เนี่ยแหละ เขาเยอะมันเดินแต่มั่นใจเวลามา แล้วมันยิงแบบโหยิงพังหมดอะแต่ทีมต้องมาด้วยนะ Fools forget that. มาคนเดียวก็ไม่ไหวเหมือนกัน ถ้ามาคนเดียวแล้วไหวแล้วดูแบบเมย์ เอาหมดเลย แต่วันนั้นมันเป็น Icebox ใช่ป่ะแล้ว เออ พร้อมแบบ พร้อมมันพาสซีฟจัดเลยอะของไอเดเปมอะ อืม คือ
ดูไวลิสอะไม่มีคนส่ง ต้องหาทำด้วยตัวเอง ใช่ต้องหาทำตัวเองแล้วไม่ยิงไปโอ้โห เอ้ยเดี๋ยวนะวูฟโดนออเกมมิ่งไป11-2เลยตอนเนี้ย ใช่ หนักจัด ยูซี่ยังไม่ตื่นน่าจะเจ็ตแหละ จูซี่1-12เจ็ดแลกจริง แสดงว่าในจีนนี่เริ่มตื่นเนี่ยแล้วนี่หว่าใช่ไหม แต่ปูที่มันสูสีตลอดในจีนอะ วูฟก็คล้ายๆเซนใช่ไหม ส่วนมากมันไม่ค่อยดิฟกันเยอะในจีนอะไม่ถ้าไม่นับพวกแบบจีสมัยก่อน Begin. แล้ว EDG สมัย เอฟพีเอสทีมเต็งๆยังลงมาอยู่ข้างล่างอะตอนนั้น Doing a thing. I'm out of here. Reloading. Gotta go. อุ้ย แล้วมันยิงพี่มาโดนผมเฉย Watch out. อุ้ยแม่นจัง Nice and slow. I'm out of here. Bang, bang. I'm out of here. Kill. Gotta go. Go, go, go. Gotta fall back here. Stage in 10. Gotta go. ตอนต้องออกมาตอนพีคด้วยวะ Stage 2. โอ้โหดักเสียงน้อง Go, go. น้องเล่นดักเสียงไอ้ทีเด็ดแมทเป็นเรื่องอันนี้ I'm out of here. Gotta go. ออกจอเกมด้วยจัดไป I'm out of here. Ultimate Orb spawning. Reloading. Lucky sight. Doing a thing. They're dead. Go, go, go. New Bad stage in move. 10. Gotta มันเอา go. ปืนกลมาจากไหนวะพี่ Shocking. Stage 3. I'm out of here. The hunt begins. Go, go, go. I'm out of here. Back in a flash. Go, go, go. Gotta go. เฮ้ยเฟสทีมดูมีไลน์อัพแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ยป้า Ultimate Orb spawning. Go, go, go. โอ้ยโอ้ยนี่ Go, มัน go, go. There we go. วัดไม่ไหวกับพวกมึงแล้วนะ Next. Hi. I'm pissed. เมาชาร์จเล่น I'm out ไม่ of ไหว here. แล้วหลังตรงเลยพี่ I'm going in. Joke's over. You're There you go. Bye bye. Final stage. Gotta go. I'm out of here. Too slow.
กินกาแฟอีนอะไรไปอย่างนี้ตลอด Face your fear! Kills remaining. Go, go! Down! Gotta go! Charging. I'm out of here! The hunt begins. ทันไม่อีกรอบ ไม่ทันพี่ไม่ทันมาแล้ว มันคือพอดีเป๊ะอันเนี้ย My ultimate's ready. คิดว่าใครครับแผนที่นี้ หนองชิมครับ เอ้ย แสดงว่าเอฟน่าจะหิว เปลี่ยนยุคแล้วพี่ เห็นยุคเหรอ่ะ ยุคพัดเปลี่ยนล่ะ Positions, maybe slightly default. It's familiar, to say the least. Yeah, well, speaking about sales on those things, Team Secret have had some good sales, and we saw Nongshim just absolutely bring the wind out of their sails in the last installment of this map. 13-3. If you did miss that one, by the way. What you might have missed also is that we're into this round already. It's 5v5. The spike is planted at B. Yeah, DRX have already made their passage into sight. Breaking the door as well, just to hold extra space. Everything's been smoked off for now, but surely after it dissipates, we'll get to see Nongshim's turn at moving. They have utility to work off of. Frenzy in this close proximity can be คนรอให้ quite ครับ damaging. ต้องได้แล้วจังหวะนี้ Omen flash lined up, and it goes in perfectly, but here comes Hyunmin marking down the backside. He has that frenzy for close-range duels. Looks for the next one as well, while Persia tries to take the initiative against him, but it doesn't quite happen. Onto the spike, and it's just Dambi with a ghost. 2 players to eliminate. He's done quite a bit already, but he needs to get an ace just to bring this all to a close. It doesn't happen. Estrella, the numbers all going down, and it's just DRX taking a triumphant win in the first pistol. I guess scrappy at the end though. 5v5s always get a little bit fun. I'm going to use the word fun in these ones. Everyone's just trying to shoot what they can, and you forget that a little bit of utility is there. The C's in towards breakable room as well doesn't work out, but the flashes and the rest of it does. Good work for the side of DRX to claim the pistol. I'm actually intrigued by the fact that we have a change-up of Hey, Ben, Corrod, Red Force's side, by the way, here. Quack, it's maybe RB not feeling the Sova despite them winning the 13-3. Going for the fade. น้องชิมแบงคอโรส ใช่ลองชิมเปิด See ได้ how คอมเมน that ต์ของรถ difference เลย is going to look in the depth of ใคร this จะเล่นก็ map. เล่นใช่ไหม 2 prowlers over 1 drone and 1 bolt, so maybe happy with that little difference. Other than that, right now, just controlling both extremities of the map. Yeah, something we got to see DRX be proficient in as well on this one, right? Just making sure that they're getting some early reads, not allowing a lot of this defensive space from Nongshim. Apart from that, at the same time, just DRX. I think in this round, they've put on their straw hats. They're taking out the pitchforks. They're farmers. What was Choba talking about, the classics and everything? That's 12 bullets in a prowler. Who knows? But I'm happy to see DRX taking things slow
against a round where they don't have that much space yet. Picking up the ult orbs, taking more space now, scaling up towards A. Prioritizing the ult orbs on Hyunmin at the moment as well. Wise idea, get him closer up towards that showstopper. Little by little though, inching forward towards the choke of A. 30 seconds left. And there they go. Go, go, go. พลักไก่ Flash up, marching into sight, especially with the Spectre Right. and the Phantom. Snakebite to block off any potential angles that might hit them in the back. Spike Smoked up planted. towards heaven as well. I'll find you. Just see if these pistols can really do anything at the moment. Remove a body, remove a gun. Francis eventually will make his way over here. But all in all, secondary round going swimmingly for DRX. They can hold on to these guns as well into the next round. Quack, it'll be quite the doable bonus round. Give it a good crack. Or possibly 1 or 2 exits, making as much noise as possible just to lure DRX towards him. Dambi gets the first pick. Well, there is a trade as well for DRX, not dropping their weapons just yet. Decent with the couple pickups that they have, but ดันบุกครับ ดัน otherwise บุก DRX keeping that ball rolling. Yeah, this is the time that we'll start to see what their attacking side has to look like as well, because we didn't really get too much of anything from them over on Bind. And I remember, last stage where we start to see a lot of this Lotus play come through from them as well. Teo was picked up a little bit here and there. They still kind of did shy away from it. We've seen some double duelist plays from them, but this is a DRX that, again, is still trying to revitalize a lot of what is working for them and how they just operate in the server itself, right? Chopping and changing นัด players เดียว here 3 and คน there. Need to see some stability in this new double ยิงให้ถูกตัวไอ้ตัว controller ล่า shift. A lot of Omen and Viper plays. Same parallel for Nongshim, right? Persia on this sort of secondary pickup. Francis just kind of primarily being a Viper at the moment. 4 out of the 5 maps he's played so far in Yeah. stage 2, he's been on Viper. And Harbor on the other, so loves the walls. So far, so good, eh? I mean, right now, a little bit of mental conditioning as well from DRX as they stream Oh, back yeah, on the yeah. seaside for the first time. Through the sonic sensor, Hyunmin gets above it, takes Yeah. down Ivy. จะเข้าให้ Francis, ดู though, whoa, gets a Oi. good little spray transfer. มันซิ Mako right back Yeah, into the yeah, fray. yeah, yeah. Ultimately, DRX has the sight, เจอ and โดด it's ข้าม the หั onus ว on Nongshim to retake. Persia on this flank doesn't have a shrouded stem, so he's going to have to trip the shear. Now they know. Is it going to eventuate into anything though, Quack? Because Arby's gone. It means Darby and Persia for a retake. Dambi, at least he's got the full kit, maybe aided by Persia with a smoke and a flash. Gonna have to try to cook something up, and here comes the fast lane into a stun. Oi. Mako lands the shot anyway. Persia out from the back, gets decent one onto flashback, All but good. into the All smokes. good. It's Leploy. easily read by Hyunmin. It's DRX with a bonus. Yeah, that's great for them as well, actually. Just on the precipice of blowing in towards the C site, and they just open it quite easily, in my mind. They force the hands, right? The difference in a Vice versus a Deadlock at the moment, if you're going to have a very quick Hyunmin getting on in, the sensors aren't really going to do much as opposed to what the shear, the stalling, and the vines might do if they're at the right spot. If he's so quick, he's just going to shoot you. Great extra utility to come through from the rest of the DRX squad, I might add as well. Goes a long way to have a good paranoia come out and a good post-plant setup for the rest of the squad too. อุ้ย Otherwise, Nongshim trying to play around their Away the smokes hub. as well. Oh, Estrella getting the Away. spray. It's a Estrella. triple. Persia off to the side. He finds a couple back, but Fring continues to march up front. Die. Just Francis, who's so low and ill-equipped through the sheer wall as โด well. นมีปืนเล่นน่ะ Now ดิ it's a มาหลัง 1 versus 2. Francis is always running a marathon, it feels like at the moment, in a different postcode to where the action is. But in this 1 versus 2, afforded a gun. And now they know where he's going to be coming from at least, so DRX can start to shift in how they want to navigate this direct post plant. A C is available for freeing, and flashback with an Arc Rose and Thorns on the site. It should be an untenable situation here for Francis. Still sneaking in. The angle on flashback, though, might just give him the one-on-one. Goes in for the stick. It's the wall bang from flashback. Everything set up for it, and DRX now 4-0. Just good level-headed เอเซลล่า play เลยครับ when วิ they น get in นี้ towards that post ถ้า plant ยิ at ง the ดัมบี้ moment ไม่ there. ได้ They เลย shut down เพื่อน Darby โดน nice แน่ and early as well with that overdrive.
They had a haunt, I believe it was, early on as well, reveal a little bit of information. And you โอ้ see โห DRX kind of trying to hide a little แอบ bit, lucky but อยู่ they นะ do navigate it quite well. 4-0. At this point in time, it was where DRX were losing on the last map. There was a timeout called from them to try and bring a little bit of potency back in towards their play. Nongshim opting to shy away from that, so you feel like maybe it is okay and more valuable to use them later on. Did note a couple of donuts still for some of the Nongshim members as well in the kill department. Want to see them start to activate at this stage as well, Quack. Needing to. DRX though happy to sit back and hold, watch for what utility comes their way. Barrier Mesh quickly deleted. And for some pressure towards the B site, Nongshim thinking about it, they have 2 players floating over across the map. Feels like it's going to be a play when you've got this mound control at the moment to get Hyunmin in with the showstopper and freeing with the Nightfall. You could use both, you could use one. They are in fact going to use both to get on in, and it's just forcing Francis to scurry away. That's just classic DRX mind. Oh, they got him too! Keeping Nongshim on their toes. Quick entry into sight. Spike plant coming through. He also got the smokes up as well. Nongshim close by at least. Maybe Dambi alongside RB looking to initiate something towards the back. A hunt to go through, but DRX just evacuate the site. Ivy's just used his grab net as well. It is a post plant 4 mound. วิสวยละ Gonna have to find those angles towards the mound area. Dambi feeling the need to slide over, but DRX just gets the เทค read ตามเลย on towards Ivy, who gets a good spray onto Mako as well off of the tracer rounds. But nonetheless, the spike not quite getting diffused this time. The pink shells in from Hyunmin onto the quad kill. 5-0 for DRX. ผมมีเหลือแดมบี้เอฟ Glorious shots to come through from Dambi Hyunmin พี่ there. It's always a bit of a risky spot when you do คุณ completely บินบอก get ทำขนาด out of นี้ the ยังบิ sight น in ผม these อีก sort เหรอ of situations. คุณหมิ่น Where do you think Nongshim might be able to defuse? แด Generally, มแดมบี้เนี่ยตอนเนี้ย protected เมื่อไหร่ ones up on the ledge, but just not afforded that ability there with มัน all โดน the ช็อตเบร spray ก just เกม contained เบรก into ความร้อน one แรงไป spot. ดิรัวๆเลยอะ Notice a bit of the awkward play from Ivy Min in that Min dark out there. cover there as well, just kind of sitting pretty, seeing what he could spray through it. เมื่อไหร่ตื่นแดมบี้เนี่ย Up by Hyunmin. Kind of everybody removed from the equation by him there. 5-0. ตื่นแบบ That ที่ is แล้ว enough for Nongshim. คนไม่ตื่น แบบนี้พักก่อน อะไรคือ VPR Dash อะ แดดไปข้างหน้า ยิงเสร็จแดดไปข้างหน้า อ๋อให้ผม มันต้อง ทำ แด บ่อย ดหลบใช่ป่ะ แดดชนเลย อันนี้มาถึงอะไร VPR Dash อ่ะ อืม แล้วทำไมเพื่อนไปแดชชนมันอย่างนั้นล่ะเพื่อน เอ้าใจมันมา เรียนนักสู้เหรอ่ะ ได้ โอ้ส่งเริ่มแบบ3นี่เห็นภาพเลยนะว่า Again, เหนื่อยเหมือนกันนะ we ใน talked บางที about it. We're ถ้า bringing ไม่ it ตื่น up. เนี่ย It's the ascension points. The fact that they need to make it to playoffs. Their opponents in the rest of this group will not make it simple. And they need as much as they can. Oh, going into the eco now for Nongshim. May very well be a 6th for DRX. Spearheading on this map. Feel like at the moment as well for RB, not seeing too much weight behind this change from the Sova to the Fade. Right, a comp that they used to run with Margaret on the roster. It was Margaret on the Viper actually, and Francis over on towards the Fade. Remember against Zeta Division, they had a great closer for the last week of play in last stage. But not really feeling a lot of the same sense of confidence on this one here with this composition. Especially so when you remember that they just did 1-4 with Team Secret too, right? We're just seeing a lot more gusto from them in that one. A lot more better reads. Currently reading wrong a lot of the time. Different opponents this time. Meanwhile, DRX, wow, just staying on top of everything. Saw the smoke from before, played it safe. Rotations into A now. Decent shots though, RB and Ivy. Firing back Dappy as well. Out from B, off to the races, trying to pull off a flank. DRX, they've dug themselves into this site now. โรเทตแล้วมัน Might have to แปล send ก straight up pop a pit if they want to try and navigate this round back. Are they going to look for Persia? He's on the cool angle. Needs one shot, but the swing. Hold too him to smooth, the too place. fast. 2-on-3. Got a pick here, and he's moved from the Outlaw to the Phantom too. ๆดีหรอ Dambi with the spray as well, just to flush them out of comfort positions. Oh, RB
trying to get some อ้าว verticality พี่ in ดี this สุดแล้วเลย duel. ตอน Oh, เนี้ he's ย just got สอง one. สาม Might be able to หนานุ่มจัดอะตอน allow นี้ for a coordinated peek with the rest of the Nongshim forces. Dambi, way too close, but still gets the shot. Saw the tracers. Francis in for a pound, in for more. Estrella trying to clutch it up, but RB will take it down. Nongshim have found a round in this first half. He was on to 4 HP in the decay when that พาราลิตตี้เนี่ย even สองตัวไม่เดินหน้า highlighted at the end there เนี่ย by รู้จักจุดเริ่มต้น Australia, ป่ะ but he just cannot find the lasting frag. The bullet whizzes past his head. โอ้โห That is such a steal of a rounds to come Well, through from again. Nongshim, and they just do have to steel themselves as well going forward now. The Man, timeout man, conversion man. going their way again, but I just can't help but wonder what the game plan actually does look like for them now on the rifle round, that you would expect that timeout to potentially be navigated towards here. Darby on an operator, wrong side of the map for now. Still trying to get at least a single lane off of DRX's list of options. DRX now in towards A. นี่ Gotten a คือส rubble. แกนการดันรับ I believe รับ Persia เบิล hears all of this. Wouldn't mind an opportunity for a flashback to be picking up the Steel Garden here too. Currently playing on a wing by himself. แก้ตรงไหนวะเมื่อกี้ไม่ได้มอง Rest of his team in this 4 stack ตรง of ที่เลกระโดด rubble. ขึ้นมาบนหัวเล Outline ส from อ๋อบน Darby หัวเล as ยใช่ไหม well. ใช่ใช่ Hold that แกการ operator spot for การตัวรัด as long แต่ as he ว่ากระโดด wants มาเร็ว before อ่ะอย่างแบบ ultimately ดัม just บี้วิ่ง running เร็วอ่ะ around มันจะยิง to ไม่ help ได้ the มันจะ rest เห็น of ก่อน the team. แต่แกมันจะขึ้นก่อน Pillar. ถ้าวิ่งไม่ระวัง Getting so much รูป information. RB หรือแพนนี่ And now it's just confirmed that Flashback, should be จังหวะ by นี้ himself. He's ไม่ trying ต้อง to แทน hold นี่ this แล้วแหละ forward space as much as he can. Has the Nightfall to deploy into A if he needs to, but right now, revealing his location might be DRX's read to Good push pit. into B. Good pit. สแปม Removing กล่อง one ไป angle of approach from DRX to pivot towards B for a bit of a crunch. Or not. The pit Here. a little bit too troublesome to 30 deal with. seconds left. So back to A. If the door's open as well, they can pop out of that pit from a couple of different angles, and it is as well. I'm looking towards what Francis is cooking here. Nightfall, there it goes. Francis in for the double kill as well. So as soon as Hyunmin steps to the จุด side, เริ่ he's มต้น getting taken off board. Mako just trying to trade back. Finds a bit of a double, but will it be enough? Way too much ahead of him, and he puts the smoke up, gets a second shot onto Francis. Running out of ammo though, and Dabby slides in for the shorty kill. There you go, the operator, not necessarily the weapon to do the job for him, but I open their mind. will retain it to the next round. Lion's share of the heavy lifting. Francis with that pit. Great recognition that that door being broken actually as I'm mentioning it, right? He can get in towards the pit and pop out at a different angle. When you've got that in combination with the Nightfall to come out from RB, well, they're not going to have any extra health or information on the back of it. It was actually after the kills did come on through, but still great item thrown in towards the round for the rest of the squad of Nongshim to just clean up around Tree. This is what we need to start to see from them, some good ideas. But when you look at the outset as well, For DRX, this lead as much as what they've done on วันนี้จะจบกี่โมงน่าจะประมาณทุ่ม2 ทุ่มแน่ๆเลย We the best team is potentially lurking around. สักพักบัตถาม Who is the best team in Korean now GE ยกมือครับ we've got some young Oh, yeah. audience as well. ไม่น่าใช่ตอนนี้ Question is, do they support Nongshim or GE ยกเอ้า EOGs? I just Team hope they India. support good Valorant. That's what everyone supports, Komodo. But yes, RB onto this op. It's a slight off angle into B as well. But DRX taking things slow and steady. Like you mentioned, the 3 Ds. What was it? Bring them down. Deliberate, Deliberate and dangerous. dangerous. Okay, we're taking a second to think up of it. Back into it. A lot of B presence made known, and RB จุดเริ่มต้น falls off of his line.
thinking about the A area as well. Flash out, crunch play from Francis. And that's one player gone. Not just one, it's a specific มันไล่โคตร controller. เดือดอ่ะ Marco gone. Good little ไล่แบบเก็บเข้าของไม่ทัน from Nongshim there. Paranoia in for the frag, so you'll take that as a trade. Now you're funneling DRX towards this A side. A little lopsided shot from RB there. เฮ้ยเดี๋ยวยิงไปไหนน่ะ Still confirming the information. Mash was quickly dealt with, so DRX continue to scale up, but into the site, it's Dambi, it's Ivy. They've got the grab net, they've got the stuns! What a lineup! จะล่าอย่างซวย Unfortunately, Astray just walked into that cross line. Yep, I call that being อันลัก accidental. กี้ว่ะเซฟด้วย And now for flashback, well, I'm just flipping the sign. บ้านกดไลค์เลย 0 days since โดน we ลูก have ด an อกเลย accident หน้า on สี่ทั้ง Lotus. ในเอก see if he can pick up the spaghetti from his pockets that has fallen out, but with only 10 seconds to go, Good for not you, really no? going to happen there. So a good taste of what Nongshim have to throw our way on this defensive side yet again. And they will convert another round after a timeout in the map. Doesn't matter if it's theirs or their opponents. This is looking to be quite the success rate from them. Specifically this one after DRX's timeout as well. Really scratching my head for that one. But nonetheless, it's Nongshim doing a fantastic job at controlling the map. You've got the op now. You're keeping it for another round. Yeah. And at the same time, this crunch play outside of Mount. It's some really good plays against how DRX's slow style is at the moment. So I'm hoping DRX do recognize that they need to get a little bit of pace. But as I say that, Nongshim are actually turning it upside down. They are steaming ahead, and Darby, he's well just bolted. Yeah, Francis, good backup. เบรกได้ DRX trying to pick up the pace as well, straight into the A side. บอม but นี้ still ตีเอไม่แตก wary ลองเปลี่ยน because บ of อม all ตี the นะเพื่อน sentinel พยายามฝึ utility. ก A เยอะไป Traps เปล่าวะ abound. It's มันมีอะไรวะเนี่ย towards เม them, นอะ and Hyunmin will เอารอบ be นี้เอาได้ able ว่ะ to eliminate Ivy. เดี๋ยว Persia ไม่คน though, backside, back line, still lethal. The Prowler confirms his position still. He hasn't tried to step away, but Hyunmin needs to get the kill. เดี๋ยวไม่คน He sees to find anything. อารินเชิญ Unfortunately, it doesn't quite happen. As I get tongue-tied, it's now freeing, and Mako บอมมัน left. ใจไปไหนหมด Haunt out, RB, and the rest of the gang trying to peek off contact. โอ้โห Single ดูเป็นละ kill. เครียดเลย โตดูทำหน้าแบบ Final one, Mako. กูอีกแล้ว No smokes available. Has a kill. Could even maybe try to step โอ้โห away, เปอ but ร์เซีย chooses to go for กว่า the จะ peek ออก instead, and Persia อยู่เป็นความเครียด gets him down. Oh, Persia was playing the most Mình potent nhỏng lines là of nha, play dạ, over dạ. Ashraf there. He เอา was จริง not ๆถ้า playing ไอ้ all that he could ไอ้ฟี choose. มันถอยมาเล่นกับ The โกะ above him ดู for คนละ when ทาง needed. โอเค There was no full commitment from จะได้ไม่ต้อง DRX พะ to วง go and สองทาง dislodge him from ล็อก there ให้มัน either. เฉียบๆไป That's really level-headed play from Nongshim, and I Mình even móp like rồi, the cái một little bait and switch อยาก play จะ up ยัด the ที่ top เปอร์ of เซีย the มาก rope as well. มันยัดก็ไม่ยัด Just มัน these ยัดแบบ little micro Persiaหันหลัง pieces ให้ต้องหา starting หลาย to รอบ work ไป a ยิง treat เรียก for Nongshim. The operator too. I mean, still looking to be valuable for them, but it is the rifle work and the tandem plays that is coming out that is just looking a lot better for them now. This 6-0 that was looking to be the situation for DRX, and that eco thrifty comes on through. Now we're seeing Nongshim potentially doable for a lead at the half as well. Yeah, เขา might ไม่ just มี be แบ able บ to ตัวเบรกอะ string บอมซี 3 more มัน rounds ทะลักอยู่ together, แล้ว especially with this half buy from DRX now. ฟิวจัดอะ We say that เข้า though. สี่อะ เฮ้ยแล้วเฟดแบ็ก There กับ is a จิตบอยด้วย showstopper ให้ for ใคร Hyunmin to get into the site with no deadlock utility Fatback, towards C as Fatback well. ว่ะ He'd have some free Fatback territory เหรอ to find for flashback ผมว่า to จิต use บอย the steel จิตบอย guard. เลิฟเก่งมาก Makes you think ต้อง to เอมแฟนแบ็กเอม what Nongshim's plan is currently. Trying to get a การประ read สบความ for สำเร็จ the ในการเลิฟมันเยอะ swap เยอะ around กว่า across the map. Now it has to be a full rotation in. And they only see Francis with no deadlock utility, right? So they know he's the only one there. They don't have to พี่เอ้ย rip มิ the นจิต steel บอย guard ว่ะ early. They can hold, they can wait. นี่พี่เอ๋ยกำลังแบบว่าใช้ผลฝั่งตรงข้ามจริงๆแล้วพี่เอ๋ยให้จิตบอย Give ตลอดมา DRX the 6 that they're looking for. Ivy has the annihilation as well. อัดแดบเหรอทำไมมีแค่อัดแดบ There เหรอ goes time being bought away. Trying to create some Ah, space I'll off be gone of the then. threat of this ultimate. Dambi stringing himself in. He does have the shorty. Ivy Nah. hops over onto stairs. With the guns out now, it's going to be the flash from DRX to try to keep things in their control, but until it's RB who swings out and finds a lot more as well, freeing close range with a stinger, trying to do it all, but time is running out for RB, goes for the tap. Oh, he's got it around the edge of the spot. He finds a knife
Headshot ฟัน kill แม่งเลยแล้วกัน to no true avail. Still the round handed over onto DRX. ตีซีแตกทำไง Oh, ครับ it's อย่างงี้ entertaining, don't get ไป me ต่อ wrong. นะ But the round still goes DRX's way from their initial game plan. As I said, the showstopper in, they're going to flush คู่นี้แม่งมี Francis การ back, มีด but ถึ he ง2 ค actually รั้ง gets เหลือ splash จะเชื่อ damaged by the ultimate. Showstopper allowing entry in, and then you start to see this retake looking good. อา I บี gotta มันหันรอบ say, ทิศจริง the quick 180 frag that goes on towards Mounds, that was very nice, but just no time in the end to seal the deal. As DRX will find round number 6. They'll at least tie up at the half now. มันไง Guns are plenty still เอา for มันก็ต้อง Nongshim ชาเลนจ์ดิพี่ no operator though. ใช่ไหม So the standard rifles DC andเขาเลย no ต่อ drive ขนาด if he นั้น wants เลย to เหรอ pop ตี that เอ one ต่อ and keep up the electricity that we're seeing now in this server. Just to keep the score. ชื่นชอบที่จะตีเอมากๆเลย Would you have it any other way though for DRX to go back into something slow after going very fast in the last round? นี่ไงกลับมาตีฟรีแล้วพี่เลยโอ้โห Needs to be very Come along, careful that his AK. head isn't removed off his shoulders here. I think he might have just gotten spottoed by that ดู prowler. ละ Well, Boombot into sight. He's calling for the รู้เลย rotations ไป over. หมดเลยครับ Meanwhile, Ivy pushes up. ไอ้ที่ออกมาเกี่ยว I love that. เอเทล่าไป Maybe ได้ had his เก่า teammates จัด behind him to get a trade at worst. เป็นเซนติเนล Maybe ที่เดิน best, มาลับ whichever เบิล way you do look onto เดิน it, มา but ยิง you've removed ตัว the เลย Stray from the บง equation. It's a call from the beyond now for DRX. อ่า How they want to still look to finish out this round. Big investments of util towards C. They're gone in. Kunmin has been good on the entry so far, but he's going to have to pull off a big one if his team is to find this round. น่าดีกว่า Nongshim เปอร์เซีย surrounding the site. เมื่อกี้มันเห็นมันกำลัง Trying to get ส things โมกอยู่ covered, especially with Mako's utility. Now that the spike is planted, they will back off. C's for freeing, one away from a nightfall. If he gets that online here, huge. That's why he's playing around the site. Especially ซี with แต the กแล้วไงพี่ รอบนี้ต้องเล่นข้างใน out from defender spawn, but here comes แต่ผู้เล่นเหลือน้อย Gravnet กว่า in with Dambi's movements. Yeah,ไม่ใช่ปัญ Drake หา gets the kill, quick off the rip on the nightfall, and then knocks him out from the back เฮ้ย though. Francis Ivy ข้างในหมดฟันซิ out of nowhere. Mako tries to play sneaky around it, cancels the TP, gets the โอ้ first kill, but ไม่ not เนียน the transfer out the second. Good attempt, มัน but มีตัวข้างนอกที่ไม่โดนติ Nongshim ใช่ป่ะ แล้ว come มัน out ได้ on ยิน top. เสียงเป็น That would ถ้า have แจ้งเพื่อน been such a smart play to come out from Marco there when the squad on Well, his I opponent's can't side is remember, all yeah. deafened Media. by the nightfall, reposition, but not to play post from the mound. Just Waterfall. narrowly behind enemy lines to try and Ito po find niyo them. daw, knock Valiant out yan, attempts, you understand the idea. Just the execution at the end doesn't come through. And Nongshim will hold on, they will answer back. Good lurk late to come out from Francis, a necessary kill onto flashback there. If he doesn't find that one, round may even go the other way to DRX, but now to the last round of the half here, Quack, you're not got the greatest weaponry for the legacy squad here. So ที we มเดียว could see ที่ a 6-6. ให้พี่เอร้องหนักมากคือ TH The annihilation for Nongshim as well. อันนี้คือร้องหนักที่สุดละ Just trying to keep as much control as possible. Stick to that game plan How about of he? preventing DRX from coming online. If they want to go towards this A side as well, and you see the barrier mesh thrown down, I think that kind of disturbs you a little bit. An annihilation, a scary prospect here. So flushes DRX over and straight into the crosshairs of Persia. Job's done. หมดเลย อะไรมันจะขนาดนั้นครับผมเสีย Well, the spike's down. And the round มันตื่น very เล well ย might be as well. Francis down for the count. เอ้ย แล้วเอเทล่าไงโดนไหม Gives เนี่ย another for his troubles. Dambi wants a slice of this pie as well. Estrella trying to play close range with the stinger, but unfortunately without the range, without that firepower that was so desperately needed, this first half will end in a 6-6. Great recovery from Nongshim, I gotta say. I was very worried for them in the early beginnings in the 5 in a row that we come through from DRX, sorry. When we consider as well, folks, if you นี่ไง don't know ผล the ของการไม่ละ situation state เอา of จ the ริงๆดู Ascension ดู spot เกมตอนนี้ for ให้กิด Nongshim, บอย right? เล่นดีกว่าแฟ They've นแบ็ก got เย to อะเลย get to เย playoffs อะเลย here เยอะแบบ essentially ฟ้าเลย to confirm back to an Ascension play. ฝ่าย They get power towards ทั้ง Champions การ Day เดิน Pacific, บอล right, สตินเนียม gorgeous มัน for ตอน them. ตอนจิตบอย The เป็น Blobs เดียว at นะ the moment, เห็น right? แล้วไอ้เลเซอร์วายมันวางแอบได้ They were looking worrisome. ต้องมาดู แต่ ว่า พี่เอ๋ชื่นชอบการเอ็มเฟดแบ็กตอนนี้เราจะลืมเรื่องแท็บเอ้ยแท็บอันนั้นพี่เมทิโอก็ทำมาเหมือนกัน
เมทิโอก็ทำได้เหมือนกันเห็นป่ะไอ้เราไอ้แมปเฮเว่นเราไหนวะที่เมทิโอแท็บสูง แล้วโดนมุดไปยิงคนขวาก็เขียนว่าเมื่อกี้ DRX ของหมดเจอกันเราไอ้วินหน้าเจอกันแมตช์หน้า But Nongshim. No, I'm not going to betray my prediction. So DRX. shaky. Come on, man. You were hyping your stuff. I got excited for nothing. I've got to keep people guessing. เฮ้ยพอมันเห็นแดมบี้ทีมัน That's โยก why เลย we're อะ gonna keep watching ตกใจมันยิงประตู but เฉ here ย we go back into the game. It's DRX, like you mentioned, on defense, and in typical DRX fashion, it's the full control. It's the toxic screen. You've got the Vise as well. No sheer all for now. The thing for me though is พี่ Nongshim อ่านว่าไอ้ under ตอน RB's ที่ leadership at the moment has looked to be ร a อบชิ little ง bit เฟอร์ติ slow ก to ทีเฮด start, อะ right on this ตอนที่ attacking side. 13-1 ซันเซ็ตอะ So we'll see พี่เลย if บอกว่า they're มอง gonna ไป be ที่ able สเต to จหนึ่งเลย convert that. Team ทีเฮด Secret, อะ I think, a bit of ป an ระทับแชม outlier ป์ series in that one. No, even the มองไปที่สเตจหนึ่ง Nongshim this time might support them. สเตจหนึ่งนี่คือปีหน้า Francis ยัง holding ไกล the อะ angle, finds an unsuspecting Mako. ไม่มองที่ Great เขา shot. ก่อนนะ ไม่มอง Get a couple more of those, the pistol would go your way. แชมป์เลยทีเฮดบอก กะไม่เอาอะไรแล้ว Stalling movements. ตอนแรก Just a bit of presence โดน to 13-1 aim. ไง Pulls the โอ้ rotation มันหนักจริง over, 2 แมตช์ which แมตช์แรก leaves อะ B เป็นใครเห็นใครก็ว่าแบบโดน C แน่ as นอน well a little bit, and that's where Nongshim want to อยู่ go. ดีก็มีปฏิหารย์ Good call from RB. This is the right one. Of course, they only needed the 4 to close against Team Secret. แต่เรา on นี้ attack. บอก If เลย you're ว่า starting off with an attack อยู่ round ที่ here, that'd be เตล่าแล้ว absolutely แหละ great for you. แล้วก็แพ้ดิ No, we got the thorn stripped up though. So Hey! there's just Hey! one person Hey! outside for now. Not quite yet spotted. Person does fire off the shot. Yeah, but- Straight trying to dance around with them. We're มันเหนียวจัด Tango. We'll see who truly leads this dance. It's gonna be Nongshim. Straight into sight. Spike planted soon enough. Oh, 10 seconds though. This is the hunt that DRX want to get into to try and deny that, but they're not going to be able 5 to. นะเอาดี หนั น้ ก อง อย่างมากว่ะ 3-5 For now, Sonic Sensors set up as well. Bike on Oh, me. what an angle though. Off towards the back, they find รับ5 Vision เลยไซส์เลยอะ เฮ้ยเรามี stairs. พารานอยครับ Trying to avoid it. Paranoia from Persia. And got the smoke up as well. It will push DRX back just อ่า for a โอเค second. 4-2 นะอย่าทำให้มันยาก Another kill. Close range is RB with a Yeah, leo. Nongshim Red Force Classic. Gunmin trying to deter or destroy that as much as Fancy. possible, but unfortunately it doesn't really fall into disarray. Nongshim still under control, will pick up the pistol. ให้กี่คะ Very แนนดี nicely เอ่ย done ช็อต from นี้เทล่า them. All starting with that sharp ลบ shot 10 in the very beginning, wasn't it? ลบเลยอะ On the audible, they 10 rotate towards the C site where ไอ้เสียง I'm kind ว้า of อุ้ยแต่มันซื้อเวลาได้นานอยู่นะมันคือเดดแมนแล้วตอนนั้น the อะ Vice utility เฮ้ย around แต่ this คือตอนแรก map. อะ อ๋อคือมันกระโดดขึ้นไปใช่ไหม From เออ Ivy on เช็ the คทุกปุ่ม deadlock, which ไม่เช็ค had ใต้ its ตีน moments and it didn't really have its moments as well. I think ปกติ Vice, เขาไม่จะ you สอบ know, ต just กว่า seeing ตามชั้น a อ่ะ different play อันนี้ where สอบตก team มาไล่ออก spot where the Vice is and your base ไล่ออกเลย ไม่ให้อภัย in, right? If we see that ไม่ได้ยินเสียงวาร์ปหรอ that'll วะ give DRX some good ideas on how they want to play their bait traps around it, is what I'm kind of expecting. เฮ้ยแต่จริงๆมันควร Have to เช็ be ค a bit มากๆ later เลยนะ after this ยังไงก็ round ควรเช็คอะ when you can มันเป็น see มุมที่ เพราะมันวาร์ปมา มุม default จัดเลย right, there's the pistols for DRX. They shouldn't be คือ finding แบบ too much เช็ here. คทุกมุม ไม่เช็คใต้ตีน Probably. Probably. We've seen it DX happen once. DX หากำไร So จาก I การ kind of ปั้นนักแข่ง hesitate ขาย a มา little bit, but เอาไว้ it หนึ่ง should ติ๊กนะ be แบบเนี้ย Nongshim That's right. finding this one, and they're off to a good start. Francis with another opener. Again, it's the same Fancy. protocol of making some presence on the C. Francis continuing to hold, and unfortunately, this time it was Fring's head who got taken off. Australia with the peek out though. Francis in with another. Danby sliding Spectre. forward. Now A side is open. Australia's Spectre found that on. from pretty much down yonder, by the way. Back Yeah. of Mound all the way With the to, classic. if you look at the radar, with the อยาก classic. กูเซนแดมบี้ว่ะ Sick shot. มันดู Still though, his ดูเหมือนคนเล่นเมาส์ไว presence นะ will be noted, should be noted ไม่ by ไหวเท่าไหร่ Nongshim. นะตอนนี้ เออแต่ เดี๋ยว It's the only เคย opportunity I เจอ feel ที่ like เซนชันตอน for มันหัน DRX เมาส์ to ซ้ายข pill วา for this เก็บการ round. ถึงแบบ If ตั้งอยู่บน Australia โต๊ะอะ finds ส่วนใหญ่จะเป็น something เมาส์ช้า มันหันเต็มแพทเลยใช่ RB มันไม่ได้หันแค่นิ the ดเดียว sheriff as well. ตอนนี้เทล่าบวก แต่ 10 เยอะ แต่ไม่รู้ว่ามันอาจจะเปลี่ยนแล้วก็ได้นะเอฟประเด็นนั้นต้องเอ Toxicity เซ to นชัน work อะ off of. And unfortunately, to no real avail. น่าจะ Flashback เปลี่ยนแล้วพี่ close by, looking for
as much of a tag as possible. But พี่ดูฟานซิสมันยิง with the outlaw ไม่งเป็นคนที่ยิง Yeah, I รู้ was โค gonna ตร say เก่ง if Francis บอก is somehow able to hunt for that kill, he'd be หลัง ever ๆมา so เราเห็น closer ดู towards ดิ that เริ่ม Viper's เล่น pit เมา as ส์ช้า well. ทุกคนเลยนะ He's just done some Yeah, great man. work in that one to be ก able ระจัก to 0.1 ขจัก 2 or ซี 3 wall อุ๊ bangs อ by ย่างเงี้ย now. yeah, to be able to close the deal on that one. So บ่งบอกแล้วเรียกซี take ให้ out ดู those 2 first ฟุตมันไม่ rounds ถือว่าไม่ได้ช้านะ for Nongshim. Now you're getting in towards the 0.5 deeper นะ territory. 400 Now you're getting in to see เฮ้ย what DRX 0.5 หรอ have เกมเมอร์รุ่นเก่า thrown เรียกเกมเมอ away. ร์รุ่นเก่าตี ช้า Hopefully, because if you do think about the last map, right, it was Hey, pistol, J2J ว่า second round วันจัดหนัก bonus, and then you're looking to just ช้าหมดเลย close. Similarly, ไอ้นี่ over คนด้วย format ทายุ number นมิน one, ที่เหมือน this ที่เอ๋ยบอก is ล่าสุ where ด they ไป can เช็ค look มาก็ to ช้าแล้ว break the continued ช้า streak จริงด้วย of just second half กลายเป็นว่า successive rounds. เก็บเดต้ากันเหรอแบบดูเล่น It was a surprise ไอ้ for เจสัน that, but เล่นได้ไง here วะ we go. เจ็ด Francis แปด once ร้อย again lurking. Outlaw noted. ก So ลับไปใช้แบบเดิมอะ trying สุ to ดอะ condition ตอนนี้ใช่ไหม around ใช้ this. เซตติ้งตอนนี้มันลั่นๆหน่อยใช่ไหม To come out from the Aye. DRX guys, actually. ตอนนี้คือเมาจัดเลย No, it's like เมื่อวานไม่ได้ซีเน็ตไม่ได้เยตูเจนี่เป็นเรื่องเลย Prowler's gone from freeing too. เยตูเจคัดให้ยับ Real early in the piece. ปก meanwhile. ติสุดแบบแต้ม Dongshim ไปได้ spread บวกทั้ง evenly วันแล้ว across แบบ the map. I mean, บวกคนเดียว RB has options to kind of กูถ้าสุด pull as ตื่น much นี่ as โคตรน่ากลัว possible กู over จะ to C and มี then ซีเน็ slow ต scale into เยตูเจ B. ตื่นพร้อมกัน Spike not yet fully committed, so Nongshim are in a เกือบเลิกเชียร์แล้วพี่เอ๋ย เกือบแล้ว I would say so, but you just got to remember they've got to eventually choose where they want to go. Are you playing on the back of this Francis lurk at the moment? Are you wanting RB to sniff what he เมื่อ can วาน scope นี้ in พิก towards เทค B ก็ and ส then ภาพเดียวกันเลย ultimately pivot towards the A PL site? There's that shear. Then he would have to bait on out. And she does so successfully. Now it's go time in towards the C site for the Nongshim guys. นี่ไงเลี้ยวมา trying to Or pull is as much as possible, right? Now just Dabby in, but DRX should be getting a good read for this. RB though, still trying to do as much damage as possible. Gets the first shot. It's good C's as well, low HP. 2 kills, maybe the third! ว้าบีเอาเยอะ Shut down by Hyunmin at the final end, but here comes Ivy with annihilation! 1 on 1 Bye-bye, now, Mark. and I that didn't โอ้ Cocoon เปิดเสียงแล้วด้วย takes him into obliteration. Marco's healthy. And he sets up the traps as well. Mako with a single smoke goes for a wide swing. Movement. Unexpected from Ivy. Mako takes it downtown. ไอ้พี่มัน Oh, that's a bit of a cracker to come out from Nongshim. I gotta say, they gave that one an effort, didn't they? Why, RB, even I Lord thought he should have Tan been dead to rights when he pulled out that เจอ seize. สแนปแท็บไป I don't know how he's managed to just wriggle อันนี้คือ that SOD เหรอ sheriff for น่า more จะใช่ น่า damage. จะโดนซีดี ใช่ Such a close round at the end Hey, for yo, that no, bonus man. round of Nongshim. Just not able to get the job done against Marco. Damage done though. อาร์ It's บีเกือบวาง delivered, งาน right? เลย DRX are going to look a little bit more woeful in this next round. Unless they cut a couple of pieces of utility. A Bulldogs, a Guardian, a เอลซีดี Judge. คือตัวไหลแหละถ้าเกิด It's เอแล้วกด workable, ดี I'll say. You also baited out that annihilation of Nongshim too, so I think you're okay with that. But then you got to contend with Francis, 1 away from the pit. If they pick that up, post plant could be problematic. Judge concealed as well. So Nongshim really gonna have to be cautious in this round. RB คือทำ got ชั่ว utility, แต่ก็ตัวนี่ goes in off of it, but the Judge, Bang. oh, Dai- close Dai- range. Ivy gets the flick. And now he's just เกือ going บ to ซี่ sit ครับ and probably use his utility for the team, not go in เขาจะ ไกล ทำ ไปนิดนึงเมื่อกี้ ทำบาปไม่ขึ้น playing on the ไม่ deadlock เป็น as well. ไกลเขาไม่ยิงเราอะ Phase ใช่ไหม too ใกล้ much. กว่านี้อีกนิดนึงเมื่อกี้ไกลไปหน่อย Need to hang ใกล้ไปหน่อย back, ฮะ scout out even more. ทำเป็นชั่วไม่ Meanwhile, ขึ้นเฉ DRX ย starting to feel anxious, moving pieces across the map too Oh, we can on do towards that. B. I am liking the little layering of call utility you that to your DRX phone, check throwing out. around the map as well, spotting out things here and there before ultimately going towards this A site. Paranoid, a flush off Hyunmin, Marco as well, trying to do what he can. Spotted, down, Marco. and that round quack Marco. has just crumbled, hasn't it? มาโก Just บอกเอ้า quick. เป็นลมว่ะมาโกะช็อตนี้ Tried to Nhớ wrestle kênh for mày mà. control over the areas, but ultimately Nongshim coming phản in đi, with các bạn. added utility onto the site now. Spike planted. You just kind of feel like the Bulldog save as well here isn't really that valuable. You want to try and upgrade that gun วันนี้ somehow, พี่เอ๋ยยังให้ but แก๊ง you gotta 3K remember that อยู่ your ปะ team didn't really go into this one with the greatest buy as 3K well. You can't really Maybe wrap from all the way yeah. around to rubble Ay, to pick TL out nè. the guns that are ยัง being ยังดี แตก used. ไปแล้ว ยังดียังดีสุดอยู่ปะ You're going to have to just take ยัง this ดีกว่า Bulldog ชุด and ปัจจุบันปะ unless you find RB if he is going to consider just continuing ดีกว่า on ชุด for ปัจ this จุบัน one. That, ใช่เหรอ that could be a เออแต่ workable คา way, มิก but มันก็ยังดูดี Nongshim, they Hey, drop theชุดปัจจุ bonus, บัน they แล้ว pick up this one in เทคนิค convincing style. I gotta มัน say, ได้ they เรื่องเองว่า are ชุด 3K เด็กนี่ kind of on มา track ครั้ with ง the แรก way นี่ that คือ they เหมือน want to be หลับๆหน่อย working this attacking side so far, I'd เอา say. จริง ว่า Love to เล่น see ไปแล้ว ไม่ ใช่ไหม Photo ไม่ได้ต่างกับ clear ซี cracking เรียล as เลยนะ much เท as คอะ possible for flashback just to see สงสัย what they possibly do.
คำพูดแนทยังไม่ซึมซับอะต้องหลายๆรอบหน่อย It's a great lead for Nongshim to ตลอดนะ possibly close out this match. I mean, แต่น่าจะเอา like อยู่ we นะ kind of พี่ saw ว่า with the gamble, I wouldn't say gamble. ก็บอกแล้วถ้า Short เทคพอเรา collective คุยกันได้นะ pushes 2 ชั่วโมงพี่แนทก็ยังไหว could อะ go up very aggressive together as a team with a pop. ไล่หมด With เลย the showstopper. Darby's done great ถือ work. ว่าพี่แนทอาจจะเหมาะเป็นแบบพวกพิธีกรรายการอะไรอย่างเงี้ยแบบ Sorry, Podcast Darby's done great work with the showstopper on that พวก attacking คนเดียว side. อะ อ๋อเดียวนะ เดียวเลยอะ แนท And that's what he's got Oh, net video. available now for defenses. Do you want to go though very aggressive and hungry with it on this ต้องเอาพี่เท defensive คซึม side? ซับก่อนแต่มันในหน้าที่มันก็ทำได้ดีแหละพวกส่งของอะไรแค่มันไม่ค่อยได้ยิน Because เฉ I ย reckon Nongshim would, but DRX. Yeah. วูฟ I โดน mean, 2-0 depending on the read, AG because now RB โดนเยอะเหรอ is really taking things slow Song for the match ติด whole แล้วนะ team. Nongshim are ไอ้2 แมตช์ happy ติดแล้ว to once again watch out for ของ all these หมดอะ possibilities. Hyunmin ของหมด is trying to inch forward, but knows he has to keep his distance. อะไรก็เกิด Francis ขึ้นได้ once ครับ again holding this outlaw Valorant towards A. Meanwhile, presence now made known. เหมือนที่หนองชิมกำลังจะชนะ DRX เนี่ย Inching forward Well, little by yeah. little though as Nongshim toward their intended target of C, you would assume here. ทีมที่อยู่ท็อปเทียร์ได้ตลอดนี่ Playing มัน back เป็นของ down จริง there. นะเกมเนี่ย And Francis, he's going into a trap here. แต่มันมีอยู่ไม่กี่ทีมนะที่แบบ จริง เข้ารอบ4 ทีมอะ ไปเอา ต ติ่ง ลองเป็นนังรับอะ Possible nightfall. Hyunmin goes in โอ้โห for it มันแค่ไม่ anyway. กี่ทีมเท่า Great นั้น kill onto มันต้อง Francis. ทำกับมันต้องทำกับไอ้ที่ขนาดนี้อะฟันซินเนี่ย Yeah, the rest of the team is going to be a little bit away from the territory of C. Bazooka, Nongshim yeah. are looking to call home for this round now. ไม่ได้ไอ้นี่มันหาทำเยอะต้องเอามันนั่นแหละ Could be incentivized to use this in a retake. โอ้แล้วแต่เสกโชว์ท็อปเปอร์ไงแล้ววินนี้ไม่ได้นี่ ไซส์ซีนี่ผมบอกเลยนะไอ้รีเทคด้วยปืนอย่างเงี้ยมี Even ภาพ more อยู่ utility on the side of Nongshim. เนี่ยสโมองเล่นระยะ With a possible ต้องดู paranoia. มีไนท์ฟอร์ด้วยนี่ Watching for the ankle sound, but here goes freeing. มีโดน Nightfall หม is ดโด good. นเกือบหมด Yeah. โดนสาม Great decay เฮ้ยโดน allows 3 for a singular kill into Haunt. It's scaling up into even more with the โดน3 ghost with the อ้า bullet. ว Just RB left. Are they going to ระวาง force ใน this? ด้วยหวานเทียบ RB, ยอม There's nothing he can it's do. not safe enough. Holds all the way to the end and Yeah. even gets Upgrade, shut upgrade down.ปืน It's อะ ตี a ฟอร์เร thrifty, สเรียบ it's ร้ a อย flawless, it's โอ้โหแล้ว DRX 8 to รวยจัด 9. รวยจัด A flawless thrifty. When you look at the momentum possibility of Nongshim to hit the See, double like, digits in that Andy, round, that one, 20-11 ตอนนี้ Hurts. สมควรโดน I was questioning whether or not the Well, showstopper play would actually come out. Not the way that I intended it would, but hey, it works a treat. The Nightfall as well. That's a round stolen that you are absolutely happy with for อย่างน้อย DRX. เคลียร์พื้นที่ได้โดยได้ตัว I ได้ wonder if คุ้ม it อยู่ does, yeah, spiral a little bit of thoughts for Nongshim to have the timeout here. That it does. So certainly after one. ถึงก็ต้องทำเอาเลยครับสำหรับ DRX เพื่อมาชมราวนี้ชอบไม่ไหว นี่ทำเอาให้หนองชิมคิดครับ มันจบมัน เกิ อ ด ด อะไร ใจไม่ไหว ขึ้นเมื่อกี้ เธอมีต้องชมซะหน่อยโหเล่นดีเกินฟอร์เรสทิปตี้ น่าจะเธอนี้น่าจะมองเป็นราวสำคัญอะ ถึงยอมกดไปเลยถึงแม้ลูกทีมจะชนะ ไม่จริงๆ กดไปแล้วคิดว่าแพ้ตอนเมื่อกี้กดไปก่อนจบ อ๋อหมดใจอ่ะก็เลยกด หมดใจกดลูกทีมดัน ลูก ทำ ที ได้ ม ตอนนี้ แล้วตอนนี้เธอมีบอกอ๋อไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันเมื่อกี้ชนะดีแล้ว จะมีพอร์ตกดสู้ๆเว้ยโก เมื่อกี้ว่าจะเบรกให้สักหน่อย เห็นกำลังมึนๆเห็นมาโกะจู่ๆก็ว้าแบบติดนู่นที่นั่น In the course of this whole series right now for what Nongshim are wanting to do. Wouldn't that be fun / poetic? Still, 30 it's DRX now playing slightly more aggressive. Oh, Mako caught out with utility. Hyunmin thought about it as well. It's Nongshim going way too quick for DRX's comforts. Hyunmin in with a double kill. RB to trade back. Viper's Pit is set กูจะ up. ทิ้งมาเร็วครับ Early though. Streaming around the corner of the pit. Nandu. And it actually catches his opponent. Just Francis left. So even despite all of Nongshim's troubles, the lengths they've gone to just to get the spike down, they find themselves in a position of no comfort. เปิดประตูข้างหลังไป Hearing ที the door as well, Francis feeling claustrophobic. Peeking back in as well. A couple of shots just trying to bait out the reaction, but Estrella has him triangulated. ขึ้น Not enough math for the angles of safety there in the end, unfortunately for Francis.
Job done for DRX to tie things up on the back of their timeout as well. The rapid approach from Nongshim too, right? To be able to try and get in towards A as quick as possible. Just got to give props to DRX on the quick rotation that they were able to get out here from flashback and then Green to drop out as well. And yeah, the fact that Gunman's able to get a multi-kill from there really does bail them out of a more problematic situation than it could have been. Tied up scoreline 9-9. The economy now of Nongshim in question. What do you want to do? Do you force? Do you save? Do you eco on the back of potentially finding a thrifty-esque round yourselves? You've got options, don't get me wrong. And the options, oh, they're superb, aren't they? Look at that, 2 in the opener. Make it 3. Francis with a shot, but Estrella lines them up, sprays them down. Damien with the buggy. It's an explosive round, and one that gives no possible control. He kicks it into overdrive, tries to get the electrifying beams up, but Freeing prevents it from coming online. Now, where is Francis? Freeing goes nuts! He finds it! It's a Red Bull clutch to put DRX up on top! Oh, Nongshim, you had it all on the plate, and it's just been pulled out from you. You will not get your desserts and eat it in that round. I thought it was great how they're rapidly going towards C. They're hitting the shots. When's the last time we saw Darby on this Bucky? Just the other day. He always does so much work with that one, but Australia's timing to be where he was needed when it mattered the most. Lining up 3. Yeah, you can laugh for that one. That's warranted for sure. DRX take the lead here with 10. And at least for Nongshim, they're not out of this round without any instruments. They do have the guns. No armor. Yeah, pace slowing down now. Let's all catch a breather off of that one. Meanwhile, though, for DRX, looking to break Nongshim's bank and put themselves into a comfortable spot on this map's scoreline. Things are smoked off for now. Shearwall has been swapped up to a different position. Nongshim, they've got some scouting work to do. And at this point, it's going to cost you quite a bit. Minute left on the clock, and they are scaling up A. The operator, noted now. Position towards the A side at the moment. Francis has one by the way as well, just watching and keeping in check things over towards C. A different look towards this Vice utility too, towards the A side. Darby's just going to get ahead of it. Nightfall in as well. Just not able to get the shot onto the crouched player. And with that, Flashback will put up a bastion on this A site. What a flash to come through, actually, from Flashback. Keep us in a bit of equilibrium now, too, in the 3 versus 3. A wasting ult for Ivy on the Annihilation. RB. อันตีเดนล็อกนี่มันน่าจะจับเป็น LE นะจับทุกคนเลยก็โดนหมด sub 30 seconds to go. Despite โกงไปนึกภาพ Icebox อันติคือจอยตอนรีเทคอะแล้วไปอุดรูแล้วยิงไปทีเดียวหมดเลย5 คน There it is. Nice monologue. You got the Sonic sensor set up as well, and now Estrella close by. Flashback shut down. Not too many options left for the DRX core. Trying to get a good peek up over from heaven, but RB knows. A little bit telling. The GravNet catches onto Hyunmin as well. Unless you crack all the way through, you're pretty much dead. That's just a slow death there for Hyunmin, unfortunately. It will be the 3 surviving for Nongshim here. Straight to bow out. The credits, not a worry for DRX. They'll have another crack at it in the next round, but of course so will Nongshim, tying things up 10-10. This is where things start to get fun. These are the moments as well where decisions made can make or break a map in this late stage in a best of 3 especially too. If it was a best of 5, I mean, you'd have a lot more pressure on that one. But still, I think the pressure is here for Nongshim with the Ascension run that I mentioned earlier, and for DRX as well. If you're starting off 0-2 as DRX in this group, that's a bit of a worry. That's what I mentioned. It's status and DRX being such a legacy team. You can't let this happen. They've done such a good job at taking the lead, but now they've lost it. It's an even score, and Nongshim are within range. Back into A. Bring. Didn't expect Persia to be that close up. That one's personal. Shrouded step play into มันชิวจังอะ And in Solitude, Freeing will have to think about his mistake there. Talk about him as well, right? These are the moments that can make or break. เพื่อเห็นกับเราเลย Stay in the prep. เป็นไปได้
Nonetheless, still Nongshim having this much space, this much of a foothold around a ประมาทไปหน่อย lobby. ว่ะ Could เจอ rotate over, but Hyunmin with a sudden spam catches onto RB's helmet, and he's gone. ได้ไปหลายเจ็บอยู่เนี่ย Balanced out again. A showstopper being around this point of A as well makes things a bit more precious for DRX to keep him here despite Nongshim's presence. Of course, you want the bodies around there when you've got that showstopper available. Oh. But do they consider going to A? It's too much. It's to B. Early pit from Australia at C actually too. Going into B would allow them to bypass a lot of the Vi's utility You get it until back? Flashback gets a great shot. That is Davi a little bit too ahead of his team. And that will be now Nongshim trying to get the spike down as much as possible. You have a snake bite as สมอง well. ไปก่อนอุ้ยมีแท็บ ออก ด้วย ไม่ได้เหรอเจอแท็บ Themselves into sight. The judge firing off a shot. ไป It's a ยืน bit of ไป a สู้มัน warning. Ivy trying to set things up as well. He does have another grab net to work off of. Meanwhile, you gotta worry about a Link, and it's Francis here with an op of all things. Not the best weapon, and he loses his grip. It's just Ivy left onto the side, dug deep into the ground, and that will be DRX once again wrangling that lead right back. That's a pretty clean retake come out from them as well there. I feel like in the middle of the round though, they lose a little bit of that confirmed information, right, with freeing going real early on. That Viper's pit being popped from Australia just in case there's a little bit of a late ผม alert เห็ to น come คนที่ through, or ยิง it's a ตัว later แบบ play ก rather ระโด that ด come through from จิก Nongshim, เป้า so I do แล้ว feel ก็ like there's a bit of a gap ยิง in ตัว the หลัง middle ก่อ of น the round ไม่ there มีบินมี่ for อะ DRX. And I wonder ที่เหลือคือไป if ยิง that's ตัว a โดดมา position เลย that Nongshim recognize that they can exploit ตัวยิงง่ายๆก่อน later on. Uh. I think maybe not ตอนที่ the โช tail ว์แม end ตช์ of this map. ที่เทนกับจอร์มันกระโดดชิง DRX เป้า will กัน reclaim the lead Don't here, cool. and I look towards the timeout ระบบ territories ที as ม well. นี่ Nongshim แยก have แยะได้ one ดี to นะ still ถ้า be อย่างนั้น able เขาเป็น to คนที่แบ draw บใจเย็น upon. มากอ่ะ They don't opt นิ่ง for เกิ it น นี่เป็น here, สมองสั่ง which การ means เห็น DRX ต้องยิ can ง find map point, or Nongshim can tie us up to จังหวะ 11 มันไป apiece. บีบอะ ใช่ เป็นใครใครก็ยิงตัวโดดก่อน A lot of เลื possibilities. อกแยกแยะ It ได้ all comes down to these moments in the game, and it's Hyunmin once Buddy. again. The spam. phantom spams. Yeah, the Fucking Vandal, shit, right? dude. Trackable, traceable. He's done it again. Different GG, member this okay. time. จีจี เฮ้ย Francis has been ใจ such เย็นดิ a linchpin on this map, Nah, I don't feel lock. like. So the fact that he's gone at the moment โอ้ now, เดี๋ยวเคิร์ดมันเข้า super เพื่อนไม่ early. ใช่ มันเข้า Nongshim ผมก็เชียร์ to แย่เอง go เหมือน for กัน the แล้วแย่ silent เลย approach. It's just one on this A site. A lot of movements now as well. Oh, quick enough to catch Ring on the back. บ้าจัด หันหลัง They มา can อ set ย่างนี้เลย themselves นะ up for a พี่ good กระโดดอยู่ด้วยนะเว้ย well. Get that utility down pat. Okay. Early paint shells from Hyunmin GG. to try to prevent someone Come from on. hiding inside a back sight, but still เกิดเข้า not quite enough. Ultimately, the bear mesh getting broken now draws attention over. There's a seize and a grab. ปัญหาจริงดูดิยังไม่แตกเลยวอ Well, it's quite Well, paramount for Mako to get in a good spot RB. and send out his paranoia until ตัวบิ๊กหนึ่งสามสี่ จริงๆนะไอจังหวะสโมกขึ้นเนี่ย แล้วสแปม Sonic Center catches him. Oh. Dambi now Mako. repositioning. แนวทรงเลย Grab เดิ net นจังหวะ catches นี้ on เล่ the ง boat. จับ But still, ประสบความสำเร็จมาหลายรายแล้ว Tree in ไอ้นี่สโมกป๊อปแล้วแบบ It's the ยิง spams, it's the shots, it's Nongshim up tying things. GG. 11 to 11. Such an important piece, though, isn't it? Ivy, with all of his utility, third the fact charging. that they go a little bit more rapid in towards the A site, and he's held it as a Overtime. premium for the site, for the Overtime, post yeah. lane, instead of for any sort of later flanking watches. Overtime. When you Cutให้ consider that แบบแรก Francis is หันหลั down, ง right? He's been the one to lurk around. He's been the one to find the information around เร็ those ว sort อะ of positions. แต่ It's เข้า just ใจ a แหละ full มันเร็ว focal พอ point ตัว for รอดมา Nongshim ข้าง to บน get ก็ in คือแบบ towards the site and set themselves up swimmingly there. They do so. นี่ต้องบอกว่าพี่เอ๋ยจัดให้ คือถ้าได้หนองชิมได้วางนี่คือแบบเดดล็อกเซตอัพมึงรีเทคแบบ ยากอะ ยากจัดอ่ะ เมื่อกี้สแตกก่อนจะได้ลงดูดิแล้วไม่ช่วยกันยิงแต่แรก2 คนก็แตกเลยรอจนแบบ อะไรก็ไม่รู้ รอจะโดนสแปมตายอีกตัว แล้วก็เข้ามาโดนโซลิกเซนเซอร์อีก ถ้าไม่รีบเข้าเลือดจังหวะแร ต ก อนนี้ถามไม่ได้สกอร์มัน เสี ยั ย ง เว แบบ ลาเคลียร์ เลย ข กำลั อง ง เสียความมั่นใจ เหนื่อย ต้องถามตอนทีเผลอวันนี้เขามาเชียร์ทีวันแล้วทีวันโดนบูมอีกนี่ผมบอกเลยหนักเลยนะ โอ้ยาก ยาก แต่ตอนนี้คือที่ให้ทีวันเพราะว่าทีวันกำลังโหยหาชัยชนะอยู่ไงมันต้องเน้นอะเน้นแบบเน้นมากอะ ดีเฮดมันโอเคอ่ะ หน้าเธอไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนี่แบบ Really goes to say that DRX's form ไม่ดีเลยพอจี หน้าไม่ค่อยดีอะ checked พอพี่เอ๋ยบอกจี properly ว่า at the moment. สีหน้าเปลี่ยน But for Nongshim, I think this is the best opportunity for them
in this run toward playoffs in the early stages. I mean, we're still in this Super Week 1. ไอ้ themselves either in a แก second ลูกเนี้ย or ผม in เห็น this บางคน league. มันก็ปาไปแบบ Nonetheless, ฝั่งนะ DRX scrape up a bye. เหมือนกันสลับปลาได้ They will not be going aggressive. Just a ไอ้นี่ลูกเมื่อ 3 กี้คือเหมือนกันโดนดันมาก In กว่า the timeouts as well, you got to consider, การโดนดัน right? นะ Risk versus เอา reward แล้วแก sort of ตัวที่เรา scenarios for แหลมมาก DRX. Do they choose to just play what they normally do, very passive, very defensively on the back of information, or do they take a risk ทำไม here, โล wanting ตั to นมัน take โอ the ที lead? บ่อยจัง At least for now, once again, we see ไม่ว่าจะ Francis ทีมไหน on the lurk. Yep. No Shim ปีน watching around this B area. กัด Oh, กับ right. ตัว He just made เฮ้ย one. เห็นปะว่า เห็น Valor, screen back up for safety, and Estrella getting a spam through the door. Or just around the edge of it. Removing RB is actually great as well because there's no more scope ผมอยู่ ability in ผมอยู่ towards ได้ the หนึ่ง front of B, right? They have to respect the shear that's อ่ะ still สี่ there. ครับ The ดี toxic โยกมาอย่าง screen, โยก they มาโยก cannot มาอย่างไว phosphorate out. Things go a little bit more ประสบการณ์ problematic for สูงพี่กบ Nongshim now. 40 seconds to โอ้ go. ยเงียบหมดครับ Francis สัมผัส has ได้ permitted them entryway towards the A side here, Quack, but they have to actually get into the site. Now it's called by Hyunmin. โกง It เรา might มี be พ their ลาน้อย only option anyway. 30 seconds. Damn, be quick enough. ไม่ค่อย Takes พลาด down หรอกแต่ Mako. เฮ้ย ไอ้สไลด์ยิง That could โอ้ย very well give them the round, depending on how Hyunmin plays. มันเป็น Still ที่เขาได้ Green อีก coming แล้ว back through. You've got the Nightfall collapsing onto the เฮ้ย site. จะโดนหมดเลย And ว่ะ it ไอ้ฟอ forces ร์เลย Nongshim into disarray until Persia holds things out from the back. Oh, but the swings are still too darn Ini good. bodoh. DRX Bodoh. in the blink of an eye, GG, they eh? have reached map point. Flashback แบบพอยครับ was just so Couldn't call it silent VA. in playing from the site GG when the rest of the OT. squad of DRX was so noisy coming It's a out field from the garden, breakable door. There was a later flank to come out through the spawn wrap as well. Really nicely done from DRX to be able to get that one, and I consider another situation where Marco's caught out switching between Paranoia and Gun. Saw it in the tree earlier on, get the better of him by Darby again. He's kind of getting his number a little bit, but now map point to DRX. แบบเมาส์เร็ว Otherwise, it's into overtime Oh, territory again on Lotus, a map that Nongshim knows very well when it comes เมาส์ to เล่นช้ามาก overtime. เลย Remember the 20 to 22 for แค่ RRQ. 0.1 400 Very หรือดึงสี่ร้อ เท่าย อะ เท่ากระจักเลย แต่ดีแวร์ไม่เท่า superbly familiar. หัน Nongshim ยังไงก่อน 0.1400 needing to even just make it to that point. 0.1400 จริงปะเนี่ย Now they're back น่า over จะส onto แคส C ประมาณ where 10 รอบ Estrella อะ is holding the angle ได้รอบหนึ่ง just for คือ info. มัน ไม่ใช่ Love Would to lend get it. this overdrive into play. Flash Or maybe flash. you rather Kadu, favor Kadu. Ivy getting it for the annihilation. But เฮ้ a ยสวย judge. สวย Alright, they gone for the 0.1400 annihilation จัมบี้ instead. รู้ว่า 0.1400 นี่ โอ้โห รูปปากอะ Play ก it ด now. หาให้ไหว สไลด์เข้าหลังนี่คือแบบแฟนแดกไม่โยนเมาส์ไปนู่นเลยตรงคนดู This is true, and Australia's low. Oh. Trailing off. Francis has not seen anything over towards the A site. Whole sense of security with the haunt that goes out there, but a brilliant, and I can't underestimate that enough, a brilliant spot check from Marco with that from the shadows. Ow. But hey, this is a hook, line, and sinker. เฮ้ย DRX are ก็ rotating away เชื่อ from สุดใจ A. ครับ Oh man, fantastic value, but The fact that Darby เอา just แล้ว goes รู้ back ตำ and แหน่ง makes some รู้ audible พิกัด noise. ซิโกะ Marco's in a rough spot here. yeah, doubling back down into it. รอด Narrowly dodges the อ่านข่าวไปแล้ว annihilation, Mako. but still feeling the Ui, heat con onto sâu the chỉ biết side. chặt. Grab that comes through. Ui, There's lên 20 code đi. seconds. Checks the backline. Persia. They The go rest B. of Yep, Nongshim straight back into B because Dambi has the space. Oi. Intention was to cut off the rotation from Oi, before, but ooh, why not padi make lên. it your sight? Flashback though, with the read Oi. onto it, picks up the double GG kill.ครับ Enough for him GG into streamingครับ as แบบนี้ well. There's no ผม time. ตกไม่ Spike ทัน down ไม่ทัน on แล้ว the ground, the round is gone. It's Ooh, Hyunmin okay. to pick up all the final kills. It's จีจี อู้แต่ถ้าบอกว่าหืดขึ้นคอเหมือนกันนะ พี่โกะเขาเบรกสุดจัด ใช่ พี่โกเล่นดีมากครับวีสุดท้าย อ่านขาด แบบน้ำกันเดี๋ยวมาหนึ่งนะแชทยังไม่กล้าจีจีไงกลัวโอทีเมื่อกี้ นี่ปรับน้ำเหรอ แมทดีกว่า ไม่ของชิมมันก็ ไม่ยอมเหมือนกัน มันก็
โห เล่น ล ดี งทุนมาขนาดนี้ทีมมันก็ต้องดีขึ้นมาก เล่นดีอยู่นะของชิมอ่ะก็ไม่ได้แย่นะ เติม RB มา ไม่ใช่ครับ น้องเดลี่โอ้โห มาเป็นญาติเลย คนละสัญชาติเลย อุ้ยมอนสเตอร์มาอย่างไว เอาละ เล่นอะไรวะเอ่ย ที่ เอา TFT เหรอ แก๊งสายเวท มาดิถ้าแทง
เลเวล3วิวัฒนาการสกิลที่เลเวล30เลยเหรอวะอ่านจัง
I have died every day waiting for you Darling don't be afraid I have loved you for 1,000 years มาแล้วครับพี่เล่น Monster Hunter มันเล่นอ่ะโคตรโหดอ่ะ ตัวไหน ตัวแทงอ่ะ แล้วพี่เล่นกับคอมอะไรอ่ะ สไนเปอร์ เอ้ยเดี๋ยวไปลองบ้าง เล่นยืนเดี่ยวอ่ะ ยืนเดียวเลยเหรอ Did they really เพื่อนยืน2 ทำไมเสื้อบูมเดินมาตอนนั้นนึกว่าทารอนT120เว็บเอ้ยใช่เหรอ ไม่น่าวะน่าจะ21ว่าไงอันนี้ T1 21ไม่20ป่ะ อ้าวตอนเราพิจิกกัน2-1นะ แต่พอเห็นฟอร์มใช่ไหม เดี๋ยว พี่มันยังไม่รู้ฟอร์มจริง พอเห็นฟอร์มเป็น2-0ใช่ป่ะ ไอ้นี่มันเดินเต้นออกมาว่าไอ้เบอร์เซิร์กอะถ้าไม่เต้นแสดงว่า2-1แน่นอน ไม่เต้นแล้วเมื่อกี้ เออ ไม่น่ากล้าเต้นหรอกว่ามันโดนไปแล้ว ใช่ อันนี้พอเห็นฟอร์มก็2-0เหมือนกัน คิดว่าน่าจะเป็นทีม เสื้อบูมก้าวเสื้อใส่ น่าจะ หม เห็ วน ก ชัดมากขึ้น ในส่วนของบูมอ่ะว่าเป็นอย่างที่เราคิดป่ะ มันจะมีทีมหมาป่าอยู่3ทีมพี่บูมวูฟอีสปอร์ตแล้วก็ใส่นัวหัวหลุย น่าจะต้องจับมาเจอกัน แล้วใครเป็นหมาป่าที่แท้จริงนั่นเอง ใส่นัวหัวหลุยดิพี่ มีชื่อทีมนี้คุ้นๆนะ But see NC Slasher เฮ้ยบัตเอาดีนี่ของเฟนาติก เรียกดีทีวัน เอาดีจริงปะเนี่ยหรือจริงมันจะเป็นแบบที่ในไอ้นั่นมันพูดว่าที่บอกว่า เราใช้สกิลเพย์ในการเล่นเรื่องหลังบ้านเราแม่งไม่ค่อยแน่น แล้วแม่งหยิบคอมใหม่มาเล่น แสดงว่ามันต้องแน่นปะ น่าจะแน่นอยู่ น่าจะเห็นวิธีการเล่นแล้วคิดว่าน่าจะดี สไตล์เมทิโอเลยแบบเดินเลาะๆเนี่ย แต่คนเล่นเป็นบัสโอ้ย ใครเล่นโยรัวเมื่อกี้มองไม่ทันบัตปะ อิสุ อิสุอ่ะ มันเป็นภาษาไทยเอง จริงๆควรให้บูมวะให้T1แหละมันกำลังกระหายชัยชนะ เพราะว่าถ้ามันแพ้อีกเนี้ยเป็นเรื่องละเมื่อวานพี่แครกพอได้จับ KO แล้วทรงพลังจัดอะตอนแรกหลับพอจับ KO นี่ตื่นเลย T1นี่เล่นไล่โคตร เล่นไล่โคตรไปกูนึกถึงแมนยูอีกด้วย ได้ดูสารคดียังดูครบ ดูแล้ว ดูผ่าน ดูแล้ว ผมดูครบเลย นี่ดูแล้วจะแบบยังดูไม่จบเลย เล่นไล่โคตรตัวฟักแต่โคตรแม่งหนักจริงว่ะแต่ผู้เล่นแม่งกำลังแบบว่า ผู้เล่นกำลังเดือด เข้าใจนะเข้าใจผู้เล่นนะว่าทำไมมันถึงเดือดเพราะว่ามันเป็นคนที่เล่นในเกมไงโคตรแม่งลงไปหนัวด้วยดูตัวฟัก งงเลยเนี่ยไม่บ่งไม่เบรกเนี่ย กูเอาเลย เฉยๆดีกว่าจริงๆแล้วอะ it's not the state อะไรนะ meta โค้ that ด we have ไม่ known ควรแบบ to come to มันควรจะไปคุยเคลียร์ที่หลังจบแล้วเว้ย ใช่ มันไม่ควรลุยในเกมแล้ว เพราะอะไร Yeah, T1. See what they got on the attacking let me side. get They're that. opting to start on the defense isn't already. Shiro, find a two.
A lot of trades. Stacks actually finding it back also, so that's not too bad ไอ้เรื่ already. องพวกนี้มันควรคุยกันแหละว่าจบเกมไปแล้วไม่ใช่คุยระหว่างทำเอา With those two defensive คือทำแบ players บนั้นมัน down ทำให้ in the ground. ซีแวบมันเล่นไม่ออกเว้ยถ้าเป็นคนที่โดน It's not เห็ the นปะ Phoenix comp that Boom ran, แสดงว่ามันแบกภาระหนักอึ้งเลย but it is a เฮ้ lot ย of fights that เป็น they're เรื่อง looking to contain and โอ้ win. โหแล้วเหลือบอสนายแล้วเหลือ DS ช็อตพิสูจน์ตัวเองครับ Yeah, because T1 is currently contacting every single little spot now through market. ผมว่า T1 แม่ง through จริงๆว่ะ stairs. ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรหรอก Back to stairs. You gotta close the door โคตรเลย first. DH doing his due จริง diligence. ถ้าหลักศึกษาคดีแค่แบบนิดหน่อยผมดูนิดหน่อยผม อันนี้ต้องได้แล้วปะ ต้องเปลี่ยน บนเกาะเชอร์ลีฟสโมกของครบ ใช่ไหมผมไม่ให้ขนาดนี้ Stat line in their ยังไงก็ in ได้ his นะ first series in T1. Spotting both. นี่ไง Flash ที่ out พ as ลัง well. Ooh, gets a good shot. นี่ไง Wall banged. Needs แล้วเหลือบอสนาย headshot against DOS9. โอ้ Who โห closes in the ไว้ใจได้ว่ะคนนี้ Not from the back. It's a right click. It's boom with the Reload pistol. เฉย Yeah, unfortunately, just reading เฮ้ย that เดี๋ยวนะ wrong at the end there. As soon as กลับ does ทัน not มั้ยเนี่ย use that reload going กด Ascent ใส่ charge, you understand that. แล้วมี Now, Corrod we มา got into this one pretty rapid Ascent. snap. Something I จะได้ want เห็น to Corrod kind นะ of little highlight T1. going into Yes, this please. anti-eco round right now is the Boom versus Talon game. Right, we think about that one. We think about Boom really kind of underperforming in that one. Berserks and NC Slasher having a bit of shockers, but I look towards this series. Bind and Icebox are the two maps that were played there. Both of these have been banned initially in this series. So I start to get my head around things and I start to wonder, all right, Boom, well, Bind has been a map that you've generally liked to play. What do you actually feel confident on these days, right? Coming on the back of that great stage one, playoffs, shambles. Right. So they take it to Corrod. That's going to be really interesting for this one. And for T1, going ไม่ได้ to เบียวจะ Ascent, เป็นหนึ่งเดียว I กับ think เงา it's fair, but I also think it's flaky. So for them dropping the pistol here, not off to the greatest start, but I mean, it is too early to tell really what T1 are going to look like with this Fnatic style comp. Yeah, it's only the second match that these two teams are playing right here in stage นี่ดูพี่เอ๋ยเดี๋ยว for พี่เอ๋ยไม่เคยเบียวอยู่ now. แล้ว But at least พี่เอ๋ยเป็นห currently นึ่งเดียวกับ Boom คำสาป happy to take contact. Famous, Op or Marshall, he's happy to click away on this weapon. Close range, looking for the คำสาป musket shot Marshall straight ที่แม่ง onto Izu. เนี่ย Where there ของ is ดี now อยู่ then ช็อต a จริงๆแล้ว clutch lying in wait อุ้ย in the hands of NC อุ้ย Slasher. ดอทนาย เกิด There's ทำไม no เราได้ entry at all for T1. โอ้โห Flawless round to come through from ไม่เดียว Boom. ยิงก่อนด้วยถ้าโดน Wondering ไม่เป็น where เรื่อ is ง Famous? Is he going to be here today? Well, it's not name and lights, but he started to walk the path. That is for sure. 2-0 start for Boom Esports. Now we start to see what things will look like for T1. And it's not like they're playing this new composition of theirs and no one's playing in sort of comfort roles or we've got one player or two players off role or anything like that. I look to them being very comfortable in a lot of these agents right now, trying to just รู้ put สึก all ว่า the เฟร pieces ติ of the puzzle ขนาด together. มันเป็นพกอ่ะมัน So ยัง I โห see แบบ great โอ้โห value in what T1 can come to the party with here on Ascent. Map that's been around for the แต่เข้าใจได้เจอมาเชลตัดตรงกลาง นี่ We'll เดินเก see มแล้ว what คล้ายๆ chopping แล้วเนี่ and ย changing ไอ้เป้าดอง they'll มา be ดี able เฮ็ to ด do to bait out Boom, who meanwhile in this fresh round are taking the space in towards B เป้าดอง main. เยอะจัด Having the sheer wall here is very But the common when ของดี Vice จริ is ง played on this map. มันอารมณ์เหมือน You can sometimes see it เป็น a little bit 4-2-2 deeper แต่ in แบบ towards main ดู as ตร well ง if กลาง they want to go for a little bit more forward play. อุ้ย Start though as Easy นี่ finds ไง NC Slasher. ทำไมจู่ๆมันเดินแบบนั้นนานเอ็นซีอ่ะ A little bit สงสัยเฉย asterisk on that. ปืนมันจัดไม่ใช่เหรอ Because NC Slasher was noted from the previous round. เข้าหัว Here we go into the angles. This is อัน an นี้แอบ opening แปลก map for T1. แอบแปลกจริง Note at the Guardian now as well, so you can only assume that they would be rotated over onto Generator, trying to get spams in Buzz and DH. Pretty good. Famous though, getting a sneaky shot at DH in that little fight. Yeah, the Cypher Lock utility around the site not really providing too much for Boom in this deficit จอ retake. กิโมนี่ก็อายุเยอะ Yeah, นี่ but หว่า at least ใช่ now ปะ with the ที่ spike 6หรือ down, เปล่า they will be able toมันเป็น hold duel the 20 angles. กลางๆ Noted that it was Duel a ที่ good อายุ one เยอะ as well, so still for now twiddling our เนี่ยเป็นมัด thumbs นี่เยอะสุด waiting อะ for Famous เป็นมัน and 26ไอ้จอกิโม Shiro ก็ to descent from heaven. Still looking for the angles though. Depending on ตอน whether นี้ or not 80% แล้ว he ที่ makes เด a มอนวัน slight จะไป mistake, ดู but ultimately playing it safe. No Team kills makes a point. found for Boom Team in makes a this joke. end of the round. Buzz with a triple to pick things up. ไม่น่า T1 จู on the นะ board, nice ถ้า and ดู early as well. The ไม่ way ทำ bonus ก็ round sure เละ to go. It's not flawless for เละเลย sure, but it is เอา returning ไอ้นี่มา what เล่น you แทน need นะ in โค้ช towards the next round. Bit ambitious, I'll say, on the รีบป่วย line นาน for แต่ NC เป็นอะไรก็ Slash ไม่ to รู้ peak, but you got to give credit where credit is due. It's a very sharp shot จะ immediately นานแบบ to ลีโอ come on out for T1 as นาน well. เกิน So if they are already just making sure that the crosshair placement is good,
in this map, they're potentially, not going to see themselves in a 10-2 deficit at the half for the opening map and have to really come through with a comeback. Certainly shouldn't be, but now คู่ we คืนนี้มันคือ have แก๊ง the EWC famous ใช่ไหม signature. Yep, signature gun from stage 1. You know how impactful it was, but I just feel like it went haywire ปุ๊บมันโคตร against เดือ the ด Talon. against Talon, just absolutely not allowed to sing. So we'll see if T1 are going to look to just off-put that when you consider Buzz on Chamber. He should know how these operators get played. ไอ้มันคล้ายอยู่นะมันส่ง Buzz แช and มเบอร์ไป Famous วางแท็บ is a very แล้วก็เล่น strong parallel to เล่นที่ draw อื่น upon for this map, but still, for now, Yeah, quite safe. T1. predominantly all those deadlock utility over towards the A site. There is that deeper ice wall that I was talking about เอา just จริงสม before. การเนี้ยไอ้ Gives you a นี่ heads น่า up สง play สาร if สำหรับ they อาคิว are going any เจอ further คอม to นี้ hold แบบครั้งแรก control, or if อึ้ you งเลย need to also just be there a little bit more wisely. มันคงแบบ They play พอ at the moment, พอเริ่ม drawing มา what ยัง they แบบ can over at นั่ง B. ขำมันอยู่อะ Meanwhile, เฮ้ย towards คอม the อะไร A วะ site, if they wanna ไม่มี continue ทัน with ได้ this เตรียม one at ตัว the เตรียม moment, ใจ could be looking towards the deadlock utility, but NC เป็นไปเรียบ Slash ร้อย having เลย the first point of contact. Yeah, noted the clone as well, falling back into, I guess, common man, position. But come. we'll see if Wait. Famous' op will ring out. No Lord. Buzz! What an entry! Anticipated the first one on the Oi. generator. I โอ้ say โหได้งั้นเลย DOS9 as well, though, able to get the wallbang back through. good load to come out from Meteor actually here as well. You can see that Berserks is kind of aware of it, but just the time and the affordance in this situation, he cannot go sniffing for it. แสดงว่า much. บู You ม know ไม่ได้ who ดู is ที going to เฮ go ดมา sniffing? เลยไม่รู้ว่ามันแกล้งไง Buzz. Okay. เฮ้ยบัตบัต Now นิ่ง it's จัด really iffy. He's getting wallbanged all the way through. Shock dart to close, clear close range. He was sniffing the end of his Okay. life, wasn't he? Wake up, There, wake 5 up. HP. At least be hopping into a safer spot, then Oi. might be able to still do some Ow. damage. DOS9 though, Shroud steps into a safer เป็น spot. เรื่องแล้วไง Still ได้ the อยู่ kills going into way of T1, happily holding the angles. It's just DOS9 now, who doesn't have much time left, trying to get as many kills as possible. Buzz is low, but the jumping right click gives Buzz the 4K. Up with the spike, but you'll take the round there for T1. Some sharp shots to come through from Buzz already being online this super early is going to bode well for T1, I reckon. Talked about NC Slasher being the first one to need a dispatch of, removing all that utility, but the fact that Famous just doesn't even look like he reacts with that operator against Buzz there gets a little bit unfortunate. This is a Famous that really needs to step back into form for some success on ก็ทำเอาอย่างเร็วเลยบูม สงสัยโค้ดบอกเฮ้ยกูมีแผนมาคุยก่อนไม่ต้องถาม Yeah, and that's why I kind of look. Also think that, when you got Split gone and Pearl gone for T1, I start to think as well, where are they actually going to look to pivot a veto? Haven, they probably don't want to go towards there either. So the fact that Ascent comes out, you're expecting them to be pracking it, which evidently they should have been coming out with a composition like this. Composition or not, for now, just trying to do what they Oh, can good with day. what they have. DOS9 able to take a shot off the contact that was found in B main. Buzz, though, answering right back with the Outlaw. Scary peeks because Shira snuck up from behind. เอ้าตาจะบอด It's easy with the sprays. ไม่เอาสัก Buzz ตัว with เล the ย Outlaw kill. ใจมันสั่นอะดิช็อต T1 with เนี้ย three. As his Okay. choice of target, but he makes a meal of it. That is unfortunate there for Shiro. Just the eco round to come through พอ for ที Boom, วันลง however, คลิป though. บัตบอก Full อยู่ดีกู rifles ก็มี across เฮ the เตอร์ board, เต็ม and ไป now หม we ด start to see the ultimates be gained up, right? I feel like they're going to have to just not rest in this map, not rest in these rounds. They're going to have to try and find some info nice and early on and just figure out the game plan of T1, because if you're going to allow T1 to command some space in mid specifically, that's where they're going to really get the better of you with their splits to A that they're always so confident in. Here the operator out for Buzz, tour de force in play. Not quite the duel
Still with a shot. ดูเชียร์นี่หว่า It's DOS9 who unfortunately suffers defeat. ดอทไนบอกอยากลองไปดูเชียร์ดูสัก อันนี้วัดกัน Sharpie trade ดู out. เซียทั้งคู่แบบนี้ Trade of a missed shot from Buzz. เราบัตมันโดด Meanwhile, รอ talk ด about the mid pressure that Boom need to start to explore. Well, they're here. แต่พี่โบ๊ทไม่เถื่อนขนาดนี้ You cannot beat him in the mind game, and Famous is down. Even though Boom Stacks ของหมด is ว่ะ low HP, yes, that is quite big damage ลา felt ก่อย on เลย the side of Boom. At the same time, right, it's a 5-on-2 now. You're thinking to save. You're 2-0 ว่ะ backing VTO towards B. At least you can eliminate it หน้า B here. But what do you look to do now? T1 have scoped out the whole situation. พี่เมทีเอาหน่อย Dimensional drift on Izu. If they need to pop this one to refigure out some extra information. Precise. Now, apart from that, Stacks, you can just fall away if you want as well and play with the Hunter's Fury. If they don't play any of these Quack in this sort of round, that can be an absolutely devastating round to come soon. And just by given the situation here, Boom have to save huge ultimate rounds to come forward next, you'd assume. Boom are going to have to try and find that next one. It's precisely that. Both teams very aware of what they do have, hence T1 marking towards the back as well while Boom looks for exits. That will be that for this round. T1 with a happy 4-2. But what we think of the next one upcoming, Boom has their work cut out for them. Okay, decent exits. Buzz getting taken off. Shiro one away from the Hunter's Fury, if you can get that online, but finding Stacks here, that would actually be even better for Boom in the next round, but dropping the gun, so they get both of them. Wow. That actually turns a round next that was Bye. coupled with a promise of 2 guns and some Your extra money. utility to dimensional drift in. Maybe you're getting some blind plays and some trap plays with the Hunter's Fury as well on a Cypher Lock composition that can do these sort of trap plays on defense, to now having to actually eco that. Yes. That's for Boom. Yes, Komodo. If you're saving, save. No. จีจีป่ะนี่ They got robbed. GG. GG Well, น่าจะ T1 GG แล้ว happy with that ป result. ฏิหารย์ก็พา Got คืน their มาไม่ได้ guns. They've got the outlaw back in Buzz's hands because they want to play like สำหรับ slight Boom anti-eco. DOS9 though, what is this? There's no recon on the T1 back of it. You see a lot of ไม่ได้บินอะ these pop plays, น่าจะ your Corrod old น่าจะ Vision Striker มี esque ของ plays เลย coming through from a split of mid and a crunch in towards เก่า B. จัดดอทไน Can't believe DOS9 has just done แต่ that เล่น by สูตร himself. แต่ไม่รู้ทัน I think I'm more gobsmacked เดี๋ยว by นี้ the เจอ fact สโมก that ตัว he's นี้คน managed to รู้หม get ดแล้ว out scot-free. คนมัน And ช่วง that's นี้ one คน of มัน the เล่นกัน things บ่อ I ย was thinking about as well, right? Good, The yeah. comparison มันไม่ between ดูมันดู DOS9 ช้าๆ and มันจะ DH. มันต้องไปเร็วๆแบบ DH เป็นเล็ก team very nicely, but plays rather ต้องเป็นเจ็ตหรือเว conventional. เลอะไรอย่างเงี้ย DOS9 on the other hand, Oh, that's his Vele, whole thing. Yeah, And DH has we put really into got a the role map. and a position in a team where he knows his role, right? T1 He knows what the ไหวตัวถอยหลบ expectations แกนของ are เรา coming เมื่อกี้ in towards this team, where DOS9 feel like you've got a lot more to do, right? When you look at the names, when you look at the play styles of these 2 teams, I definitely think that Team the Pinning. controller of T1 doesn't need to do as much heavy lifting as DOS9 does on Boom. Hell yeah. We love those plays from DOS9 for sure, but now we'll see if his hero Phantom will be able to do that much. He's getting marked by Izu, the Hunter's Fury, forcing him to nobody dance. The bought. footwork is good. เอ้ากูแตก Shiro does get one as well. เฮ้ย Izu now สู้ coming in, อุ้ย takes out DOS9 and Famous. Now Disgusting. the rest of them just streaming อ๋อมัน into ปืนพก sight. Shiro as well as ทำโหดกัน Berserks. Just one of them close by. Stacks is just happy enough that the rest of his team was able to find the frags. It doesn't really matter that he lost his life towards the counters over in Shiro เวลา on that เบิกอัน Hunter's ติไอ Fury. ชิโร่มา Because Izu got in, right? You allowed him to get in on that dimensional drift. You supported his play. แล้วเดี๋ยวที่วันมันจะตายใจ Perfect มันจะ combo. ใช้คอมนี้ไปเรื่อย Perfect set. Meanwhile, for Boom, still again kind of catching up. Granted, this was a slight half-ish buy, a thrifty round, if you will, but they're not finding too much off of it. Berserk's just trying to get as many picks as possible. Has picked up the, well, more kills, couple more kills until Meteor sneaks up from right underneath. หัวเรือนี่เขาเรียกว่าหัวเรือตัวนี้ Oh, T1, Really? generally a great macro team. When it came to the Paper X game, yeah, it leads to being a little bit more question, and you need a little bit more individual micro play to contend with just the chaos that Paper X throws at you. Seemingly not really fazed by it too much since that game here, because the ideas that they're coming out with on this attacking side is looking pretty good. You remove the pistol round and the secondary one as well. Things have looked just, I would say, normal for T1, right? With what we're kind of expecting from them. A situation though for Boom, pendulum swinging back in their favor, hopefully here with the operator back out for Famous. Kind of narrowly missing each other as well. Both of them on ops. Mid control quite paramount, but T1 sneaking past it.
And Boom just taking this B main space yet again. Oh Berserks removed, and so is Shiro. Meteor. That's a cracker of a couple shots coming on through from the shadows from DH as well. And as soon as Famous has lost his life, this just goes really ปิด wrong. ชื่อนึกว่า Fire ตัวนี้มา Crikey. That's the Opton. Now 2 guns left. Can't even really save too well off of it either. Need another timeout, I feel like, for Boom. Necessary. And if you're dropping 2 in the first half as well, I mean, it feels horrible, doesn't it? But then you do have to remember that's what DRX were pushed to do in our last series on Bind. Didn't work out for them. Nongshim still take the map, but at least they came out with some good discussions to start to figure out things immediately. These situations for Boom, you still got access to 4 of your ultimates. Famous has not done anything with that operator yet. And your B play from Shiro and Berserks as well is just cleanly removed by Meteor. I hear what you're saying. Harsh but true. Harsh but true. NC Slasher, consolation prize. DOS9 maybe also with a stinger at close range. But nonetheless, it's T1 and they are doing a good job at playing things safe, running the map. And also, somehow Meteor just being able to pull out those อยากเห็น kills ติดเล่น again. คอร์ Boom ด on the other hand, needing to step up so much. น่าจะยังไม่มี Yeah, I mean, I'm looking at this. มีแล้วแต่ยังไม่เล่น Not really even แล้ว needing ติด to เวลา see มัน Meteor go on มัน any ทำคอมอะไรมัน tangible works right now. มันดู คน กำลัง ที่หลังบ้านมันทำคอมมาดี Doing อะ the job. มันดูเป็นผู้นำอยู่นะตั้งแต่บ่ายแล้ว แล้วมันเป็นตลอดด้วยนะ Got to เป็น see มานาน a แล้วเอเม switch ติก up come through from Boom. บาย Or โล maybe, ตัสอย่างเงี้ย and this is very unlikely, see a huge ไม่เคยเปลี่ mistake ยน from T1. Good grab net. เฮ้ย มันต้องอย่างนี้ดิจะกักอะไร One is right behind him. Yeah, a bit of ทำไมมันไม่บาย overzealous ซ้าย from เลย DH มัน there. บายไปแล้ว It'll be some growing pains with this one. They still get the trade in the end. Which ultimately does favor T1 given the fact that Boom will have to reposition off to death. ต้องเลิก but กัก I'm ก่อน looking at Shiro and NC Slasher. You've been given the responsibility of these primary rifles here, right? You're holding on to them. You have to see them come away with the goods. NC Slasher, of course, holding on to that annihilation. คอมนี้แม่ง Xerx is not going to be able to use the hat ไม่ to เป็น get มิตร the กับคนดู reveal เลยเล่นช้าชิบหาย over on the other side of the map. Because you need to ด่าน see มันก็เซ็งอยู่แล้ว gathered มัน by ทำ Boom มันทำได้แค่ soon. นี้อะดิ Everyone has just been very stale in their positions currently. Given the guns they have, so conservative makes sense even though it might not be the best option. But meanwhile for T1, playing ahead of this, right? Reading the A split once again, Boom, they have stacked up the rifles in the right Boom มันเก็บ spots, อย่าง but เงียบ the spike, T1 have just closed so many spots of play, and Shiro's just caught blinking. 30 seconds left. quick on the pre-fire check. NC Slasher though, Boy. trying to pull himself out of this dire situation with the annihilation. Goes for the wide swing, Buzz Wait. TP's at what? Oh, The Famous. Headhunter pulled out immediately. ตกแล้วแบบ Famous นี้ was not able to come online, but still NC Slasher firing off quads onto another one. Welcome Buzz, my freak at a close late range, tries to get the man. snap, but NC Slasher will bail his team what? out with a thrifty win. Welcome my freak at duel I list ว่ะ said I can't believe I'm saying this if T1 make a big mistake. And there's a couple of mistakes in that round. Mine being a little bit of a potent one. They use a lot of it to clear a lot of the corners, which you do understand. In the 4 versus 4 situation, it looks like they're going to get a bit of a good hold back on towards this A site, right? But it's NC Slasher with the ultimate, the annihilation that I highlight there, used to great success. And if he loses his life there against Buzz, I mean, is that situation redeemable for Buzz in the 1 versus 1 from Berserks? I mean, maybe, but it doesn't happen there. A lifeline at least given to Boom now as they look to try and tie things up. มัดมันก็มารอเหมือนกันเดดแมนครับเฟมัส Finding that confidence now with the peak, but เรีย yeah, บร้อย I see that disappointment on your face, Komodo. It's just Famous again with the operator. He is being dealt with so จัง convincingly หวะ at ที่ the ดีโดน moment. วัด That's Buzz on this chamber as well, reading the situation aptly. Very Meteor, emotionally propped จ up. ริงๆเล่น Meteor ผม has เจ access อคอมนี้ to ไป the หา Steel งานมัน Garden จะโด as นเลย well. นะ If you want to go for a play with that, you absolutely ยังไงก็โดน can. You hear the โค drone รอ though ดีกว่า starting to go ให้มัน over บาย คอม towards มัน B, so you คอม know มัน that แบบต้อง Shiro is there. ค่อยๆรอบคอบค่อยๆเล่นอยู่แล้ว Xerx's usual utility is towards Bravo as well, but it's the alpha play to come through from T1. This is the priority play from then into the B site. Yeah, looking for that crunch. Shiro starts things off beautifully. Decent one from Berserks as well. Stacks will trade. Gives T1 the site. Oh, but numbers, Buzz, all of a sudden, still hangs around a little bit longer than he wants. And that's Shiro gone off the board.
3 versus 2. Superior offline. Obfuscate the vision with the dark cover, but still, what can you look to do? DOS9 with a Paranoia, NC Slasher, Gravnet. Maybe catch a couple on this site, get a good flash and swing off of it. Ah, but they're not swinging off of it. That's the หมด problem. ประโยชน์เลยบายเมื่อกี้ Just a blind Paranoia and that's it. They're just holding on to the other side, but not really finding too much. Buzz, เฮ้ย meanwhile, เฮ้ย just ตายแตกไหม waiting for the right time to click. Not finding it. Sax though, happy to hold down onto lane. ยากหน่อยตอนนี้ DOS9 feels the pressure, goes up against Stacks, but at this point the round is done. 2 kills to his name and that will be it. Yeah, just waiting for the dark cover to come back Bam. online for DOS9, which is why the Paranoia goes a little bit too early. You know, a little bit surprised that NC Slasher didn't try to throw that Gravnet out early and they Paranoia towards the sides, try and just open up an opportunity for him to start to get in for a retake. If the intention was to have a timeout in the round after, maybe best option would have just been to save. You know, as heartbreaking as it is, you would have had a couple extra guns coming in towards this next round. You still got the ultimates building for the ones that have used it. A couple still available. As T1 claims 7 and the remainder of the Boom Boys as well at the tail end of that round. Now that timeout as a I wanna throw a memory back to everybody. Memory lane with Corrod. Boom on this map against GEN.G was 12-0. Boom didn't get a single attacking round, and that's where they go next. That was the last time they played this map, by the way. So you really need to see a huge switch up come on from them now for the 7-5 to give themselves as much opportunities as they can on that switch up. Flash placed. Okay. Off the timeout, T1 expecting plays, playing it safe. Drone checks pizza, doesn't see much. And just little by little, the scaling starts to come into play for T1. Piecing the puzzle together. Famous though, he's hungry. It is the pistols though. Berserks and Shiro are the ones with the rifles. They're not at the current point of position where Buzz is lurking up mid. Rendezvous at the ready. Slowly scaling forward. Not much supporting him though, so this could be dicey. The rest of the team up towards B main. I'd love for them to just leave him here and focus on getting in towards the site, and that's exactly what they're gonna do. Izu goes in, but Buzz, head removed. Great decision from Berserks. 30 seconds left. Now the weapons Wow, getting that picked up, was smoked off as Oi. well, right at the entrance. Shiro with the Tama akong triple. Izu then trying to pick up the pieces. Unlucky ว่ะ Spike retrieved, but that is quite telling as well. Into the site he goes, but so will Boom. They are chasing, they're hunting, but what Yeah. is that? Microflicks! DOS9 in the one-on-one after his 2 teammates just died. Digs himself deep and will dig his team out of that one. มันไม่มีเกาะด้วย Oh my lord, what a valiant attempt to come through from Izu there. DOS9 with 7 HP. Oh my The patience Lord. from Boom. It's like statues waiting for T1 to pop the pin. Waiting for T1 to get in towards that B site, and they start to do so, right? Izu on the dimensional drift goes in, starts to scope out just what he can find for the team, and they start to get just peppered down by the spray of bullets coming through. A thrifty from Boom on the back of that timeout that they come บัต on ได้บอ out กโอ้โห with. ไม่ไหวอ่ะ I thought to myself as well, where is the neural theft to come out from Berserks? It's not really needed. The team was shooting, but the 1 versus 3 attempt from Izu, he's even given the huge opportunity at the end there. He knows that that was ไม่โด so นหรอกโอ้โห winnable. ถ้าโดนบัตแม่งก็เกินไป Nevertheless, Boom. They will take that round for the 4th on the board now as we move into the last of the half. Good moment by DOS9.
That's right. Next หลังจาก round วิดีโอ continues นี้ออกไป forward. น่าจะกลายเป็นเด็กดีกันหลายคน See อะ if Boom can actually string another round in together with this famous, having some ideas towards the middle with that เรา off ถ้าไม่รู้ position จะ once โทษใคร again. บอก So บัส far, รู้จัก it's เวเปอร์ zero เดมอน kills. ให้นั่นอะ Got to remember as well. แต่ต้องไป these แนะนำให้ isolation พี่เอ๋ rounds that Boom have been able to แนะนำพี่ find, เอ๋ให้ right? Slow บัส to รู้จัก react to the different styles of บัส play ผมไม่รู้ล through งที่ them. ใครลงที่พี่เอ๋ It was a bit of an Achilles heel against Talon now. มันเป็นงั้นนะ Proven to be the same against T1. อย่างน้อยก็ใจเย็นหน่อย Feels like a necessity. 8-4, maybe still manageable. โทษที Be such an important round at the moment. ไม่โดนก็แซวเล่น โอ้ T1 โห continue to go where they are at the moment too. Into Famous's อ้าว operator. เทนเตอร์ยิงทิ้ ก็ ง แซว อะ กันเฉย What a line to hold. Fortunately, with the flash, he has to TP away. DOS9 to relay forward. Oh, and then still guarded propped. Gonna start to go in as well. Hunter's Fury out from Shiro, catching what some video damage, you but doing? is it gonna catch any prey? NC What Slasher gone. Then the side smoke propped up by DOS9. Famous looks to get ahead of the fights, but look at that as well. T1 already swarming. Spike not fully planted just yet. They are waiting for Boom to peek out. And Famous, even though he finds one kill, that is all he writes. ๆ Berserks ใส่พี่เอ๋ to do จี it จี all. ป่ะ And it's looking หมดแต่กันไม่แค่ near นี้จีจีแล้ว impossible. ผมแม่ง2 เซนกัน Works off พูด the โหด one bit of information that he does have, but then the peak from Meteor. T1 closes out this first half, 8-4. I don't even know if Berserk's used the neural theft at all. ผมว่าคอมนี้ไปกด I'm ใส่จีจี scratching my ไม่ได้ head นะ to consider if it ผม was ว่าแม่งแก้แล้ว thrown in there at all. ผม Just rip that one and provide เอ your อมัน team ดูเหมือน some แบบว่า sort มัน of โดนเฟ extra ติกมาแล้ว information แบบ in these sort of situations. เราเห็นมีคนเล่นคอมนี้เยอะขึ้นอ่ะมันน่าหาทางทำอะไรสักอย่างกับคอมนี้แหละ Either way, Boom, they tried to flood early before the plant situation could go down. You got to see the contingency plan of Stack still having aโทษจริงๆว่ะ รูปแบบโคตรสื่อถึงอารมณ์ตอนนี้เลย to, I guess, catch up on โอ้ยังไงก็ BLG that one 2-0 from แล้ว Boom as ไม่ต้องดู well. ก็รู้เลย numbers. Currently last in pistols. BLG ตอนนี้อย่างเข้ม See if they can turn it around here, though. They picked up the first pistol, of course, in this map. So to be able to double down, it's 1 foot in front of the other. Got to also contend with something that they've not really played against when it comes to Ascent. Chamber plays from Buzz. Rendezvous, again, ripe and ready. There we go. Info gathered as Well, well, yeah, I but thought look he at did. that. Yeah, As soon as Berserks tries to peek forward, he gets sniped down, but Okay. the rest of Boom will happily เมตาเชลิฟ forward กำลังมา to ว่ะ A site. ทารอนเป็นผู้ Capitalize เบิก on เลย this now, though. as สอง Boom นัด get that ตัวละ plant 2 down. นัดกำลังคิดอยู่เมื่อกี้ Shock darts มัน and วาร์ปไป everything ตรงนั้นได้ยังไง over. ต่อ นี่ไง Utility that blinds Boom. Spike almost planted it, but ภูมิเทจะจัด unfortunately จัด falls ให้ off. หนัก Just Pi Famous left looking for sheriff shots เปลี่ยนเลย against ไง the Ghost in a classic. Even at range, Meteor, calm and หมดแล้ว steady, will ตอน take นี้ the สเตจ shot. 2 ทารอน Boom have มี just เลทปืน misread พก that 100% play to come through from T1. That's honestly what that one is Game there. แต่ละคน You got one player down in บ้า hell, looking จั to ด set up some ซื้อ utility. เชอรี่เป็น That was 3 คน DOS9. นี้ You've got the plant attempted from Shiro, มันก็บัก and it's บั just กบัก denied. บัก No ใช้ one เอม is สู้แม่งเลย protecting him from ซื้ the อทำไม jump อยู่คิว down ใช่ไหม from T1. NC Slasher has done some God's work to get in towards the site there, but yeah, Izu, he's just อร่อยดี thrown โช in ลง there มา by โด the นเอาเยอะ team จัด to go and get the damage. And they revolt. T1 do not want to give Boone another pistol in this series. They want to close this map convincingly. วูบหนักเลยฮะ Run it back on Corrod, but here we go. Smokes up. เราจะไม่ได้เห็นวูบในแชมเปี้ยนเหรอเนี่ย
flood. All the information already for T1 and what's happening in this round. ใช่พวก8 Mid คะแนนแพ้เนี่ย from เป็น Izu, ผลดี B กับ main from Meteor. อารอน T1 know that this is a play towards A. ทำให้มีโอกาสใกล้แชมเปี้ยนมากขึ้น East towards the back just to support his team. Back line of fire. Bulldog spammed forward. เข้าไม่ได้ Through the cages. Boom just continue โอ้ to มัน walk ไม่ได้ past แล้ว the smoke and น่าจะ straight โดนแล้วด่าน into นะ these crosshairs. ลอง เล่น ผ่าน คอมแล้วแบบ มันมารอกันหมดแล้ว Stacks will cut some stats as well in that round. Didn't Really have the look most strong, my successive Tom. kill collection over on the attacking side. Damn. But it's not really his role in this squad, is it? So it'll just be some confidence at the end of the day to meet with the team. A team of which on T1, picking up those first 2 rounds now. Are they going to be able to collect upon a bonus, or is this is where we're going to start to see Boom find some depth in this server, find some weight here? NC Slasher is one away from the annihilation. If they go towards A, well, they can pick that one up. Should be no contest of play for that orb by T1. Come on, Boom. Ooh, Buzz beginning to peek out, gain control over B main. Berserks is hearing it. Now what do you want to do as Boom? Spread across the map. Sound sensor up. Buzz oh, with the bailout. Well, he actually just hops away. ยังไง Now he goes ไปแล้วครับ That's the shock dart being about too. Yeah, 51 HP, you hear the Bucky. Do you still want to go over towards this B side? That could be a bit of a trap play. Just a wee bit of utility baits Uh-oh. forward, but good shots from Shiro ringing out. That stacks down. Yeah, if you can find these little isolation Kim frags, Kutek. you'd be right as rain as Boom here. Pump in the brakes, thinking that it would pull the rotations over. Famous continuing to Good hold game, out of Baba. A main, and he will secure himself a kill. Yeah, this is the point in time for Boom to just collect all together and look to go in somewhere together as well. 40 seconds to go. It's going to be the A site. หมาป่าที่จริงใจคือไซโน Some โฮลี movements start to shift from Izu and Meteor. They have some primary rifles that they have got in this round. T1 grouping 30 themselves up seconds as well. Concerted effort into the, well, spike denial possibly. Izu, what a กองนั้น timing on the Batman first flash. The second one as well, but unfortunately the repeat not afforded. Meteor shut down as well. Just Buzz with, well, he's got some stuff, some stuff. Izu a little bit ahead there. Had the decoy, had some teammates, wanted for the second bite of the cherry with the flash. Didn't work out. Understandable, have a nice day. Just the bonus round. Boom will be collecting their 5th here. Shiro as well will get ever so อย่าบอกนะ closer to จุด the เริ่มต้น Hunters of Fury. So that's ได้ better โบนัส from Boom อ๋อ Esports on bonus. this attacking side here. They do better than their last installment as well on Ascent. Courtesy of GEN.G, leading them for a 0 attacking side at half. But I know that T1 are not a team that are going to let you play default time and time again and find these individual pickings. They're going to come out with different plays. They're going to come out with some set strategies that they would have been practicing. You don't pick a map for a silly reason if you don't got strats, right? Operator is out for Buzz. Currently poised up towards the rafters of A, where Boom are looking to go again. Flashes out as well. TPs going in to check the Warden in the Watchtower. The shots, unfortunately, yeah. not connecting this time. Boom finding success on the site. Might even be the call to come through from T1 here. That's just a convincing execution in Yeah, towards the that's site from bad. Boom Esports. Set up behind the dark น้อง cover. ที่30สวัสดีครับ Flash in. TPs as well. Annihilation. Expunge. But ที่ sure, 1ที่ you'll take 2ครับ that. ผม You needed a way to ผม get ไม่ back น่า in ไม่น่า towards this พ้น one as Boom. So they will double down GEN.G ไปเป็น on ไร the กัน round count. Follow up the bonus with what could be a ต้องรอดูฟอร์ม flawless เพย์ออฟอีก round. ทีฮะ Unless Meteor has something to say. Oh. taken out. Goodbye. Anticipates it, but Berserk's a little bit quicker. น้องลอสอินลูปสวัสดีครับ Happy to see Boom starting to write things up for the rest of the team. คือพวกที่เป็นแชมป์มาสเตอร์ครับ See an early เขา timeout to ชนะ try ไอ้ and แค่ try and stop any momentum คือ building แต้ม on the แต้ม Boom มัน side. ยังไม่ฉีกก็จริง Wouldn't ใช่ป่ะ mind it from แต่ซึ่ง T1. เป็น Yes, you เป็น give ไป the ไม่ได้ที่ opponents เขาจะ two. แพ้ในลีกหมดเลย Your opponents ถูกไหม that คือ they เขา can have เก็ a บแต้มไป conversation เรื่อยๆ again. อะถึง But จะไม่ what ได้ have you ติด really ท็อป seen สอง from them? อะ Two ท็อป rifle สอง rounds คือ so แต้ม far? แต้มมันเพียงพอที่จะแบบได้ไปแชมเปี้ยนอะ Could be early enough. ตอบปะ There's going to be, no access to an annihilation again, for example, in the next round. You see these sort of flash and drone plays come out again. You start to wonder, is it real, is it not? This is the opportune time for Boom to even potentially consider going for some sort of fake play.
start to really get that snowball rolling. T1, I mean, that was granted, it was a round where they had a pretty good setup on A as well, but Boom dismantles it. Could even run the same thing again. ได้1 แต้มครับ Slow, ช Berserk นะกลุ่ม still. ได้1 แต้ม Yeah, ที่ Boomer 1 ที่ holding 2 back, ที่ 3 waiting ที่ to 4 ก็ see มี if แต้ there's มค any รับ difference in play from T1 in this round. You know, they've saved an operator. They could be on a forward line. They could be going for a bit of a set pop play for that information as well. So you'll be having to see a drone invested over towards A main. You'd expect. That's ถ้าสม exactly ม what ติว่าถ้า Shiro ทา is รอน popping ผล out งา at น this ดี current แล้ว point ดี in ไม่ time. สุด Very เราไปช่วงแบบ standard. รอบเพย์ออฟ So things on แล้ว this อะ map to โอ้โห reclaim เรา some ไม่ได้ territory ติด that you have lost. 1-2 เราไม่ได้ A ไป bit นิด more เดียว with นี่ the ดราม่าจะ progression แบบ util coming on out, but it'll เป keep อร์เซ็นต์ T1 เปอร์เซ็นต์แบบ interested at เปอ this ร์เซ็นต์ A สูง side. แล้ว This sort of utility is what I'm talking about, Quack. It's the แต้มทารอนต้องยอมรับแต้มทารอนมัน it's น้อย baiting out เสียเปรียบคน T1 อื่น to เยอะ over rotate for เยอะมาก an expected play that you've done a couple of times. Show a tiny bit of presence, let T1 play into their own minds. Yeah, building that consistency. Well, เปอร์เซ็นต์สูงก็คือยังมีเปอร์เซ็นต์พี่ T1 with time ชิว elapsed, now beginning to rotate back. Stacks doesn't feel happy being alone ถ้า on ชื่อ the แดงก็ว่า site, กัน so let's see if เอ้า Meteor can provide ทำไม him some ปุ่ม assistance เปิด with ปิด that ไมค์พี่ sheriff สลับ of กันอะ his. Otherwise, Boom just marching forward. You got the wall up as เกิดอะไร well. ขึ้น It's not too simple. Oh, that's a missed wall actually to come out from NC ปก Slasher. ติ They ไฟ had to แค wait ป for the ไฟ dart แคป that ล็อก went out ขึ้นมัน earlier จะ as นิ้ว well. ใหม่อะ Oh, ไฟแคปล็อกขึ้นแม่ง Good for one at เปิด least. ไมค์เฉย But as I was saying, that's right. Gonna be a tough round for T1. Planted. Yeah, you gotta choose if you want to invest the เฮ้ย dimensional มัน drift or not. ไฮไลท์เริ่มมาว่ะบูม จุดเริ่มต้นใช่ไหม มันตีตื้นมา How แล้ว else อ่ะ do you get in? You Ah, gotta yeah. remove that trap wire that's blocking you currently. You send in the clone for that first, and now you go. And just to try a guess. มัดแถวหลัง Still โชว์หน่อย considering มั the ด firepower. Buzz with the op goes in. Oh. Close range, point blank. Oh. Not happening. เฟมัสมัน Famous. สแปมรอเลยอะ Clicks and เอ holds. อ เก็บออก ทำ ไป ไม Now เซ the ฟ rest อย่าง of ว่า them just spamming Get the knife forward, save แล้ว playing off contact with each other. Oh, Berserk's they saved looking toด้วย close it out. Oh, Meteor, another Ui. shot. Maybe even a third, but not quite happening until Dang, NC no, it's Slasher only- comes through. Boom. เอายากหน่อย Going to pick up a couple Ui. more rounds here, closing in on this มัน gap. คืบคลานมาแล้วYeah, starting to revitalize a little bit here, Boom Esports. Couple rounds in play. But are they going to be able to continue on, or are T1 going to start to realize what the little tells of Boom currently are, right? Waiting for Famous to get these pop plays out the smokes. Bit of combo gravnet utility. The drone last time was a couple of tell components. Now they change. Map to be added to Valorant. Already. Exciting, but we'll see. For now, still onto Ascent. T1, 3 away from possibly closing out. Needing to get the read on it though. Boom, going in with a set play. Hunter's Fury straight into sight. And Dimensional Drift to start to piece things together as well. Meanwhile, though, NC Slasher removed. Izu, Stacks. Oh, this is just falling apart. A misread to come out from Boom. Their layered approach. Hunter's Fury netting nothing. Rush Boom มีสปอร์ต Dimensional ครับ Drift as well. หายหมด Wrong dimension of Oh, one play to thing. come out from Famous on that one, you feel. And Shiro just pinged up. Oh. Flawless Oh, one thing. answer from T1 after their timeout. Damn. And it all happens at the start of Buzz's operator as well. I mean, intentionally positioned อุ้ยมัน off GG towards top ผมเนี่ย mid, แค่ but GG นี่ with that position, Oh, able to yeah. rotate back forward. As soon as that Hunter's Fury rings out, Oh, you can look, expect Famous. them to be จังหวะ streaming ออกมา through จะแบ the บ smoke, and that's exactly what ต้อง T1 ไปฝึก does. Stacks ยิ is ง Ôi, ก่อน ฝึกใหม่ ออกจากอัน what a ติ hole. ต้องพันรอบ ใช่ Right อัน pieces นี้รู้ at สึก the เป็น right นี่ spot ขนาด for คนแค่แบบ T1 in ไม่ได้ that เล่น round. รู้บ่อยยังเห็น Now, ว่ามันช้า couple more chances for Boom to get closer. One to keep ไม่ T1 ช่ำ off ไม่ that ช่ำอันนี้ไม่ point ผ่าน here. ช็อตนี้ไม่ผ่าน Got some credits to back them up for sure. You still got to kind of also think that Boom have to have a little pass mark in this round to hold on to a couple of weapons.
Hunter's Fury off the rip from Stacks. The second bolt doesn't connect to Berserks. So it's just the 80 damage on a player that has generally been playing Lurk anyway. Slightly inconsequential, which then boom. Yeah, you're not going to read into it too much. Looking to scrounge up something towards this ace site. DH is ready though. It's the normal play that we see from Boom, right? They'll get their paranoia at the ready from DOS9. The flash is ready from Famous as well. We see this time and time again. There's that drone. The key timings of it too. Fake TP and it's quickly read by T1. Yen From DH here as he swings over to the side. ไม่ต้องไม่ถอดเข็มหรอ Not quite connecting มันพีคอย่าง onto นี้ the จริง shots, ๆอ่ะ then that ไม่เหรอ allows วิดีโอ Boom to flood back in.คือ Yeah, มัน that one looks a little bit พีคทั้ง scrappy ที่ to ติด come แผล on อยู่ out นะ when you're in the grav net as well. Now a retake attempt to come through from T1 if they want to. Buzz and Stacks. เป็นเครียดเลยว่ะ Would be a เจอ long ช็อตนี้ time ไป coming. So right needed to go a little bit ahead of that. I'm too far. Gotta check all of these corners, especially the one into Generator. Shearer is pretty darn low. Stacks trying to get ahead of it with the shock Dot dart. nine. Oh, boom. คือโดนไหนมันก็แม่นจริง Able นะ to steal แม่นๆโดนไหน themselves แม่น and find the คือ two ถ้าบูม kills ตกร้อนใน necessary. น่าจะมีคน Yeah, เซ็ it น feels like it doesn't really matter if T1 have the inkling and the read that that is the play that's going to come out yet again. Boom, get in and hit their shots. Do start to question a little bit, is this the one play that they have with this comp to get in towards the ปั A ญหา side? คือ Is ถ้า it ตกลงมา always the ก็เซน drone, ชาก็ยังได้กลับมีโอกาสวิ่งกลับ flash ขึ้น and ไป the อีก grab net, or are there, a couple more different iterations that they do have possible? Taking T1 a little bit of time to figure out a way to shut that specific play down. But you see it a couple more times, and I think that they'll have a really good way of ไกลใหม่ contending ไม่ with ไกล it. ครับผม Can go a little bit back and forth. T1 currently at least. We've got some ultimates to work off of. Mizu looking for info. อ๋อ Well, they will confirm it. ตกใจนึกว่าเล่น Mid เอง is exploring, or being explored by เอา Boom. ภาพเมเทโอคานไปยิงออกไม่ได้เลยวะ Hence the rotations ล back บ over ภาพนี้ไม่ได้เหรอ onto เอ the อ site. เอามีให้เห็นบ้างก็แต่นิดนึงตัดสินใจพลาดเลย I did just mention before as well, is there a different Hang on, hang on. approach towards this A side that Boom have up their sleeves? The answer is yes, it would seem. Everyone going through tree there, but with no progress actually made. Forces Izu to bring out the dimensional Izu, drift check. and just refigure out where everybody is. Confirm again that Famous is mid. They've Oh, locked heck, out they of can't mid. hop there, So you've got some time to settle as T1. Reset. They Cat could Lord, come back towards A. มันโย That รู้ they เลย do. นี่วะน่ะ Yeah, 50 seconds. Fair mesh out as well. ได้ข่าวคร Hearing บ more footsteps, so Ui. back into A we go. That fair mesh might slow things down a little bit on the Ui. rotational side, but that means it all Padi, comes down to padi. DH Izu. Perfect timing from Meteor there on the Steel Garden. Locking Boom out. They have to wait before going again. 30 seconds. น่าจะไปไหนแล้วแล้ว เอ้า ต้องสู้แล้ว A little bit more time bought. Will it be enough to give them the foothold they need? DH, great on the shot. Meteor as well. The trades have been found. Berserk Shiro. He's got a neural Song. theft. He needs the Ui. information. Surely. Not quite sending it out just yet. หลุดมาไม่เดียว Zone's too Kaya hot, rin but 2-2 ultimatelyเลย pulls it ไง out at จะมี the คนหลับ final moment. Spike gets planted out as รีเวที confirms positions. Buzz looking for a couple of wall bangs, but still it's way too close. Stacks pulls out the recon just to give his teammates some urgency as he pushes past Heaven, but spotted by Yeah, Shiro. It's all Yeah, down to well. Stacks now with a เฮ้ย Phantom. จะแตก Nothing else in his pocket. เฮ้ย Goes out for the swing. ถ้าได้ตัวแรก Gets a นะ good flick เป็น onto เรื่อง Shiro, but ถ้ายิง still ตัวแรกได้ missing นี่ out to เมื่อกี้ Berserks in the initial. โอ้โห And เกิด that เลย will be a boom. Closing things 91 up. It's 9 to 11 now. Yeah, Shiro hitting some sharp shots in that one to bail them out of a sticky situation. Gives some good praise towards T1. I thought the way that they were doing their timing on the utility was pretty convincing that they might be a show-in for this round, but no. โดนแบบ Boom managed to get out through the tree. The 3 versus 2, a little bit early from T1 when that neural theft comes out because that 2 versus 2. They make some good work of that end. เขา Timeout. ทำบอกว่า Played from เห็นไหมตัวอย่างที่โดนเชือดไปน่ะ จะเอาไหม พอตั้มโพสต์มาแล้วก็ไม่พูดเลยให้นักแข่งคุยกันเอง ผมพอมาดูซีซั่นนี้เหมือนเมเทโอพลาดเยอะเหมือนกันนะ ของหมด แต่ก่อนที่เสกไม่พัก น่าจะมูดทีมต่างกันผมว่านะ
ตอนนี้แต่มูดทีมมันค่อนข้างจะแบบ กดดันกว่าเมื่อก่อนนิดนึงก็มีผลละเมื่อก่อนคือเฮฮาปาจิงโกะยิงไม่ได้ไม่เป็นไรไม่ต้องกดดันตัวเองไม่ต้องโทษตัวเองเนี่ย So I feel like right now in a situation แล้ว where ทีม things ฟุตเป็น are ไง getting, to the nth hour on this map, having another chance to check in with him there for Boom. วันยิงเจแม่งน้อยออกไปไลฟ์3 ที โคตรไฮอ่ะ ใครว่าใคร แล้วซีเน็ตก็แบบกลมกลืนไปด้วยซีเน็ตมันไม่ได้ขนาดนี้ ว่าดีซีเนี่ยจะนั่งเงียบๆโอ้ยนี่น้อย มันซีเน็ตตะโกนมาเลยเหรอ Shearwall in their faces now. Bit of information confirmed. Boom, love their explosive plays. All in together. Stacks holding the off angle for dear life. Flashes too! Shearer answers back. Meteor out from stairs. Uh-oh, Annihilation, wasted 2. And that does it not bode well for Boom. Meteor repositions and gets the drop on Berserks. NC Slasher, a little cut, but it's Izu that closes out. A thrifty picked up by T1 to give them map point. That is the player that comes out หน้า from คอย Boom that I immediately ตอนมัน think สัมภาษณ์ back มัน to ยัง their Phoenix มัน composition. ยัง They ชิวๆอยู่ love เลย to get control พลังเหลือ in ล้น B main. They love to walk up and they love to explode with Famous getting out those curveballs. ขนาด the ยิ team นเจ layering ตะโกน with ข the นาดสุด extra ยังไม่ตื่น utility too. ต้องทำไงให้สุดตื่น Very copy paste with a little bit of difference for the psychology that they're coming out with here, but แต่ว่า just สุด the มันกำลังเก่ง execution อยู่ไว้แบบ not เชียซีเน็ตแม่งมาเล่นว่ะ doesn't work out, เกิด gets shut ดอก down by T1. They thrifty them to get map point. Might even have been เยี่ slightly ยลงในทีมเนี่ย unexpected, but ขจักรแรกๆก็เป๋เหมือนกันนะถ้าพูดตามตรงอะแล้วขจักรก็ไม่ตื่นนะ elated with the result. Boom then เอามาเล่น opted แรก for ๆอะ different approaches now. They have to back towards this แต่ตอนนี้ละลายพฤ APAC ติกรรมเรียบร้อย Three chances for T1 to close out their map pick here, Quack. Oh, you got all that deadlock utility. ไอ้เรื่องของการตื่นไม่ตื่นนี่แม่งหาความสเตเบิลยากนะนัก They've แข่ง just got to spread around the map at the moment. Thorns น้อย towards คนที่ the จะมีเห็นแบบว่าลั่นต entry ลอดเล point ย of both extremities. ไอ้ปาสมัยรุ่งเรือง แต่ช่องแดงพี่ ผ ค้าม ให้ ไว้ คนในขึ้น Hasไม่ just ไม่ been ค้า Stacks นะ สเตเบิล and สุด here on the B side. How lucky are you feeling, คนนี้ Berserks? หมายถึงว่าแบบเขาเรียกว่าไงมันแบบ I feel like ดู you need เล a ยก็ little ไม่ bit คื of อ luck ไม่ in ไม่ the ดรอป play when you ใช่ go ปะ against ไอ้ Meteor. โพลิเคิล though. อะไอ้ฟอร์มการยิงไม่เท่าไหร่แต่ฟอร์มการทำหน้าที่ตำแหน่ง Good มัน check ไม่ so เคย far ตก though เล with ย the มั shock นแบบ darts. I mean, แม่ง you've ดี already เกิน used อะ a drone from คือมันทำหน้าที่ในโรง If มัน that ได้ดี doesn't แบบ scan ดี logs เกิน and you overlook it, Meteor could บอกเลยว่าโหด absolutely จัด just rain on you. ฟอร์มไม่เคยดรอปผู้ชายคนนี้ Boom setting up for another explosive hit. เฮ้ย Would you เด expect the ด same แมน thing ครับ twice over? And it's a different shear wall this time. It's Oh, gonna catch him off really? guard and he's Oh, been เนี่ยเดิน trapped. เปิดครับที่ Oh เบอร์เซิร์ฟ no! เปิดเซิร์ฟ Worst possible case scenario for Boom. They have to pick up a Oh, piece เสีย now. ทรงเลย Great ตัวฟอร์ม pass from Famous, but still the wall bang from Stacks. And he can fall back towards the back side if he wants to. How about 15 Facebook seconds. Ding? Boom, have to force a plant here. Holds back, holds the off แต่ก็ angle. ไปสอง Toss Knight หนึ่ง carefully clearing, meandering Oh, forward, but top it lane. does not happen. หมด Buzz แล้ว getting another shot as โอ้ well. ถึงสาม The responsibility on เล่นทีละคน Shiro's เล่นทีละคน shoulders. It's เรียบร้อย overwhelming. It's crushing. เล่นทีละคน Buzz delivers the final. แปลข้าวอะ เฮ้ยนี่ไงมูดดีครับวันนี้มูดดี มุดดีนะ เฮ้ยเขาไปกันหมดแล้ว วัวเล่นไม่คุ้มเหรอกำลังสงสัยตัวเองอยู่แพ้ได้ยังไงตอนนี้นักให้กำลังใจโนหนึ่งต้องเป็นพี่แนทแล้วล่ะ Match found. พี่แนทกับพี่ซุยเฟส วอลเล่นแมตช์รอเดียวแล้ววันนี้มี MEA ป่ะ They have Me no ba? idea โอ้โห how hard ต่อ this เนื่อง is. เริ่มหลัง4 ทุ่มเหมือนเดิม ในช่วงครบ4 ทุ่มเหมือนเดิม ถ้าจบ 2-0 ก็มีเล่นเกมด้วยอยู่เนี่ย BBL TH เป็นติก KC ทั้งคู่ EWC เลยใช่ไหม
กอเหมือนเดิมครับทั้งซีเรียส TH Fnatic เหมือนเดิมหรือวันนี้ซาแดกจะดรอป60 คิว เจอล่าสุดเมลไว500 คอมแบทสกอร์นี่ยังโหดอะยังโคตรเดือด ไม่น่าจะมีใครล้มได้แล้วมั้งตอนนี้ น่าจะยาวๆอ่ะสเมิร์ฟใน VCT Night night. โอ้ยParasite. เฮ้ยไอ้เจ็ด ที่ดูอยู่ไม่ได้ดูอยู่ไม่ได้ดูไม่ได้ของ เฮ้ยโลแฟตฟินิก Charge your ults. โอ้เห็นโจนก่อน Cutting their vision. ผม Finish. โอ้โหข้างบนอีกแล้วโอ้ 10 seconds until stage change. Slow down. Coming through. เกลียดขยับเมาส์พอเมาส์ช้าขี้เกียจขยับเมาส์ Charge Go, your go. ults. Cutting their vision. I'm out of here. มีเก่งกว่านี้ปะ Seconds until stage change. Reloading. Sorry, little. Stage 3. Still in sight. Gotta go. Done. เฮ้ยเจ็ดเจ็ดนี่แม่ง Not ready yet. I'm out of here. 'Insecto. Joke's over! Get out of You're my way. dead! What? I'm pissed. New stage intact. Cutting their vision. กระสุนหายต้องการคนเยอะมาก Still in sight. 4. My ult's ready.
champions. Reloading. Sorry, little wind. The hunt begins. Bye. ถ้ารีเซ็ตป้าแล้วยิงหัวได้ไวกว่านี้อะไรขนาดนั้น Go, go. Kills remaining. My old friend.จุ๊บปือ Match found. Death match. Warm up. What? You man ready for a light show? โอ้ยสัตว์มึงโหลดเร็วกูเหรอโอ้โหปิงไม่น้อยกว่าเป็นจุดเกิดที่โคตรวัตถุฟักเลยปิงดิฟมากเลย Dominating.
That's done. Walk it off, G. Dominating. ไม่ทันเปิดเป้าไม่ทันดูดิไม่ไหวแล้วหมดยุคเฮ้ยปัดติดใจแชมเบอร์เหรอของดีอะแชมเบอร์Composition to come through for T1 is like FPX scale. Actually, Boom are running a comp right now, and this is very, very fresh information. I'll have to hold it because this is quick into the B site. Oh, with the GravNet as well. But look at T1, they're ไม่อยู่แล้วครับ happy to hold around it. They hear it coming, and they're just watching. They're too fast. Too fast with this one. Slow slicing pie, famous catches the shoulders, but DH actually will be the one to take the โอ้โห frag. ผีสด Now, เกือบ what can you do for Berserks now? You've already used the Grav net, scoping things out with the Prowler though. This is just forcing Boom back a little bit right now. They'd have to get risky with it. DOS9 saves the day with the smoke as well. T1, ขนาด they แต่ can มัน just ใช้ wait คลาส around สิ the กหมด smoke เลย to แต่มันชอบ watch it dissipate as well. มันน่าจะสีเข้ากับแปซิฟิก Yeah, you do have Buzz overlooking mid to see if there's going to be any forward pushes พี่จะซื้อ here เพราะ as อย่างนั้นแหละ well. พี่ Currently not. ทำ So สกิน really, this โทน just นี้อยู่ gives Berserks enough time to re-get out the Gravnet as well. ไม่ใช่มันชอบยินตัวเจ I'll อะ add Berserk's first time on the deadlock. Usually we do see it ไม่น่า for NC slash up. So we'll see how he's going to fare. Yeah, trade the เอ้า flash for a GravNet, but still เป็นเรื่อง T1 are able to walk past it. DOS9 springs out from his little corner, but Berserks is the one who lands all the shots. 3 kills under his belt, and Boom have the pistol. Okay, Berserk's on deadlock, pretty good, not gonna lie. Good shots to coming out. No, what I wanted to actually highlight coming in towards this one, and I know it's going to be in parallel right now, so a lot of people might not have actually seen this just yet. Corrod being a new map, a lot of teams are taking their time to figure out some different agent comps and everything like that. All gamers, yes, all gamers over in CN have just come out with Corrod against Wolves. Oh, yeah. They ran this comp that Boom is running as well, right? So they've both got some similar ideas. I'm expecting, because it's first time, they probably don't know each other and how that's going to happen, I would say. They're 13 to 4 Wolves. Yep. So it might be a strong comp. That happened very recently too, so it Yeah, like an really hour ago. could be. We'll see. เขาเรียกว่าสโมก Famous สงสัย quick to hold inside the smokes. This valley of death through middle, not one that's safe to pass across. So T1 gonna have to lick their wounds. Back into A main, while there's a slight lurk from Meteor as an Astra, by the way. Yeah, also the first time Meteor is actually picking up the Astra, I do believe, so we can draw some sort of similarities to how the Viper play would be from him. A lot of autonomy is going to be quite powerful, but this map is definitely currently a double controller type variety. Yeah, a lot of areas to watch out ไม่มี for. ฟอร์เรนเลยเหรอ
Gonna lock things down towards the middle, sees the Why spike Boom as do well, it? and Meteor โยแอ to, ตตา I don't know, just do as much Them as do back-back, possible. eh? He's got a classic, Shiro swaps over to the Sheriff, จะต้อง and ควักซีเรียสมาดวลเลยเหรอ just digs Them away was high, at no his why? head. Flawless round, boom, 2-0. I am interested to see what T1's take is on this map as well, because we got an extract from Autumn that he reckons the best comp on Corrod is a Yoru plus a double controller style variety, right? So if they're saying that, and I'm looking towards the side of T1, well, that's what they're going in, right? Izu comfortable on the Yoru. Buzz, well, that's comfortable on the chamber. That's not what's mentioned there, but เอาเยจิเปย์สักคน new player onto the Omen, normal. พอเหี่ยวหมดแล้วตอนเนี้ย Astra อ๋อ is เหี่ยวเลย interesting for me as โอ้โห the แพ้แค่เกม secondary เดียวเอง player รอโดนแล้ว แมปก็แมปเขาเมื่อกี้ Compared to Viper, so I really do wonder how that's going to look. But right now, you can see they're working around the stars a lot. Blocks off mid. Boom takes advantage of it though to kind of scale forward. Yeah, it's going to be the bonus round right now for Boom. See what damage they're going to be able to deliver. DOS9 in towards mid, hoping that somebody wants to go up there and try and connect in towards Link, but I do like the placement of the sonic sensor บอก from ว่าโชค Zergs ดีของ too. ชาวโด So it ต้า feels ที่ like ฟุต Boom ไม่ have ได้ไป been EWC prepared on this map. ยันดราม่าหนักเลย Of course, picking it. Very ได้ ambitious. เสียงแม่งคนเดียวนะ To get out the new map real early, but it's not like they're the first installment of it, right? It's their first play, but they've seen a little bit here and there, you would assume, from the other teams across the regions Sure. playing it to pick together a couple of workable ideas and maybe some what not to do's. Still is T1's first play of it too. And right now, T1 being very cautious, wanting to hold on to their guns. Oh, They've shoulder. noted quite a bit now. And also spotted. ดูคอม Yeah, ที่ Shiro วันมันดู confirmed the แบบ shoulder up, gonna put himself in a spot where the Stinger can Oh, God. sing. Wall up soon จะเล่น enough. แบบไอ้นี่แบบคอมเพนติค่อยแง้ม It's a very Okay. good spot for the Stinger. Yep, 30 he's gonna seconds left. provide himself a little bit of a pocket. Ooh, do they check it though? That's the thing. New map. They don't know yet. Prowler does go in, but Yeah, it's a little bit too yeah, late. alloyได้ Izu Don't has do, snuck, wow. has snuck behind, but DOS9 comes in too. DH Alloy now แน่ๆ streaming forward, but you've got ไม่อยู่ Famous อะ inside of the smoke. The time is basically gone. Meteor still Left. pushing Last up front and actually has saved the round. 14-1. Yeah. They get the spike in, and it's Berserks with a Marshall for the retake. Luckily, Oh no. on the timing there. See what Berserks might be able to do. Not a shot, unfortunately. So a bit of a tight line that T1 are walking in that round with the time. นับไว้ครับ They do manage to find it T1. successfully, nevertheless. Boom will get their buy up. I saw an Odin purchase from NC Slasher. You know, on this map as well, a lot of these walls are very thin. That's why you're kind of looking towards your fades and your sovers being very commonplace on this map, specifically on that A site. You get rotations coming over as well, where you can just spam under the HUD at B. So I can see some very large value coming through from NC Slasher a little bit later on, currently positioned in Oi. mid. You got the standard smoke. โอดินตรงนี้เลยเหรอ Or bottom mid, whichever way you're calling it. Oh wow, he's just going นี่ for อ่ะ it. Crazy. That's crazy. I was going to say, Oh, a lot that's of spam potential crazy. for the walls there Yes. as well, but He saw Buzz perched up on top from Hello. before, so must have Button. kind of gotten a read Okay, from haven't that. you And do then the- Famous just the- blocked down the line into A main. Tough entry for T1 at this point. You got some prowlers possibly, but still, the numbers not on your side. no, the numbers don't lie. But a bit of a ruse to be thrown from Meteor. You are stuck, my good sir. Still gets a kill at least, but here comes Famous สู้สุดเลย back ทำอะไร in ไม่ได้ with the op. It's lovely to see it, but still, we turn our attention over to Buzz and Stacks, the เอ้า duo โลก of fate into sight. The It's Odin. the Odin though that cries out straight into the halls of Valhalla. Stacks, your time is almost up. 40 seconds left, and he throws a desperate prowler over. He has to plant to a position where he can't be spammed down from NC Slasher, but now, where do you expect the reposition from Famous? I mean, would you have thought that he would wrap around the whole map? เฮ้ยสวย Oh, whoa. There's a chance, Stacks. Thinking of wrapping around elbow. Oh, the fake jump! And it just baits him into looking upwards. Famous, then swinging Well, out from lots of behind. them. That's the tail. Boom, up 3-1 now. เข้า3 ทาง Very เล well ย done ครับ from Boom in that round. Need to definitely see the replay on how NC Slasher has managed to just wriggle that first one. Talking about seeing Buzz there earlier on. Such a pivotal opening kill to come on through as well. A lot of learning to come through when it is this new map of Corrod. You just see all those traces coming out. มัน That's เห็น disgusting. มากระโดดตอนแรก Operator of Famous starting to come online. Need, and I can't express this enough, need to see a lot of crucial plays
be found from Famous. Poor Boom. If he's on that scope line, needs to hit them shots. I guess that's why it also does sometimes kind of come down to how many rounds you can really bring out from this defensive side. There's so much they can do that Boom are just quickly going in for as much as possible. Famous kicks things off, and then you got the 3 from T1, slowly pushing up onto A. Yeah, eventually Berserks will come back over here as well from Link. Currently smoked enough, so I wonder if there's going to be a bit of a pop play to come out from Izu with a blind side buzz. No! Sidestepped! Berserk's dancing around! โดนสักนัด Shimmying back and forth! Oh, the third kill! It's an anti-eco, but still, that means the ult has been achieved. Oh, DOS9 for the final wall bang. It's a flawless for Boom. There's a lot better looking for Boom on the defensive side currently on this new map of Corrod. Hitting their shots, making the right rotation calls. But now we need to start to see what T1 have got for us on the early stages of this one as well. The rifles will be back into possession. The ultimates are starting to come online. We'll see where they're going to favor around the map as well, because if you are contending with an operator, you are contending with an Odin. Makes you think that a lot of these extremities are going to make you use utility to get out, maybe even make you use a dimensional drift off the rip. ตรงกลางมันจุดสแปมเยอะ อ๋อสแปมไปตรงคางเข้า Aช็อตได้ด้วยนี่หว่าคือมันแอบแสบอยู่เนี่ยถ้าโดนไหลมาไปก็สแปมช่วย Enough. Got the Cosmic Divide up as well, and here it goes. Izu clearing out a path as much as possible for his team. The Prowler just to check yard as well. DH able to pick things up. But here comes NC Slasher. Berserks then too. Hiding inside around the corners. Berserks takes them down. No entry past elbow. โอ้เข้าไม่ได้ครับ T1 are สวยละ stuck. A little read from Buzz though on the rotation catch from Famous. On the site as well. Oh, from Meteor, but he finds that some stability in this round now. NC Slasher. You put a premium on just saving the operator or the Odin into the next round. But you want to give this a crack. Your economy with the alright, but DOS9. So I think you do just look to the ladder. It's an expensive weapon, the operator and the Odin. Damage would be great for sure, but you just got to cut your losses here. ตอนแรกก็เข้าไม่ได้เพราะพี่เอ๋บอกเข้าไม่ได้เข้าได้เลย Speaks to their mindset. I do love the idea though from T1 coming in this one, the Cosmic Divide as well, enabling a little bit of a pocket for Izu to come out for him. Very, telling of what we like to see in Pearl from, I think it was G2, right? That would come out with some sort of stuff like that. T1 Be it unintendedly or with expectation. Was it intended or not? I think was the thing back then. But regardless, now people know about it. Hey, and Boom, figure it out firsthand that it's possible. That's why a new map is so exciting. But at the same time, Buzz championing the round with that one little play off the back. And that's the thing that you got to watch out for with a team like T1 still. Oh, it was DH, sorry, not Izu. Izu came out on the other side with it. Nevertheless, fair enough. Both of them with the same idea. Pick a pocket in the Cosmic Divide. But ultimately still, Buzz being the one to find those 2 kills from the back. Got T1 the round. Next one coming up, you will still have that operator that was preserved. The Odin bought up again. Think about the tail end, it was the other way, but regardless, they get both of them back up into play. Now it's going to be a little bit more quicker in towards this A site potentially, or a bit of a fake to spiral some information back over here. Boom. Early barrier mesh over towards the B site as they look to explore in towards mid. If they get a good idea that this is going to be heading towards the A site, wouldn't mind Berserks getting over here with this annihilation as well. ไม่เห็นนะเนี่ย ไอ้สู้มันเหลี่ยมจัด Ooh, but the flash gets him. Hero repeaks, and that will be his doom. Odin in the corner now. NC Slasher. Oh no. Izu is way too quick for it. Shows a bit of an awareness on the map, but here comes Famous with the neon ult. Just only spraying it into the smoke, not quite finding too much. DH then finds his position instead. Just DOS9. He throws a dive into the smoke with a shorty TP into Izu. ไม่เนียนอีกแล้ว
ไอ้สู้มัน T1 เหลี่ยมจัดมัน climbing back มัน up. คานมาเมื่อกี้ Unfortunate for Famous that he wasn't able to pepper anyone down with the overdrive there. I saw a couple of tags going over towards Izu's body. Would have had a good refresh, and then the operator not come out into that important battle as well that he loses to DH, I do believe. T1. ใช้ได้แสดงว่าซ้อมโดนมาเยอะเช็คทุก That มุม one does hurt for Boom Esports. A bit of an investment on the ultis there too. But I think more importantly for Boom, this is where you start to feel a little bit sweaty that T1 are figuring out how your defenses เล่นอย่าง are นี้ไม่โดน working, บัต where แน่ they นอน want to explode, ชิว exploit around the map. Both of them, in fact. A-site beginnings yet again. Bait out this deadlock ตอนนี้กลาย utility. เป็นตัวไลฟ์ซะแล้วบัต Paranoia from DOS9 as well. And yeah, a little bit expensive for Boom in the moment, which means T1 can then possibly rotate somewhere else, but we'll see if this toxic อยา screen กรู้ถ้าเรา allows for ยิง Boom. ไอ้กงเดนล็อกสองฝั่งหมดจะ Yeah, smoked ตรงกลาง off. มันจะหายเลย Bring จะ out some 4 มุมเลย preventative util to disable the scaling hide. from Izu here. Hide. He's got a Hide. fight against Hide. DOS9 that he does lose. Do they want to keep going with this one? An upgrade of weapons ถ้า too. กงเดนล็อกปรับใหม่แบบมองไม่เห็นแล้วก็ยิงไม่ทะลุเหมือนวอร์เซน Continuing to hold and trying to read the rotations, but And unfortunately then it's we'll Famous who drops the duel, and then for คือสภาพ Meteor, คนกำลังเซตเข้าใส่อะ Yeah, that's a big risk from ต้อง Shiro. คิดได้เปล่าที่ตอน วิ่งเข้ามาเอาชนวอลใส่ Give the advantage back over towards T1 as they start to get นึก in ภาพตอน towards นี้ this รี side เท too ค from the โอ้โย shadows. นแล้วก็ But DOS9 กู้ to เลย get here, but he used that paranoia early, so he's just gonna have to try and shoot like NC Slasher is here. เฮ้ย and NC Slasher as well onto the คอ site. กันดีจังวะ Finally ringing up forward. โหดไป The Odin once again. Oh, inside of the smoke, Meteor ไม่เนียน caught out. โอ้ดีแบบไม่ต้องเล็งมากอะแล้ว From Boom, คือ necessary คือ to ไม่ได้วัด figure it out. ไม่ได้เขา In เรียกว่า fact, ไม่ได้ไล่เป้ามา I ไง think the T1 might be able Hey, to don't Odin pilfer Odin. away, around back towards their favor with those two individual fights that they gather. But Boom Esports not going to be seeing a tight scoreline come into fruition here. A timeout now to be deployed as well. I do expect a little pausing of the clock that we did just see who it's from. Maybe T1, but we have seen some pretty stellar decisions come out from, you know, Boom on map 1, but even more impactful. Effective for NC. พอดชมไงช็อตเมื่อกี้คืออินเซนพอดเลย Where you'd get your ด่านมันกันเลยต้องรอดู thin walls, and he's not even really been shooting through them. He's just been out in the open or in cover, finding the kills that way. You want to play? Let's play. Timeout goes aside. See if T1 are going to be able to get ever so closer to Boom, or if they're going to start to establish a good half on this defensive side for the Wolfpack. Select tour to force as โอ้ well. คอมโบ โอ้โหแล้วมันเป็นโยรุไง Kind of a crunch Chộp until lề. T1 just kind of backs อดเลย off. ครับ เกือบอร่อย Finds their range. Yeah, they'll bait out that 100 ไม่อร่อยแถม series ยัง of โดนอีก Fancy Slasher, right? So I think you ไอเดียมันดี with นะ the way that this เจต round นา started here as T1. จะใช้วินที่สวาเมียน With. ตีอะ It's no deadlock utility and that ultimate. Oh, Famous though, looking for the duel. Deploy Heเลย hunkers down to his doom. That very well will be an open A site. Yeah, they spot the information that somebody was in through mid. Buzz will hear กลับ that ไป it's ยัง a ไง trap อะ step เป็นเรื่อง away เลย towards A as well. So it's a really heads up แล้วบอม B rotation อะ come through T1. You ชิ also วๆ see วะ that Meteor is starting to gather that เฮ้ย there's เห็น no aggressions coming through เห็น from ปะ Boom. So this ยัง can position for เสียดายไม่ T1 มี just สโมคเข้า into เอ a เมื่อ nice กี้ little เหมือนแบบว่า execute. หลอก Stacks นิ has ด the นึง horn อะ still เหมือนเข้า available. อะ It will มัน line that ยก one ออก up. มาเลย เตรียมเซตอูรู้ทันว่ะอูรู้โรเทตมารอแล้ววะ Boom have also read มัน the เงียบนานไปอะ situation. แมปมันโรเทตไกลอะ Back into B รถ heaven. นายมันอยู่เอ We'll ซัม see. ด้วยนะ Need the Needing spam. to find it, yes, especially through Ui. this position, through the choke point. Trying to get the first one, maybe the Ui. second. Shiro gets the other off to Meteor, who then triangulates onto NC Slasher's position. Second kill found. Spike retrieved, but at that point, Noni. DOS9 has arrived.
Yeah, that's just some little lapse of timing there for T1, not recognizing the situation that B would have been a little bit lesser fortified from Boom early on. I still kind of, respect and understand the idea, of course, from T1 there. You've got a horn available for stacks. You've got an Astra and an Omen with a lot of smokes available. As soon as that utility starts to come down on towards the side, เข้าไปยึดไซไว้ไม่ต้องเดินเจอ T1 with a 2-player advantage and a lot of smoky boys or one recon. Smoky boys. I mean, it's the recon dart there that provided a lot of the information to come on through. The call wasn't exactly wrong. It's just the fact that they haven't really encountered a lot of these plays, especially with the Odin in positions like that. Buzz now and back in through mid. It's trial by fire, right? First instance for both of these teams playing this map in an official capacity. Some of these things you just have to learn. Speaking of which, Shiro looking the wrong way. เมื่อกี้ควรเดิน Meteor, Đi for the lỡ firstแบบ time คุณ now, ภาพ pushing a little bit deeper into this คุณ B ภาพกับ site, แก้ว calls it open, calls for the team to get the spike down. DH, what a team player. สวยมาก Meteor still continuing to วิดีโอ hold. จัดให้ครับเรา No นี่ quick rotations found for Boom. No way back in towards this round. เรียกว่าเกิดการเรียนรู้ 5 versus 2. A little bit different than last round where you had the right read. That's a Sharpie from Famous. Misses the second though, and well, that's the Outlaw, so no more bullets there. Just the save sim for Berserks as T1 will find their 4th. At least a couple of outs online still. แต่ทีวันก็เลือกบุกก่อนนะแสดงว่าแบบนี้ที่มันก็บอกว่ามันเป็นกึ่งบุกเหมือนกันนะ Held his. ถ้างั้นแพ้แล้ว No real opportunity to deploy just yet. น่าดิก็เก็บป่ะก็คืออันนี้แบบนี้มันบุกมันเลือกทีวันมันเลือกบุกอ่ะก็แสดงว่าแบบคือการเกมเลือกบุกนะแต่พอเข้าไซส์อ่ะในไซส์มันแบบเหลี่ยมไม่เยอะมาก เฮ้ยอาจจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าเคยเห็นเวลากินก๋วยเตี๋ยวบอกเก็บลูกชิ้นมากินทีหลัง เอา ทำไมผมกินลูกชิ้นเถอะกินเส้นที่หลังวะ แต่ออกเส้นมันอร่อยกว่าล่ะ เส้นอร่อยกว่า อ๋อไม่เก็บเส้นมากินทีหลังเลย Protocols as a Viper that he would on a map like Split, for example. Translate that over towards here on a Corrod. 2 more rounds to play in this half as well. T1, what would they be comfortable with? Is it 4-8? Is it 6-6? I know the latter is going to be a little bit of a better prospect, of course. Viper's pit available for Boom is going to be used immediately over at B main. At the same time, quick peeks out into A main as well. T1 forced to watch. Yeah, to see if the trademark is going to pop him any closer. ที่วันฟอร์มนี้ไหวกับทารอน So ปะ that Nebula will start to fade. And if you do want to scope out the remainder of that pit as well, well, you're going to have to send the Prowler to do that, but you've only got one left now. เปิดทารอนชนะด้วยนะชิวเลย B main at all. Destroy the barrier mesh in towards mid, force out some spotting positions from Boom, who have taken a bit of a forward line, by the way, over to A quack. ประเด็นคือทารอนรอบต่อไปเจอใครก็ไอ้นี่ไงลงแดงไง Sit for a เจอ while เซต้า ฉลองคริสต์มาสพอ as ดี T1 look to mid. สวยเลย With นี้ the smokes up as well. นี่คือจะเป็นไม่คิดจะแก้เกินแล้ว Starting to figure out how to โอ้ยาก counter NC/'s Odin as well, and at the same time with mid being opened up, you're talking about B-Link, you're talking about A-Link, and well, they've elected to go into B with this dimensional drift. Izu scouting out majority of ไม่ it, แรงขนาดนั้น but นะ still, นี่ the แค่สกิ Viper's ดเหร pit. อ Shiro, he's getting taken down. เมื่อกี้เหมือนไม่ได้สกิล As อะเหมือน well. แบบ They ตบ were trying to ตบ find ไปที exactly where he was within that, and this cosmic divide, the plant ดี is โลเป็นโด down. นล้อมจับว่ะ And that will be Ay, the tag. retake game then for Boom. Famous sneaking all the way up from behind. Stacks is watching the angle though. Rồi, mới Famous, check. you've got to check it. The barrel check, spotted. mới check. แบบมันใหม่แบบมันใหม่ แบบมันใหม่ Annihilation ยังไง does ก็ go แบบ through. Yeah, got the cocoon successfully. And then เรื่อง off ความ to ละเอียดที่ Boom, แม่งหายไปเยอะ still จริง looking to take control over the site. DH unfortunately eliminated. The Odin spams are still good despite NC/'s low health. Meteor and Stacks, one up from top of heaven. It's not quite noted yet. Going for the burst, you're going for the spam. It's Stacks now against NC/'. เป็นอย่างพอแล้ว Taps on the spike, running out of time. He digs deep. He spams. He gets the kill. Maybe not quite the round, but that'll be a bit of confidence for you. ถือว่ายังดี Absolutely, T1, they will be ยังได้ finding their 5th on the board. Berserk's using an annihilation to find Izu, but by then the damage was kind of already delivered by Izu's chances in this round. He's not even in the pit. He's just spammed on through. That's a little bit dirty in this one, but nevertheless, right? T1 buying some crucial time. Meteor, a couple of options of players that he wants to try and dispatch of, but it is in the end the level-headedness of Stacks with the time.
realizing it's not going to be doable for NC Slasher, who was down to low เว้ย HP from the beginning of the round in ไม่มี that OD ละ mid-scrap battle of sprays. Last round now of the half, no access to an Odin or an operator for the side of Boom as well. They have to try and cut a couple corners here, and DH has just found NC Slasher in mid Dot nine. โอ้ดอทนาย To find even more, Shiro relaying forward, wanting to pick up the weapons, but spotted by the Prowler. Meteor okay. answering right back. Boss 9 though, he doesn't want to give it up. โอเคโดนไปเลย No! Meteor has มันมืดนะ crashed แต่ว่า down มันมองเห็น onto ใกล้ๆ Boom. And now they know where the Video is asเอาหมด well. เลย He's just found a kill over Valorant towards the A ครับ site, so it's immediately to book it เฟด towards เพราะว่าให้ B. เฟดครับแบบนี้ And Stacks, I mean, even has a Nightfall. Is it going to be needed? Are they going to individually split up here? Or are Stacks and Meteor going to play together? Meteor hears the footsteps. He's looking for info to slow it down as much as possible. So Well, they just confirm where he is now. exactly now to hold up together. Nightfall sent forward. Berserk's narrowly avoiding it. Yeah, he's just going to think that there could be this possibility of a Yeah, late they flank have to come just a through as mobile well. But T1, look at all Oh, yeah, but he Stacks' get- utility. And ultimately more Oh. time spent away from the spike. อืม Yep. ลบไปกว่า You hear the crunch of those knees, and ก็จะเคลียร์หมด T1 know exactly where he is. Meteor still has the อยาก stars รู้ on ว่า the เจ็บ floor หรือ as เปล่า well, right? There's no way T1 lose this. Your only choice is to bait out those bits of utility and push up front. Berserk's looking for the duel. He's hungry, but unfortunately Stacks will be the one who satiates his hunger instead. And we end it off with a tie, 6-6. Yeah, it is a good recovery for the tail 3 for T1 there as well. A couple of ones that go really close at the end. อ๋อเห็นก So ระสุน that's what happened. Hot shots through the smoke and tracking the traces. That's a little bit unfortunate to come through for NC Slasher there. But options and opportunities in that round for Boom. What if Famous was able to find that kill on towards Meteor in mid, right? The Guardian not able to find the shots after the slide. นาย Bit unfortunate for Boom.อยากดูบูมบุกแล้วเป็นไง The new kids on the block, right? Yeah, we've seen at a phenomenal group stage over in stage 1. And ever since then, it feels like it's just been trending to the floor instead of the moon. They've also won the hearts of a lot of Indonesian fans, though. So do not back down. Boom. You still have a good chance. Famous pushing up front. Yeah, no assistance though from the rest of the squad. So not able to continue on the space that with they managed intention. to get there. But they've pulled them away from this B site. Which then goes in forward, especially with Bearmesh up as well. DOS9 then coming up huge. Good little kill. Oh, no way. And the second. บอส Nice. บอสก็ยังเป็นบอสเสมอมา ยันเลยแป๊ก โดนยิงก็ได้ If you're on the side of T1. Well, Yeah. Stacks in a 1 versus 4. Very healthy members for the remaining 3 on Boom. Now Barrier Mesh has just come up as well. Take a lot of destruction to come through there in the middle. And I think that second one as well. He's not going to get through there, is he? Nah. At least he is quick to work his way around it, but it is โอ้ยังมีแบบ enough 3 เลย information เนาะ for the ของ rest ศูน of ย์ไปเลย Boom to dispatch of him. Yeah, it's just a great pistol round to come through from Boom. You know, you've got a little bit of a mid-push to come out from Famous, where he gets a kill and a trade. It's a little bit blasphemy that there's an extra kill that's being collected in through mid as well from them. Meanwhile, the priority was still to just get in towards B through main. So the fact that DOS9 has just assisted to the situation with 2 kills there is quite the good move for him. Saw his head in his hands a little bit earlier on as well, right? The pressure in these sort of situations can certainly get to the players, but you also got to remember this is the best of 3 where Boom are a map down. So
So even though that pressure is on, maybe having won the pistol takes some of it off. Hence Famous feeling a little bit more confident to slide in for the check. Yep. At the same time though, the little bottom mid peek out, it is being watched and marked by the rest of Boom. Just some superior anti-eco plays coming through from them. Shutting down T1 with the standard classic pistols. And also with a quick check on the GravNet. Oh, almost the flawless. Stax does not give it up. Doesn't really matter though in the grand scheme of things. Just a ghost that goes over towards Stax. You'll pick your poison on who you want to go for the plant. Get closer towards a specific ultimate, which is going to be DOS9, one away from the shadows. And Shiro will get the lasting one. So, Quack, here, 2 rounds in a row to start off this half for Boom Esports. They did manage to find the pistol and the secondary round in the first half as well. And we then saw them in that 4-1 scoreline. So if they can do similar things here, at least with the beginning stages, and hopefully figure out a bit of extra strengths on their attacking side here, they can start to fashion Corrod to be a good map for them. Certainly looks like it for now. It is rather early though. But again, a bit of confidence is always nice for our Indonesian, I guess I'll call them underdogs. I will say though, on the attacking side, it might be a little bit more troublesome for them to solve the puzzles that T1 will pose. T1 beginning to peek out onto A main. Got to remember the style of Boom is very get to a choke point and explode, which is what they're doing right now as well. All of this utility starting to come in towards this B site. You've got the trademark that you've got to contend with, Famous and Shiro and Berserk. That is absolutely disgusting to come through from Buzz. I can't even get the play-by-play because the round is done. Just as soon as I mean, you don't expect it, but Buzz does it all. That dinging defeat for Boom in that one little round. That is crazy to come on out. I thought that Boom were going to be able to go for their explosion. They were going to be able to get in, maybe find the space that would be respected from T1. I mean, hey, not to mention there was a little Omen flash coming out from DH that definitely slowed Boom down, stopped them in their tracks, allowing for Buzz to get that quick peek. สภาพการเข้าบีแม่งโดนสแปมก็สภาพเลย for the final kill. And he's not afraid to go in for that as well because he would กัน be บี able เนี่ย to ซื้อ TP เป็น away ท่อมมา as เลย a ก็อร่อย chamber. Look at that. That's what T1 can provide. ทางแคบ Similar antics now, กระสุนเป็น but ท่อม a แม่ง little เยอะ bit more towards middle. Izu checks and that's เฮ้ยนี่มาไวไปมัด punishing. อ่ะ Yeah, you do just got to remember that was the bonus round previously. ปล่อยตัวทัน เดี๋ยวระวังทามมิ่งอยู่ Commanding victory in the previous round. Now losing Izu real early on, losing a lot of domain of สงสัย mid สง as สัย well. เม Can provide ทีสงสัยอยู่ some options for Boom. Should they want to pivot in towards B, นิ่งไว้นาย or เม if ที these T1 controllers do fall back, they can maybe even try to contend with going further towards their spawn. ยึกยักยึกยักเกิน Will do it. Famous as well, and he's off to the races on แต่ the เข้าใจ side นอกไปดู now. ข่าว Ruby Link Buzz trying to get a catch on him, but it doesn't happen. Famous is sprinting now. Yeah, there was a third option that I didn't even mention there. Just kill both of the controllers and win the rounds. Sometimes that's how it be. Stax, once again, the only one left. Somewhat unfortunate. That's the IGL calling how the rounds will play out. With his teammates gone, this is what happens. So at the very most, I guess, hold on to this Phantom for dear life. Yeah, unless he's ซันเซ็ต finding หรอ 3 or more kills, it's not going to do too much to the ยังมองเป็น economy แบบนั้น here เหรอ of Boom. I mean, it's on the precipice of, you know, the 2-round reset if T1 do get 2 rounds in a row, early half things. But nevertheless, for Boom, it's great patience on the back of finding that opening kill before ultimately deciding to split in towards the B site. Just the grin. The grin that DOS9 has just smirked over towards Berserk's then like because it. of that. Keep the spirits light. You know? I just want to see that in the replay, just to zoom in on towards DOS9's. Have you just really? Just Right. really? It's good because, you know, alleviates more of that pressure. You remind yourself, it's a game, we're having fun, and we're doing our best, and that's exactly what they've just done. The resurgence of Famous back into some of these rounds on the attack. Yeah, I mean, it's that operator that we need to see come out from the defensive side for him. But it's been DOS9 with a couple of great multi-fragging rounds. NZ Slasher and Berserk's in there as well. Bit better from Boom, for sure. T1, bit of sweat on their brow you would expect at this point in time. Let Boom start to run away with it. I mean, you've still got timeouts that you can deploy on.
Might need to see one of them soon for T1, especially if this round doesn't go their way. Stax holding that one gun in. Rest of the team to force on up as well. And Izu, I mean, someone that you look towards to find a lot of space, find a lot of information, get dirty in the duels. Just on towards a stinger here for this round. Into the A side, though, it's not actually the worst weapon to have. Yeah, not too bad. A lot of close quarters. โอ้โหเห็น Meanwhile, ต่อด้วย though, Boom trying to check as much as possible. The drone comes out, Famous โคตรนัว hopping over. Wait. Here comes Izu bursting out of the smoke. Quickly checked by แบบ Famous. 3 ว่ะ Into the smokes, then again with ไปหมดตัวสแปม DOS9 on the shorty. He hears someone kind Hey. of slipping past. It's มาว่า Sax. แตก All of a sudden, it's a double. The spike has been ได้อยู่ dropped. ได้อยู่ The spike, it's just straggling อะไรมัน behind. เต็มไปหม Stax ด might เลย have วะ just นะ saved them and bailed เฮ้ย out of this sticky เฮ้ย situation. That wall is spammable, but Yeah. Stax แตกทำดีแตก Continues to แตก hold the angle as สาม well. แล้วถ้าแตก DOS9 going to check. จะไปรี They พี will ท be ทำไม sure picks it up instead. Once Oh. again, though, then They're just running away because they've got from the shadows. DOS9 is just going to ult towards the spike, and DH knows it. There's nothing he can do. well, he's going to try to chase at the very least. If he gets close enough, might be able to catch them off guard while they try to stick the plant. But you've got to check a lot of these corners because ตามไปอย่างเร็วเล sometimes ย they could be straggling แจ้งเกิดครับ behind. Sets up the It's a smoke at smokeด้วย least. Has a flash to work off แต่ of. เขาขึ้นไปข้าง Oh, บ he น does get in front of that smoke there, but the angles that he has to try and check. Oh, spotting out Shiro. Well, rookie, it's your moment to shine. DH goes for the อื top, ม but มัน does โดดลงมาเทคดาวน์ anything happen with that shorty miss. It will be Boom up to 10. Yeah. They just jump in towards that one together. Really ก็ลงมา simple ทีละคน call เรี to ยบร้อย do. And copy paste from the first half here, as I was just highlighting before. It is the 4-1 scoreline with the first round in the middle going on that bonus to T1. Is there going to be some differences ก็แตก though? เกือบจัดเท่านั้นเนี่ยแต่ไป In รีพี how อี we กรอบ look เฉ to ยเลย go after this current situation now. To Boom have a little bit more on their attacking side. Stax could have definitely swept the rug out from underneath their feet in that round. ด่านนี้พวกจัดนี่น่าจะเกิดนะหลายมุม เกิดดิ เห็นแล้วแบบนั่นคือเหลี่ยมของจัดเลยด่านเนี้ยOn this map here. So timeout goes. It's going to be that eco from T1. We've seen them win some thrifties. They'd love that right now. But if it's not, it's Boom getting ever so closer to map point here. I speak of Buzz just before Tour de Force has been brought into play. And unfortunately for him, no one's really going to give him some early peaks. So he would have to hunt for something here. Either that or just, I guess, hold off an info line. T1, they've been peeking out mid several rounds now. They love to do it. Not seeing too much from Boom. Boom playing cautious. I mean, the thing is, right, Boom, a team that loves to just, as I said, get to the choke points and go for a bit of an explosive play in towards the site. Buzz did rip him a new one a couple of rounds ago, but apart from that, it's still not the worst idea for Boom to try and do it. Which then means you're kind of hedging all your bets onto the 3 players from T1 who are holed up on this B site right now. And the weapons they're holding, I don't know if they're the best for this fight. Yeah, so the little change of play with the drone and the grab net going in, but it does look like they do just want to do exactly this. A float in towards the มา side. แล้วครับ Oh my god. จุดเริ่มต้น Forget จุดเริ่มต้น everything that ฮะ I've said. The sheriffs will reign supreme. Meteor picked up a จุด Phantom เริ่ as มต้น well. DH another shot. Berserk. เรียบร้อย He's all holed up by the crunch point. It's a thrifty out of nowhere from ยากกว่านี้ T1. I cannot believe that Yeah, has yeah, happened you- again in the ซ้าย same ล่าง spot when ขวา Boom บน looked to just full ใช่ neutral dump ซ้ายสอง explode มุ set มด้วย play in ผม towards อยาก the เห็น B เปเปเล็ก side เล่นด่าน and เนี่ย it's ดูแล้วจะ T1 ซิ่ง just ยังไง multi-fragging ซ้าย up ใกล้ซ้าย which ไกล this ใน time ซ้าย it's มุม not เต็ม Buzz เลย just lining them ผม up ว่า it is ถ้าเป็น everybody เลด getting a piece น่า of จะ the มี pie มี the จัดแน่นอน overdrive ด่าน of นี้ Famous shut down as well weapons stolen and put to good use T1 loving the จุด situation เริ่มต้น on อัน the นี้ back of that timeout I said you know unless they thrifty lo and behold And they do. they thrifty น้อง ต้องเอาไอ้ น้องยังงงอยู่เลยเอ้าจบแล้ว น้องว่าทีมชนะหรอ ดูไปดูมาด่านนี้ไอโซน่าจะเก่งนะ
มีโล่บังนะลองภาพโอ้โหไอ้ตรงบีเนี้ยบังซ้ายแล้ว ใช่ ออก บัง ขวา ซ้ายแล้วก็เล่นขวาก่อนอะไรเงี้ยสโมกปิดข นั่น วา แหละที่เคยคิดอะแบบว่าเดี๋ยวจังหวะออกมันแบบ แต่จะต้องเช็คหลังนิดนึงไอ้ตรงมุมเนียนอะถ้าเช็คหมดก็คือ GG แล้วง่ายเลย และดับเบิลแท็บก็มาใช้เกมคอนแทคได้ด้วย ตรงกลางหรืออยากสู้อะไรอย่างเงี้ยคิดว่า น่าจะโหดใน มันมีทีมหยิบอยู่นะ มีทีมล่าสุดเมื่อวานไงเมื่อวาน GE ป่ะเอ้ยไม่ใช่ดิGE ที่แบนนะพอมีอันติก็ดึง แต่ข้อเสียคือโรเทตไกลเนี่ยมันต้อง ใช่ เสี่ยงโรเทตตัดกลางต้องหาตัวสโมกปิดช่วยเยอะพวกไวเปอร์พวกอะไรเวลาโรเทต ต้อง2 สโมกอะต้อง2 สโมกอะสโมกเดียวเล่นยากมัน plays and macro reads. T1 go ต้อง off to the 1 next สโมก round. ก็ Now 1ไว Buzz เปอร์ upgraded น่าจะ to ลงตัว full up. Yeah, you just got to see Boom played a little bit more of เอ้า finding เอ้า positions early on, right? More of a หลุดไป default, แล้ more of ว a not pop and play, which this time looks to have a couple หาย more T1 layers to the onion. Yeah, we Slide towards the B side. Spike eventually to come here as well. I'm looking towards what maybe DH can do. ที่บ้านเล่น in ไอ this โซ่ phase. แล้ว ใช่ไอโซ่อะ that is มัน until รู้ they สึกว่าไอโซ่ anticipate ได้ where โห he ด could be, but oh,ได้ gets อยู่ the drop hit on Famous. UVT Quick with ครับ the Omen Flash as well, which could buy some time for the rest of his team to get over. Meteor closer enough. บัตยัง Buzz เดิน is อยู่ gonna อีกอะ see that no one's home in towards mid, but will he มั have น a ได้ข่าวไม่ sense ครบ that there could be นี่ไง a rotation? นี่ไง Call Buzz เฮ้ย is in the บัต perfect นิ่ง position ๆไว้บัต right here. ดักโรเทตกลับ Spots the shoulders. ร้อยเห็น Gets ตัว the เมื่อกี้ spike เห็นตัว down. เห็น2 ตั And ว now เลย you're แบบ locked นี้ in to go สด towards ชื่ the น B อยู่ side. ใน You อ know วย DH was in main. แล้ว Don't ก็ know ปิ where ด Meteor กล่อง is. อันนี้เรียก No ปิดกล่ other อง choice. Boom, they've got to dig เรีย deep. บร้อยครับ เรียบร้อย Right ครับ around อยู่ the ในอวย corner, ครับ it's Meteor crashing อยู่ในอวย down ฮะ once again. จุดเริ่มต้นใช่ไหม เริ่มต้น Great positioning and recovery Eco of a โดน round Eco from ไปทีละไหล่ T1 ดิเนี่ย despite the mid battle that goes Boom's way. The push up from Buzz, getting the remaining information that theyสูตร need เดิน for ชิวจัด DH as well. Playing very level-headed, doesn't bite off more than he can chew, gets the one, gets out. They start to pivot over towards the mid play, and the fact that Buzz sits there as well ใจเย็น is ดิ paramount to their success because, I mean, you look to where Boom ยัง can มีอารม go ณ์ปล่อย in ยิง towards the นะ B side where you've got Meteor and โยกทีหนึ่ง DH. The only way that they're getting out of that is back through mid where the operator is. So I know it's standard, but the fact that he does just stay there so good. is needed. Next round coming up, then T1 beginning to watch out for how they play around mid now because they've gotten punished. Oh yeah. DH puts up the roadblock outside of B. Yeah, see what maybe the angle is for NC Slashers, Hunter's Fury, and Berserk's Annihilation here. They're not seeing any over-aggressions from T1. Buzz now gets on the op line towards A. Still got that rendezvous active as well. แต่หลังๆพวกเจเนเรชันใหม่ที่มันดึงเข้ามาแล้วคนไหนผ่านเนี่ยแบบแม่งดูเก่งอะดูรู้เลยอีกหน่อยแม่งเก่งกว่ายุค push him เดิม off ๆแน่นอน with that, or Famous kind of jumping around, sliding on in. So it is such a stellar line for Buzz to just sit for 99% of the round. That's the strength of a chamber on this map. เล่น That ใน said, นี้ though, รอ I do เลย wonder if กว่ามัน Hero จะตี is aware for now. Boom, just gonna avoid it as much as บูมมัน possible. เปลี่ Go ยนเกม deep เสร็จ down mid. มันตอนแรก The มัน fact ซิ่งกันเลย that ตอน Buzz นี้มันแบ hasn't บว่า seen anything gives ไม่ได้ info นะ to T1 that Stacks เออ needs to be ready for a mid exploration. มันดูยากอยู่ดีต่อตรงกลางยึดตรงกลางได้ Stacks ยังไง still ต่อ waiting. เหลี่ยมแม่งเยอะจริง Opportune Really? moment. Meteor beginning to peek out. Oh, DOS9 shut down, and Go on, Buzz go on. has not moved. Remember, เฮ้ย Quack. เกือบเป็ แล้ น วโดน เรื่อง หน้าหลังนะ Even ทีวันโดน TP's หน้า away หลั the ง safety. Stacks then peeking out for another kill. T1 with a quick rotations over. And if you look at the map, Berserk, he's alone and cold all the way on the opposite end of it. His teammates have just all been eliminated. จุดเริ่มต้นของการ Unfortunately กลับ for มา Berserk, he wasn't told the right location of where the party is, and he's just rocked up to the wrong house. T1 are going to equalize here 10 to 10, and they do it in a flawless fashion as well. This is T1 starting to navigate the map right, making smart decisions, putting their players in the right position to just cater off whatever Boom are trying to throw their way. เมื่อกี้ไม่ได้โอสำคัญเลยนะถ้า Boom แพ้ก็ do ภาพ not ก็ไม่ have เป็นอย่างนี้เลย access นะ to a secondary timeout, a third timeout, sorry, unless we get into overtime. T1 holds all the cards. T1 holds all the cards right now, and are they feeling confident enough with the 3 in a row that they have managed to find? I think probably in knowing that they're going into a lesser equipped round now. Can't believe it. We started off this first half 6-6. Now we're tied up with T1 clawing their way back 10 to 10. And it still is the
effectiveness of this That's buzz the- chamber that is such a looming threat. Boom do not want to go anywhere near it. Well, speaking of 10-10, that's who they play next. แล้วบีสองคน Everyone's ไง laid up. เฮ้ย เอาส เอ้า โมกเฟล แล้ว I don't know if that's โอ้โห where แล้ว they ขโมย will ให้เขาด้วย towards นี่ tower. I think probably it gives Stacks an open opportunity to เฮ้ try ย and fight, but he gets shut down. Quick on it. Still though, Thank- Viper's เฟล been เป็น up. เหตุเลยไง And เขาจะ DH ได้ trying ได้ to เหลี่ยมยิง skirt ไง his way around. Spots over onto Famous. While the rest of his team make their way over. Izu, a bit of support, but the Hunter's free from NC Slasher tries to prevent T1 from coming online. Everyone's still surrounding for now. DOS9 around the skirts of it, but gets spotted out as he spawns T1. This is an opening for them. Dimensional drift deployed, and Berserks tries to shoot his way out of the sticky situation. Manages to take down Izu, but how much ammo do you have left? Goes for the annihilation. Buzz just does not let anything happen. Oh, that got super tight there in the end for T1, Izu didn't it? เกือบไปแล้ว The เล่นทำไม่ Vipers ยาก hit low players เดี๋ยวโดนออน on ทันมาเล่ on นไง T1 as well. Izu, DH, Don't have relatively to low. lane DH, I think 17, don't and he's have. still looking to fight around that pit. And the fact that the pit as well isn't really contested What too hard, lane? right? What? The dimensional drift available for Izu does Oi. pop it when they dispatch of Shiro, but he was already ready for that โดน one ลื้ when อแบบ Meteor อัน gets ติ the โดน kill. ยิงไล่ยิง And ตาม it's a bit มุ of ม an ไปเรื่อย early exit from Izu there as well, but the last one that the replay won't catch, the annihilation popped for the shorty of Buzz เฮ้ยโอ้โห to get the job ลู done. เชีย And โมเมน DH ต์ will have no more in this มา round แล้ว as อ่ะดีเฮด well. เก่าจัดเลย น้องมันเก่า They'll เกิ say น no ช็อตนี้ more to Shiro catching เล่นได้หน้า the บี lone แบบนี้ lurk. เล่นง่ายเลยไง All of a sudden, เอาเรามาไปข้างใน hard to read from Boom. เฮ้ย He โย wants Meteor, he's pushing out as 12 well. ว่ะ เฮ้ยโอ้โหยิง Every ศพด้วย single movement from Boom is being denied. Just Berserk's left โอ้โห again. มันเอาเฮลิเตอร์ He's ยิง got ศ the พหมด spike. เลยพี่ He's trying to back off, but he's got to watch out for มันเดือด DH. เลยขนาดนั้น Who's right around the corner. เรียบร้อย Gets that kill at least. He found him, โอ้ดีเฮด DH. ช็อตนี้ไม่น่า But จะ how do เนี่ย you look จริ to ง navigate ตอน a นี้ไม่ 1 น่าวิ่ง versus 3 เพราะว่า here as Berserk ด้าน with ในมันยังไม่แตก 45 เลยมันมี HP, โอกาสกลับอยู่ 25 on the regen. You've got some timing เดี๋ยวโดน onto คัด this แล้วเป็น B side เรื่อ for ง sure. ใช่ I would have said if you kept running, ถ้า because ดัก Stacks ตร will งกลาง eventually ไว้ find ใน you. แบบนี้ Has มัน a ยังดู horn, ดี has ก a ว่าอีก seize หรือ to ไม่ข keep ดัก you หน้าบีอะไรเงี้ย ข้าง insane. ขีดเขียน Almost just hope that T1 Ủa, play đưa this đi, one cái đó together sổ. instead of giving Berserks a chance, because you never want to give a player a chance, even if the odds are stacked Ôi, in your tạch bang gì favor. bên. But let's see what Stacks wants to do. He's just going to swing out and catch Berserks, opting for the plant. Qua You càng làm understand đấy. it there. Càng bàn. 5 in ทำ a ไมเวลา row เหลือคน from เดียวมันไม่ T1 คิดจะวาง to ปิด find ต้องวางเอาเปรียบ and ตลอด series point. นึกว่าโรเทตมาไวกว่า ว่า อีกฝั่ง ขับขัน แล้วก็วาง ไม่เห็นหลายทีมแล้วอย่างไอเฮเว่นอย่างเงี้ย Boom. จังหวะแบบขับขันไม่วางปิดได้มันก็เรื่องที่จะวางเปิด I มัน don't ก็ know how แพ้ Meteor's just managed to wrangle that Có spray to đồn. find แต่ดู the แล้วเมื่อกี้ double. จริงๆมันพออ่านเกมได้เลย Then ว่า Buzz to อะไร with ที่ดีเฮด the ไปตาย shorty มัน pop and ส then แต็ก the มันก็โรเทตมาได้ปะ headhunter as well. มันไว A กว่า little bit of pizzazz now thrown into the game by T1 for the tail end. ถือ Two ว่าไหวตัวไว rounds ครับ though, สแต็ก Quack is ช็อตนี้ kind of workable for Boom, you might say, but it's going to be big equipped rounds of T1's side. With the guns ส they แกน do ในลิง have ก์ให้ as เพื่อน well. เดินกลาง Do not want to write them off. แต่อันนี้มันคล้ายๆซันเซ็ตอะผมว่าออกแนวกันๆนะตรงกลางมีอะไรให้เล่นเยอะดิ They have been toying with them. Izu this time. Quick little gate crash over while he ดูดิมันมีแง่งให้ looks พัก for info. พัก Jump เยอะ peeks. ๆนะ ใช่ เออ You've got no real access to ultimates here for Boom as well, right? When you've invested them previously, they've แต่ all ข้อ been เสีย shut คือ down. การเข้า Value A on เนี่ย that จะ hit, ยากห value น่อย on the เพ annihilation. ราะว่ามันเป็นรูเดียวที่ออก Shadows รู from เล็กด้วย DOS9, where the only option is to leave the team. That's right. Where you've been playing around this team to get your kills. You've also gone into this round with no shields, by the way, to prioritize that Vandal. We'll see. Trying to go in for the quick crunch over onto B side. It's just DH. It's just Stacks. We Oh, don't no have to hot, contend eh? with Buzz or his Oh, off, no, but DH is proving to be GG ไว้ใจได้ such a แต่ known quantity right now. Đẹp Stacks, rồi. GG theว่ะ double kill เหลี่ยม found มันเยอะเกิน as he นะ hunkers ค down น into ดี this ไซน์ little คือคอนโทรล corner. แบบได้จริง Tries to go Oh, close range GG for Fam as well, butว่ะ DOS9, he wants this win. And where can they really plant มา for? อีก They've แล้ว got to plant for themselves แปล to ก stay on the site. No one smoke available currently. ๆ DOS9 รู้ going to provide himself a bit of an exit strategy. Wow. I would like to say Hey. Meteor finds him, and that could very well be GG, the yeah. end of the GG. round. Oh, And GG, that as well, yeah. Buzz, the final shot, marking the อี position. วัน No hope. 2-0 หมดยุคบูมแล้ววะ ไปทั้งคู่เลยหมาป่าเนี่ย2-0 เล่นเกมต่อเว้ยหรือเล่นอะไรต่อ เกมเดี๋ย เล่นอะไรมาโลอะ มาโลเดี๋ย มาดิ
อยากลองเซนใหม่อยู่ถ้าบูมตก Ascension ไปแน่เลยดอทไนน์น่าจะโดนซื้อ ยังไงก็ซื้อ แต่ทีมมันลงล็อกกันหมดแล้วนี่ใครจะเอาไป เฮ้ยมันก็ต้องมีเปลี่ยนแปลงเอฟอีกมั้ยน่ะ ได้พี่แต่ สัก2 เกม แบกด้วยนะ ไม่ไหว เลยนี่ไงเซนใหม่โหดไหมหรอ โอ้โหวันนี้ไม่เอาเลยดิกิน มือไม้สั่นไปหมดไปรูปพอหรือเปล่าพอตเตอร์นี่ขยันไต่แรง เท่าไหร่แล้วพอตเตอร์ 10ตอนเนี้ยอันดับ 10อยากเห็นลาเกียลงมาแข่งอีกครั้งอะผมไปดูมันเล่นล่าสุดอะในสตรีมเท็กเจอร์มันคมอยู่ด้วยมันไม่ได้ยิงเหมือนเมื่อก่อนละที่แบบติดสเปรย์ซีซัวจบแล้วคือลาเกียมเก่งอะถ้าแก้เอมได้คือโหดเลย ลาก่อนวันนี้ ลาก่อนนะยังไม่มีทีมเล่นเลยเดี๋ยวนะเอ้ยมีกี่คนอะต้องการทหารไหมถ้าปิดซึมเป็นทอมเข้าร้านผมจะซื้อพี่เอ้ยมีกี่คนอะพี่ หา2 หา2นะ2ใครดีวะเนี่ยโอ้โหมาเล่นไหมขอบคุณวันนี้ต้องขอบคุณกดออกพวกนี้ว่าจะอะไรเขาเรียกว่าเคล็ดลับเหรอดีเน็ตทำผลงานดีครับเรื่องนี้แค่ผมปิดไฟก่อนไม่ไหวแล้ว มาเด็ตอนเดี๋ย ยามอ่ะ 0.57 My ultimate's ready. 400 My ultimate is ready. เราปรับเป็น 0.32 เลย 800 แก้วนี้ไม่เก็บนะไม่ได้วางอยู่ ตอมอลงเนี่ย กินข้าวหรือกินขนม กินข้าวก็ได้ ไม่กิน ขาด อ่ะ 1 ว่ะ
ข้าวมีอะไรกินนะขนมปังได้กินกันหนูไปแรงเขียวพอแรงเขียวเขาตี ผมแล้วบอก ครบแล้ว ไหวเหรอนั่นน่ะดิไหวเหรอไม่ไหวอะพี่ไม่ไหว แข่งวอลโลสแข่งเอาไทยมาต่อเลย ตอนนี้เราต้องเพิ่มความเครียดให้พี่เอ๋กัน กันแล้วกันเลย ของผมเป็นโฮสต์เหรออเลนไม่เล่นนะเราเจอเร็วเลยไม่ไหวหรอกโอ้โหยิงไม่เอาทรงมาโอ้ด่านนี้เนี่ยall the time in the world. น้ำเอ้าเวลามันยังไม่หมดหรอ เวลาอะไร ที่จะสับขาหลอกไงให้แรนดอมตัว มึงเล่นกูแล้ว ไอ้เหี้ยดีแล้วเป็นโซว่าอีกไอ้แล้วกูไม่ได้เลือกอะมึงมาให้กูเล่นกูละกินหนึ่งนมนัวเพลินๆเลย Another raider. คนไทยของ I พี่ killed her in the war. I'll kill her again. นี่ก็แพ้ดิ เฮ้ยแพ้เลยเหรอ แพ้เลยจากคนไทยใครเก่ง ไม่ไหวเล่นโซวันหรือไงวะเนี่ยไม่ได้เล่นนาน Placing sentry. ปีศาจมักจะมาในรูปแบบเลน่ากับโคบเป็นตัวเลย บีเยอะ Drop in a smoke. พอกลับไปเข้าร่วมแล้วไม่ไหววะเขาเร็วแม่งกระโปงมาก No peeking. There they are. Have a kit. Refreshing. One enemy remaining. เข้าไปยังอ่ะ Spike down B. เนี่ยยังไม่เข้า อุ้ยหน้าบีโอ้โหกดจังวะ Drop in a smoke. ใคร You made a mess of yourself. Gun โอ้มัน here. พีคมันนั่งให้หัวเลยอะคิวจอย I know that Killjoy's tricks. Wait. เนี่ยมาไว้ Finally, a challenge. อาจจะมาในรูปแบบคิวจอยก็ได้ละ เก็บเล่น1,600 ครับ Gun
ตอนแรกเล่น800 Gun here. เท่าไหร่เนี่ย0.1,600เนี่ย 0.13,600 0.1ไม่ไหวปวดแขนยิงแม่นยิงแบบเจอเข้าหลังนี่เป็นเรื่องบีมีเสียงปะมีเสียงพยายามปะ Ground. Reloading. ก็ว่ากลางตัวหนึ่ง Here. ตัวนึงตาย บูทเอาผมตก บูล็อกรอบเดี๋ยวไป ล่าสุดที่จอยบีลิง มีใครเก็บยังบูล็อก มาพยายาม ครับ ลองเอเข้า เวเข้าอยู่เลยช็อตอย่าให้หยอดเข้านะ ผมกลับไปดูช็อตเลยเยอะ One enemy remaining. ครับ มันชินไวไปแต่ว่ามันไม่ไหววะแต่ลงเมาส์ไม่ได้กว้างขนาดนั้นปกยากระเด็นหมดตื่นเยอะเนี่ยน่าเล่นเอาหล่อ ขอเชอร์ลีฟหน่อยได้ไหม ได้ครับ ให้ไปแล้วแหละ จะมีเกาะเล็ก3 คน ตึกลูเชียน่าเล่นโคบจริงนะ ให้เงียบเลย Drop in a smoke. 5B หมดเลยนะท็อปมิด เข้ามาแล้ว เข้าแล้ว รอก่อนนะ เฮ้ย ตัวสแปม ชั่วโมงนะเตี้ยวหัดบูลด็อกตกที Drop in a smoke. Spike เก็ตลบ60 planted. Enemy spotted B. เล่นตัวหนึง Take flight. เฮ้ยแท็กไม่โดน Target down. Last player เฮ้ย standing. สวาโล140 เดี๋ยวเพื่อน โคบไม่ทันเลย พอแล้วหนูอยู่แล้ว เมื่อกี้เขาหลบมาใช่ไหมไม่อยู่ ไม่คือท็อป มันหนักบีเหมือนกันนะ Placing นี่ swarm ใช้กระบอก grenade. คอลลิ่งนะ Placing swarm grenade. Come on then. Placing alarm bot. บีเอาบีครับ No peeking. Swarm grenade out. No peeking. Spike down ครบ B. 40กลับอย่างวิ่งกลับนะระวังนะยังอยู่ Enemy spotted B. เข้าได้ตัวเนี้ย ที่เจอกลาง กลางผ่านอยู่ เข้า Refreshing. ฟันเอเลยเนี่ย Drop in a smoke. Spike planted. ใต้ไม่มีข้างใต้ไม่มี อุ้ยในไซส์กลางไซส์เลย One enemy remaining. One enemy remaining. My turn. อ้าวเหงาเลย โดนสแปมเหรอ มันต้องเล่นแหละ Use the spike. แต่เหงาเลย พวกเล่นนาช้าเด่นยกเอาเหรอแคทบอกว่าพี่อาร์มเล่นโซวาหนีก็ชนะดิตัวถนัด Snack time. งงเหมือนกันแล้วเมื่อกี้กด KO มันจู่ๆมันกลายเป็นกับธนู Only เฉย hard enough for me. แล้วสุ่มได้โซวาเหรอหรืออะไร สุ่มโซว่า เอานี่สุ่มเหรอ ซูม แสดงว่า เลือก แสดงว่าเจอทางของพี่แล้วไงแบบว่า หน้าสุ่มให้แบบไลเปอร์อะไรอย่างงี้ ค
เขาบอกว่าตัวนี้ถนัดจะสุ่มได้ตัวนั้นเป็นถนัดตัวไหน โอ้โหเหมือนแล้วจะรู้นะ นึกว่าเลือกทันไงตอนแรก ไม่ได้เลือกที่มาแบบสุ่มเลยเพื่อนเงียบปีปล่อยกว่าลูกหนึ่ง น่าเอ็ด เอาเดี๋ยวสแกนบีให้แป๊บนึง No peeking. เอเข้าบอกนะพออันติอยู่ ปล่อยช็อตนะเดี๋ยวไปเล่นไซด์โอ้ยดู Drop in a smoke. เข้ามาครบ-80เดน่า48ได้เดน่า45เจ็บตัวนึง Here, catch. โดนให้แป๊บนึง Shock dart. Deploying drone. Spike planted. เจน1เจนเลน่า เป็นตัวนึง เพราะว่าอันเดอร์ Revealing เพราะว่าเจนละ One enemy remaining. น่าเจ็บ หัว My ult's ready. Oh, was that important? I feel bad for them. I really do. Just not enough to stop winning. Placing alarm bot. Leave them no escape. มีนะเสียงหน้าบี You should run. Drop in a smoke. ปล่อยนะโดนติ เดี๋ยวอันติรีเทคได้ รอยิงสแปมเอา Drop in a smoke. เข้าไปแล้วคนหนึ่งเข้าไปแล้วนะเข้าไปแล้ว แปดไปรุ่งนึง เซ็ตเข้าไปในไซน์นะครับเซ็ตไปเลย เฮ้ยแท็กไม่โดน One enemy remaining. นี่แท็กไม่เคยโดนเลยอย่างงี้ I'm back for good. figuring out how. I have extra money if anyone needs. Can I get this? Thank you. Thanks. Placing swarm grenade. I don't quit. Alarm bot out. สโมกกลาง พอสแกนกลางให้ได้ทีนึง Get out of my way. Scanning ahead. เข้าช็อตอ่ะ ระวัง เข้า นะ ช็อต No peeking. ช็อตใกล้ตรง เฮ้ยโดดขึ้นมาใกล้นะ Deploying drone. No peeking. ไล่ให้กลางเคลียร์2 ตัว Spotted. 2 ตัวกลาง Alarm bot down. เป็นสองครับ อยู่กลาง2 ตัว Refreshing. วิ่งกลับมาร์เก็ต มาบี มาบี Turret down. I'll split. Last player standing. ตัวท้ายเลย Spike down B. คือจอย80 Thrifty. เป็นจังหวะที่แล้วก็สวยหรือสนุก Enemies close. Eyes up. อะไรนะยังไม่กินกินก็กินขนมปังไปไง พี่ครับชื่อพรีเมียร์ข้างหน้าตั้งยังไงเหรอ ยังไม่เคยตั้งเหมือนกันว่ะอาจจะต้องถามแชทอะแชทบอกเลยมันต้องตั้งทีมปะเล่นกลางวะ
เข้ามุมตายตัวนึง น่าดีกว่านะ No peeking. อีอย่างคมเลยไอ้สัตว์อุ้ยคิวจอย143 แอตตินนั่นน่ะ Gotcha, fun. My turn. ฟังเหรอ ระวังหน้าบี One enemy remaining. ความดอกหน้า Spike down B. รู้ว่าทำไมมันถึง Who กด could have ติด predicted มันเป็น this? อีโก้ของคนเก่งคนจะยอมไม่ได้ A bow and arrow is old-fashioned, but sometimes old ways are best. ยอมพี่เอ๋ยไม่ได้ไงเมื่อกี้ พี่เอ๋ยเราก็จัดไป2 ตัว แปลว่าคืนมาโซว่ามันโดนสแปมทะลุส ผมโดนในโคฟยิงไป3 ตัวไม่งั้นผมเม็ดเดียวหมดเลย ไม่มีเกิน2 เม็ดเลย ตัดร้ายนะมาในค่าโคบเซน่าแต่รอบนี้จะเป็นโคบ แต่น่าจะไม่น่าเป็นปีศาจเลย เสียงหน้าเอก จะช่วยแล้ว Drop in a smoke. 2 ตัวเลย เพราะว่าอยู่ช็อตอยู่ลิงก์ No ขวา peeking. ซ้ายเลยขวาซ้าย One enemy remaining. เพราะว่าอยู่นี่อยู่แถวนี้ออกไปนู่นแล้วเหรอไปเร็วจังเลยอีโก้บวก One downside to being immortal. I can't play dead. Need a drop. Placing swarm grenade. ดูบิงเกอร์ควงโคตรเท่อะ อะไรอ่ะเชอรี่ป่ะ คำว่าควงเท่อะ ดิจานาริสลา This is gonna be fun. บีมีนะเสียงอะ Drop in a smoke. Turret down. Drop in a smoke. เฮ้ยเข้าไซไปแล้วอ่ะ แต่ครบ Spike planted. Enemy spotted B. Blocking sight. Blocking sight. No peeking. Last player standing. โอ้โห Don't get shot. Human brains are hard to replace. มันพีคพร้อมกันอย่างเฉียบ Placing alarm bot. Placing swarm grenade. No peeking. เสียงก็ดี Drop in a smoke. You should run. ทำลายให้ทำลายให้ Yeah, yeah. เฮ้ย ไม่โดนนี่นัดสุดท้ายว่าวเฉยหายละ ออกไปเอาเลยปะใครออกไปเอา บันไดเมน2เมน Spike down B. เมน1 I need a reset. ฝากใกล้ตัวหนึงนะฝากใกล้ตัวหนึงแล้วก็ทีนึงวะ One enemy remaining. ไม่ทีเมนโอ้ร้อน อะไรของกูวะเนี่ยติดไม่เดิน
Last round in the half. Last round to use our creds and abilities. Don't waste your firepower. Alarm bot out. เป้าดองนี่ของดีจริง ก็ลอง แต่ต้องเล่น1,200 นะ แต่ผมเล่นนี่เลยผมเล่น 2K 2,000 เหรอ เอา 2,000 แทนได้ไหม5B อีกแล้วมีโดน Drop in a smoke. เอากลางนะ อุ้ยโอ้โหไม่ตายกลางเหลือ4-5คิวจอยตายได้ไง No peeking. ปล่อยแล้วนะระวังเอโดนขาดเลยกัน กลางมันไม่ได้เดินผ่าน เสียงอยู่หน้าเอเยอะ What's this? No peeking. โหสมุกไปแล้วด้วยเป็นไง Found them. Alarm bot. กลางตัวหนึ่ง Spike planted. กลางตัวหนึ่งนะ Nowhere to run. Have one of these. เอายังเลยฝั่งที่แกน area. Enemy spotted. A. ถ้าวางใต้หอ Silent. Die. One enemy remaining. Recall. ไอ้เหี้ยรีเทคว่ะ It is over. ดีแบบนี้ต้องแบ่งเป้าแล้ว จัดไปครับ แบ่งปันกัน Switching sides. Level แล้ heads วกู until ดู we're พี่เคียด whole. กันเลยไม่ต้องเอ็กพอร์ตไปแบ่งเป้า เล่นนี้เปล่าสเต็ป A ไอสเต็ป Ascent ดีฟอลหน้า B สโมกกลางขึ้นช็อต ต่อหน้าบีทัว งั้นเดี๋ยวผมรอโดนหน้าเอฮะ ได้เลย เล่นหน้า A คนหนึงไง ได้ เดี๋ยวเราทำเป็นหนวกหูเลยพี่เอ้ยสแกนปามีด ใช่ รอมันโยก เฮ้ยพวกกูมาแล้วเอาเดี๋ยว ไม่เหมือนที่คุยกันไว้ด้วย เอาสุดเลยอะ เอาไปสมุกเอาเลย โอ้โหไปยิงป้อมไงโดนมันเพียดอ่ะ Turrets destroyed. No เจอให้ peeking. อยู่ด้วยอยู่ตรงนี้ไม่เห็น กลัวฝนตก My นะครับ double's dead. เอาสอง Spike carriers down. Spike down A. Last player standing. ผู้พี่ผม ไม่ผมเห็นตอนแรกผมเห็น เขียนให้ สอ คุ ง ม ตัวกลางใช่ไหมแล้วแบบแป๊บหนึ่งแล้วมันตายพอดีแล้วมันผมขึ้นมามองด้านบ You น know what we should do? นึกว่าสองตัวตรงกลาง กูมาแล้วเว้ย โอ้เศร้า น้ำเย็นกูมาแล้วเว้ยโป้เม็ดเดียว เนี่ยไวเปอร์กูบอกกูมาแล้วเว้ย ไม่คือ เย้ ไปยิงป้อมทิ้งไงแล้วคิวจอมันดันเข้ามาชีดซ้าย สโมกกลางยึดกลางก่อนก็ได้แล้วค่อย หรือเทคไนท์ได้เหรอวะมีเทคไนท์ป่ะเกมนี้ Turret out. Stand by to get some. Drop in a smoke. คอนโทรลออฟเปิดอ่ะมีสโมกหน้าบีหน่อยป่ะคอนโทรลออฟให้หน่อย แป๊บนึงนะพี่เอา ต้องละ ร้อยครบร้อย Spike down มี mid. ตายสอง น่าจะเก็บ I got the spike. ผมไม่มีส โอ้ โมก โห แล้ววะ เดี๋ยวโอเวอร์ฮิลหมดชนะได้ Reloading. เซรีฟเดียวผม มีโดนนะเอาปะล่ะเด็กล่าใกล้ให้เลยมาระวังสโมกนะเดี๋ยวเดินบินสูงมาแล้ว
One enemy เฮ้ยตัวนี้ remaining. นัดเดียวตัวนี้นัดเดียว Last player standing. มาร์เก็ต มาเก็ต ไปแล้วยิงไปแล้ว โอ้โหเมาช้านี่มันดีอย่างนี้เอง บูด็อกที่กด I'll shut them down until บลูดัก survive. เรียนจะแล้วอย่าเลย ของดีก็เมาส์ช้า ช่วงนี้ลิ้นพัน บลู นี่แบบเมื่อกี้รู้เลยเมาส์ช้าจังหวะที่แบบละเอียดอะตอนที่แบบใกล้ๆอะ ตั้งแต่เย็น เมาส์ช้ามันทำให้เราไม่ติดโรคยิงเพราะมันเหมือนค่อยๆเอมแล้วก็ยิง แต่ปัญหาคือแต่ตอนนี้คือรีเฟกก็ช้าด้วยไงคุณปู่หนักเลยผ่านแล้วเพื่อนโดน เจน-80เลน่า-60ยังไม่ดูเดือด No Spike peeking. down A. ตายใกล้เดี๋ยวนะโดน ตัวนิฮาครับ ดิโต้เอ้ยให้แล้ว ช็อต One enemy remaining. กันเว้น โอ้ย โอ้มันดูแบบ Everyone's motor functions okay? Need a I drop. know humans get tired. Thanks. เราปรับเป็น 4,000 เฮิร์ตซ์นะนี่ Can I get this? 2,000 เฮิร์ตซ์ซื้อเลยก็ได้นะผมว่าผมดรอปให้ได้ ผมดรอปได้1อะเราซื้อสู้เลยก็ได้นะ 4,000 เฮิร์ตซ์ลดเมาส์ โบนัส เอาเปล่า มีโบนัส ดรอปให้ ดูหน้าบีนะเดินช็อต Spike drop. Drop in a ค้าง smoke. ไม่สู้ ใจเริ่มมาครับ เลน่า อยู่ก็เดินป่า I have the spike. อุ้ย ดูแมปอยู่ไอ้สัตว์แค่กระพริบตาเดียวแม่ง เจ๊กับเลน่าอยู่นี่แอมหามัน มาร์เก็ตตัวหนึ่งช็อตตัวหนึ่ง เจ๊คิดว่าลงมาแล้วอ่ะ โดนให้ป่ะ ได้ระบบสโมกช็อตได้ไหมไม่ได้ไอ้ยถึงได้อยู่ ตายตัวหนึ่งโดนออกมาตัวสมอง ช็อตออก เฮเว่น No chance. You had your fun. My turn. มีตัวหนึ่งเฮเว่น สโมกช็อตไปแล้ว One suppressed. Not ready. แฟดออก ออกพร้อมกันได้ Flashbang. One เฮ enemy เว่น2 ตัวเลย remaining. เฮเว่น2 ตัวเลย ประตูน่ะ Survivors rest. I'll clean up. Match point. We can end it now. Once more. โถมบีว่าเดี๋ยวติดให้มันติดเข้าทีม เทียร์สโมองตัวเปิดปุ๊บ เอาบอมไปด้วยดิ Spike drop. เอาป่ะสแกนได้นะ Revealing area. เฮ้ยเข้าเลยปะไม่เยอะ โดนจอยมาใกล้เจ็บ Reloading. โดน เฮ้ยเยอะโยกปะ ยกได้ มาร์เก็ต ใจเย็น เพื่อนออมมาร์เก็ตอยู่ เดี๋ยวมาเก็ตสมุกเอาไม่ต้องก็ได้ สโมกคูดาว เฮ้ย2 ตัวเลยอยู่นี่ กำลัง ช็อต โย ยัง มาอีก เฮ้ยกลางเห็นแล้วไป Last player standing. Spike down mid. มีสงสัยอะเอฟ เมื่อกี้ที่อะไรบอกโยกเลย ไม่มีไม่คิดเลยว่าไปเอเลยมันโยกเมื่อกี้มีกลางตัวหนึ่งผมเห็นตีนมัน เลยงงเลยหมด One enemy remaining. น่าช็อตนะผมเห็นตอนที่ผมตรงนี้ฮะแล้วผมเห็นปุ๊บเนี่ยมันยืนตรงเนี้ยเลยบอกกลางตัวหนึ่ง My ult is ready. Are they us? ก็เลยกะจะเดินเข้ากลาง อ๋อตอนแรกบอกตรงนั้นมี2 ตัวแล้วกันเราเลยแบบแต่ว่าผมมีบอมมันจะวิ่งไปเอก่อน
ซอยไป มันโยกไวมาก เหมือนมันดันป่ะเมื่อกี้ Placing sentry. คิดมันมาจากไหนอ่ะหน้าบีป่ะ อะไรเหรอ ตัวตรงกลางมันดันมาป่ะ Need a drop. ไม่ดันไม่ดัน ไม่ดันดิเมื่อกี้ตายจากนี่ตายหน้าบีไม่ลืมสแกนกลางให้เลย Cut your leash. Scanning ahead. แต่เขาโง่แบบ No peeking. มันสโมก เอาละครับซิง Drop in a smoke. ไม่ได้สมุกช็อต That's 3. ใครเล่น อยู่กัน อยู่มาร์เก็ตตัวหนึ่ง กำลังยกไป กับการเด่นครับ เอเวนต์ตัวนึงเอเวนต์2 ตัวเลยพี่ You should run. เฮ้ยเป็นคู่ละ คู่เลย One enemy remaining. 4 in the dark. My ace Attackers Did win. that with a sore tummy. สุดยอด พลังเมาส์ช้าว่ะ แต่ก็มีบางช็อตนี่ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่นะ มันช้าไปแบบ โอ้แรงมันตึงอยู่เนี่ยไอเจ็ดที่น่าจะแบดเดย์ เนี่ยดูชื่อ ชื่อโซว่าแม่งเฟี้ยวมากอะ Match Allee, kom mee. found. ไม่เราได้ด่านซ้ำอ่ะ อะไรอ่ะไลออด ฮัลโหลแล้วY Ascent Y ใส่มันเห็นเราชอบมั้ง ผมเห็นผมเล่นโซว่าเหรอ เป็นอย่างนั้นนะ รีเดี๋ยวพี่รีเดี๋ยวดอทให้ก็ได้ อยากเล่นวะแต่เซนเล่นแล้วปวดหัวมีคนเก่ง เมื่อกี้เราเจออิม2 คนเลยนะ ได้อยู่ แต่มายิงเราทั้งนั้นSelect your agent. ได้ดีผมกดเลือกตัวนี้เป็นเรื่องเลย ใส่แว่นมาเลยอะ มันโดนไปกี่นาทีนะ ถ้าครั้งแรกไม่โดน 7 วันครูดาวหมายถึงแบบว่าครั้งแรกอะครูดาวรี ถ้า7 วันโอเค แยกย้าย 7 วันก็ครั้ง กดได้เลยถ้าเป็นครั้งแรกอะ อืม อันนี้เด้งไปรอบหนึ่งแล้วเนี่ยนี่ได้เล่นแบบใหม่กี่รอบแล้วเนี่ย 6-7 รอบแล้ว บ่อยแล้วนะแม่มา โอ้ไม่ใช่ไข่ยางประตูต้มนานไปเหรอ แอบไปต้มไข่มาเฉยตกลงเทพกิ๊กเป็นโค้ดนะไม่ได้เป็นผู้เล่น กินเลยดีกว่า เฮ้ย นี่จะกินอะไรแจ่มๆบ้างเนาะ เป็นโค้ด
Match found. โลตัสโลตัสอย่างนั้นเหรอ เอฟเฟกต์ไอ้นี่หรอ เวเล่ปะล่ะ มันก็ดีแล้วนะใส่หน้ากาก ตัวนี้ก็ดีอยู่แล้ว ตัวหน้ากากก็ดีอยู่แล้วจะใส่ผ้าคลุมเลย No one can hold their breath forever. เอาเฟรมมาตัวมันก็ได้ เล่นโคบใช่ไหม เล่นโคบ I know it can come back to life and all, but bullets still hurt. So don't get any bright ideas. ใครเขาใช้กันใช่ไหมเขาชื่อลีฟกันอยู่ไหม ให้เขาใช้กันเหรอมาดิ เอ้ยมีมาแล้วเหรอ จัง มาเลยยังเฮ้ยมันรออยู่ มันดอมใหม่เป็นไงบ้างครับ มาดูดิดูกัน2 คน Overlay ถ้า A มันเยอะเดี๋ยวเดิน2 คนเราเดินด้วยกันเลย โค้ดดีกว่า เอาผมคนเนี่ย Toxins going up. ผมมีความรู้สึกว่าแม่งน่าจะยึดอะไม่ใช่เป็นเงี้ยกลับไปนู่นก็ได้ ครับผม เดี๋ยวเล่นก็ได้เล่นคนเดียวก็ได้แล้วแต่ ตรงกลาง Toxin screen down. วอดาว แล้วคิดว่ามันจะยึดแต่ดูคอมมันดิ โอ้มันไม่น่าคิดเยอะนะดูทรงแล้ว ใช่ ไป3 ตัว มีสามคน ตัวหนึ่งเดี๋ยวโยกนี่โยกครับ มีเลสกับมี ทิ้งไว้คนหนึ่งก็ได้นะเล่นไปหน่อย Toxins going up. มีวอลนะ เกอร์ Toxin เลย screen หรือ down. เราไปพร้อมกัน พิกเกอร์กันเนี้ย นี่เกอร์เลยเดี๋ยว มีแฟลชเปิดประตูบีไหม เปิดทีนี้ก็ได้ไหม หรือเราจะเอไม่ได้เดิน ไม่เดินสมองหลอกไป Toxins going up. ถึงวิมีสมองเอาสมองไหนเปิดหรือเอลิง อัปเปอร์ดึง 30 ได้ seconds left. Toxin screen down. Where are you? เทลหน่อย ล็อกอยู่ โดนจับ Planted. ตายแบบนี้ลิงก์มาเยอะ ตีลิงก์อ่ะมีแน่บริชอัปเปอร์ They're dead. Toxins going. อัปเปอร์เหมือน ลูกผิดเหลี่ยมซื้อแฟด2 ลูกเราพวกเนี่ย โอ้ไม่ใช่ลิงก์ตีลิงก์ ตอนนี้ตัวผมซ้ายมือ สวย มีเชลิฟนะ เฮ้ยใต้แอสซิสเป็นกด C ได้ด้วยวะ มึงเป็นคนยังไงซื้อแฟด2 ลูก All of you. แต่ซิกดได้ด้วยดิ เขียวเลยเมื่อกี้กู15ไงตอนแรกอ่ะนึกว่าแพ้แล้ว อ๋อ ไปทำแอสซิส ใครเก็บเชอร์รี่มาขอหน่อย ไปเดี๋ยว อ้าวได้เหรอ
ใช้หมดเลยซื้อได้ ซื้ออะไรดีเป็นเรื่องเลยนี้ซื้อถูกกลัวตก รอใจเย็นได้นะใจเย็นได้นะถ้ามันช้าสกิลมันเยอะกว่านะยกอัน1 2ไม่มีก็เดานะปั๊บคือสโมกสแตร์ครับนี่นะเอาเวอร์ดาวไม่มีใครยิงแล้วดูสแตร์เข้าป่ะสโมก พร้อมแมวได้ประตูเปิดประตูแมวขวาระวังระวังอยู่สั้นตัวนึงสแตร์ตัวนึง โอ้ในสโมกต้องดอกไปหน่อยย้อนหน้าตายเนี่ยหน้าตาแต่ One enemy remaining. Last player standing. เรียนอยู่ไหนนะ เรียนอยู่หน้าทีตรงนี้ Okay, I only have like 78 grenades left. ขอเชิญลีฟก็พอ That's enough. Anyone have funds to spare? ผมไม่ได้เก็บเชิญลีฟมา ไม่ได้เก็บ Now we wait. ไม่ซื้อเองดีกว่า Anyone have funds to spare? เอาไม่ Thank you. Toxins going up. มันมาส่งของมาเยี่ยม ซื้อ3 3 คนเอาแล้วบอกนะเดี๋ยวสโมกให้ Toxin screen down. ใช่ That's up. I'll find you. อย่าเพิ่ง Mark you. โอ้โหเลยหัว Poison's on. We'll catch them. อยู่นี่กับซีนี่ครับ No fuel. Bring them down. Poison orb emitting. Last player standing. ยิงไม่โดนเลย โอ้ว่าแล้ว So you use explosives to propel yourself, Raze. That's creative. มันสู้หน้าเออ่ะพี่ ใช่มันสู้ เดี๋ยวผมไปเดินหน้าเอดีกว่าปล่อยผมเองนะมัน มันยึดหน้าซีออกได้ ยึด ไหม หน้าบีหน้าซี Toxins going up. Dead fool. บ้าวะ ช่วยทำไม1 Toxin screen down. Flashing. Swords activated. แบ็คไซด์เคลียร์ Toxins going up. มันเพิ่งเปิดหนัก มันมีเชียร์อยู่บ้างเนี่ย Toxin screen down. 99ปี ได้เออ่ะได้เอโอ้ย ไม่ได้ละ เห็นเลยปะ สงสัยอะไรวะไม่เห็นเลนเลย Where are you? Satchel out. Satchel out. ถ้าแต่วอเตอร์ฟอล Take hold. Off your feet! วอเตอร์ฟอล2 ตัววอเตอร์ฟอล2 ตัว Last player standing. Back like I
One enemy remaining. คิวแมนครับ Last player standing. ซ้าย You know, I could just outlive them. Bullets are quicker. Can I get a drop? อันนี้เอาโปรดิสไป Now we wait. Oh shite, I lost my pet rock. ไปส่งผมเอหน่อย Toxins going up. I have the spike. ไอ้เหี้ยเห็นเฉย ไม่รู้หรือไง น่าจะมีรู้ไม่รู้ Enemy Use a bear. spotted A. ใช่ใช่มี Reloading. เล็งหน้าเออยู่ There. สตาร์มีเนาะ เอ้า I have the spike. Spike down A. Stop. Last player Oh. standing. นี่กินไม่ต้องหลบก็ได้มีสโมกอยู่ Got one. I did. Again. Their fear is a trap, and the trap is fresh. โดนมือ Now we wait. บีดีกว่านะเอาแบบหวังผลได้อยู่นะบีเลยเล็กๆเอาแบบรวดเดียว Toxins going up. เฮ้ยเล็กโอ้โห Spike down B. Toxin screen down. I have the spike. I dropped the spike. เข้าอย่างขโมกฮะเข้า มกเลยก็ได้เลย Flashing. เพื่อให้อยู่ Toxins going up. Ah, baby. Spike planted. Bring me the arsenal. โอ้โหแล้วเมาส์ Toxin screen down. Hi! I'm pissed! Last player standing. เนี่ยไม่รู้ไปอยู่ขวาเมื่อกี้ ยิงไม่โดนเลยเชียว Wash up, man. Keep fighting. Rest is over it. Reloading. Now we wait. Fight harder. Toxins going up. Bye. Bye. ดาว ระวังหลัง Toxin screen down. เดี๋ยวพี่ในทีแอนนา Bring them down. Here comes the party. I'll show up someday. Spike planted. ให้เป็น Blinding. Toxins going up. โอ้ My one enemy remaining. ฮะ Toxin screen down. Launching จบ thorns.
One's activated, so close. They want to dance? I'll leave. Can I get a drop? Now we wait. Thanks. เว้ยมันรวยจังอ่ะโคตรรวย รวยมาก ถ้าดูเราดิ Toxins going up. Where are you? อันติ วาดาว Toxin screen down. ประเด็นตรงนี้นะ อันตินะ ไม่โดน Nightmare takes them! ไม่มีโล่งเลยโล่งแต่ระวังดรอปได้ ไปเพื่อผิดให้ ดูเส้นได้ Toxin screen down. เฮเว่นตายอย่างนั้นเลย Don't get in my way. เฮเว่นตัวหนึ่ง Enemy อีกตัว down. นึงนะไม่เป็นอีกตัวนึง One enemy remaining. กาแฟแล้ว ไฟมันจากไอ้เนี่ยตุนแตก Reloading. Reloading. แมว Bring them down. ทิศขวา ไม่เห็นเลย ดับเบิล ประตู อะไร Toxins going up. ไอ้ดีกว่า No peeking. นักก่อย Toxin screen down. My ult is ready. Surrounded by minha família. We won't. Could I have a drop? Thank you. ประตูบั๊กอีกแล้วบั๊กบ่อยจัง ตัวหมุนนะนะ มันขึ้นเนี่ย Open the door อ่ะมันปืนเล็กว่ะอาจจะต้องเล่น A ก่อน Toxins going up. Mark one. เอาคืนมาละ วาดาว Toxin screen down. เตี่ยเทขึ้นได้นะ ตัวหนึงพี่ Off your feet! รอรับอยู่ Drop it. โอ้โห80 Spike down. Attacker spawn. มัวแต่ไปเล็งโยน บี80 ตัวนะ เอาเลย คอนแทคแล้วก็ถอยมา activate เลยก็ได้ No peeking. แล้วเข้าพร้อมกั เข้าน มาเข้ามากัน พร้อมกันเลยถ้างั้นนะ Enemy spotted. My carrier's down. Back like Spike down. C. That was close. Or die. 30 seconds left. Fire in the hole. One enemy remaining. Last player บีซี standing. ทีบีซีที แปมสโมกแม่นมาก เมื่อกี้คือพี่เก่งเยี่ยวเหนียวอยู่ในสมอง Our eyes closed. But I wouldn't recommend it. มองไม่เห็นเลยไม่ตา Now ดู we wait. ปรับแสงด้วยปรับแสงก่อน เข้าใจแล้วทำไมผมชอบเล่นโคกันมีอะไรทำเยอะดิ ปรับลืมวอล Spike carrier's down. Spike down A. Wrong buddy out. Here. Reloading. Toxins going
going up. จบเลยครับแล้วต่อไป Enemy spotted. ไว้อยู่นะ Toxin screen down. ผมไม่พร้อมจ่ายแล้ว มี2 คนไหน เอาป่ะเดี๋ยวทำมกให้ปิดลัปเปิลกับไอเนี่ยใกล้อ่ะ เดี๋ยวผมรอวอลผมก็ได้ Flash trap destroyed. Toxins going up. Dropping smoke. บอกได้พี่ Satchel out. Enemy spotted A. Toxin screen down. Last player Oh. standing. ยิงไม่โดนก่อน โอ้โหมันแอกเพื่อนเลย They will die. Hopeless and afraid. เดี๋ยวผมจะ เอก ดไป เสียงสีจอเขายังชั่วหน่อย ตรงนี้เลยก็ได้ เมื่อกี้แบบมองไม่เห็นเป้าถึงตาเตยหมดแล้ว Toxins going up. Multiple enemies A. Spike carrier killed. Spike down A. Toxin screen down. Dead. Spotted A. แต่ตรงนั้นเมื่อกี้ One enemy remaining. นี่ออล่าสุดอยู่ซีน่าจะวิ่งไปทาง I have the spike. Toxins going up. ระหว่างบ้านนีออน Toxin screen down. Spike planted. พูดบีแตกวะ ไม่รู้เหมือนกันแตก เอฟ จริงๆหน้าล่าเนี่ยเราแต่ไม่ทันละวิ่งไล่สู้เลยหรืออะไรเนี่ยก็เซฟได้อยู่ ออฟซีฮอล Last round before the switch. Last call for all the things we need to kill him with. Buy up. Anyone feeling generous? นั่งยัง Teşekkürler. Thank you. เลสเมียนติระวังนะหน้าเอตักสู้ทั้งหลาย There. Launching thorns. Find you. Toxins going up. Thorns are alive. โอ้ยังโดนกู Fire in the hole. Toxin screen down. You're right. Reloading. นีออนอยู่ไหนวะ Blinding trap. เดี๋ยวพุ่งไปซ้ายอยู่ซ้าย Toxins Enemy going up. spotted A. โอ้โหโดนสแปม Last player standing. Switching sides. I feel no empathy for them. What does that say about me? Don't answer. It was rhetorical. Reloading. สโมกมันต้องสตาร์ทไหนอะสตาร์ทจริงปะรอสโมก พี่เล่นนี่ก็วันเวย์ก็ได้นะ เดี๋ยววันเบให้เลยนะ แบบก็ให้มันเล่นซีไว้ จริงๆเราหน้าสู้หน้าเอนะตลอดนะ Roll for initiative.
Toxins going up. หลอกจังหวะ2ว่ะระวังโดนเล่นจังหวะเดียวนะ วอลดาววอลหมด สตันละมันสตันแล้วมาโดดเข้า หน้าแตกใกล้ Toxins going up. โอ้ยแม่งเป็นนี่คลาสสิก Toxin screen down. Reloaded. Refreshing. Target down. เลน60เลยครับ โอ้โหมันอยู่นิ่งๆอะวะแต่ตัวหนึ่งในทีน่าจะ2ตัว Last player standing. That's 3. หุ้ย โดนก่อควรอ่ะ ตัวข้างหลังมันไม่โผล่เฉยเลย Make their fear your weapon. Or use a gun, whichever. นี่ใช้จอของ ASUS ครับ ล็อกสวิป AQDM 240 Hz 2K ต้องบอกว่าเล่นอัดอยู่เพื่อนเก็บตังค์ไว้เล่นแล้วหน้านี้ Toxins going up. เลยเนียนใจเย็นออกไปรอบคนหนึ่งแล้ว My blind is dead. รอได้นะตายได้นะปล่อยมันเข้าซีเข้าทางแล้วมันคิดว่าซีแล้วแต่โล่งเปิดมุมนี้เลยเหรอ แม่งคิดเยอะ มันกลับไปเลย เดี๋ยวว่ะเอ้ย คิดเยอะ ไม่ได้คิดเยอะดิรอสตาร์ทอีกรอบเลยโอ้ไปนู่นแล้วเสียงมาเรามาเคลียร์หน้าก่อนเคลียร์แล้ว Spike planted. เป็นลุมยิงตรงสแตร์พร้อมกันปะน่าจะได้ยิงหลายเป้าหน่อย ประตูเปิดปะวะ Last placed. ไม่เปิด Good hit. Last player standing. ถ้าเป็นหวยโคมแล้วตายเนี่ย ผมไม่โดนยิงหัวไปนั้น อ๋อ One dream ends, another begins. มาช้าไปดิถ้ามาโค้งก็ได้ยิงน่ายิงอยู่สมองสั่งการไปเลสแล้วเมื่อกี้ มันไม่น่าเข้าสิงโอ้เอาคนข่าวไปเล่นใส่อื่น No peeking. I'll find you. เล่นไซส์เอตรง3แยกก็ได้นะ Toxins going up. ลองมันหลอกเฉยนะวอดาว Toxin screen down. จะพร้อมหน้าสี ดูผ่านหรือเปล่า แลบดูอยู่ทามมิ่ง โอเคกูไปวันก็ฟอร์แล้วหน้าซีมี เจ้าสมมติบอกนะ โมกไว้ก่อนกันนะพี่เผื่อมันกลับมา Toxins going up. Toxin screen down. หน้าสีเงียบระวัง มันเกียร์มันเกียร์ของ วิโมกเฟล ปล่อยบีนะระวังบี 30 seconds left. Toxins going up. เฮ้ยซีเข้าโอ้ซีเข้ากระโดดเข้าไปแล้วตัวหนึ่งระวังหอ Toxin screen down.
Spike planted. โอ้ปีชาร์จจัด I'll find you. What do? Get out of here. Bring them down. Rocket destroyed. Hi. One enemy remaining. No more distractions. โดนได้ไงหัว No button. งงว่ะ Save the day. มันเราไม่ได้ยินเสียงเผาเลยกูแน่เลยเลยกลับมา Don't panic. 27 นิ้วภาพยิงยากหรือไม่ใช่ มันน่าจะยิงยากกว่านะเพราะว่าภาพมันแบบเป้าเล็กอะมันต้องใช้ความเคยชินเนี่ยแต่ถามว่าฟีลลิ่งต่างกับ10ไหมไม่ต่างเท่าไหร่ Thank you. เฮ้ยไม่เอา I love this sport. ว่ามีต่างนะเฮ้ย บีเงียบโอ้โหมันโฮมาเลยวะ นั่นเอง เอจังหวะ2ตันออกมาแล้วมันเอาจริงว่ะ มันแข่งอยู่ เปิดม่านอยู่ป่ะ เปิดอยู่กำลังลงแล้ววดาว Toxin screen down. เฮ้ยทามมิ่ง Thorns are live. เข้ามาแล้วหนึ่ง Toxins going up. ดีว่ะ Poison orb emitting. เสียหน้าตีเสียนะ Toxin screen down. Thirty seconds left. Spike planted.ไอ้พวกนี้ต้องโดนดันไปหามุม Not เรียน ready yet. No peeking. Last player standing. Irrelevant. Ability, dedication, time. That's all we need. แม่งเจอลูกผู้ชายขาแข็งกูไม่ไป Isolate วาง and วอลไว้ exterminate. หน้าบีจังเอาไม่ทันละ ได้ขาหน้าสตาร์ทเองครับ Toxins going up. หนึ่งวันบี Thorns activated. วดาว Toxin screen down. ปีเลย ต้องบีเรือนะสติ๊กเกอร์ เอทีก็มีนะ Thorns activated. ผมต้องการ I shot some. Toxins going up. Marked one. Enemy spotted A. Toxins วดาว screen down. Like I never left. อยู่บ้านเราตัวหนึ่ง55 แต่ สแตร์ แต่สอง Off your feet! 30 seconds left. One enemy remaining. You had your fun. Spike down My A. turn. สองตัวนะครับ Found one. One enemy remaining. Toxins going เจอ up. ตำแหน่งมา I see your
ต้องไว้ใจคนในเอว มันหันไม่ค่อยหันไม่ทันใจเลย Isolate them and kill them. B Toxins going up. 108โอ้ไม่ตายเฉย วดาว Toxin screen down. ฆ่าเลยเชียวแต่สมมติไปฆ่าแม่ง อ้าว เล็งล็อกนี่ดูว่าจะมีวอลไว้ Satchel out. Last player standing. น่ากดอันตีฆ่าเลยนะ เหี้ยแบบหมันเขี้ยวเหมือนกันกดตีแล้วโอ้แม่งสามตัว ถ้าเบรกชั้นดีเลยเนี่ยเดินไม่ออก Flashing. เล่นยากเลยเป็นจัด สดชื่น They have I need a courage, weapon. จน but no one is immune to fear. Now we wait. แล้วนี่ ตู้คางวะเนี่ย ตีไหม ใช่มันเวหน่อยไหม กำลังวิ่งไป เหมือนจะมีเราสู้2 คนไปไม่เป็นไรนี่มาดันนะ Toxins going up. จริงเงียบเปล่า ผมว่ามาระวังนะ มีโคมดักเอา มันจะมีเชียร์อยู่ข้างหน้า Toxin screen down. เลยพี่โอเคผมปล่อยพี่เป็นไผ่ร้ายแล้ว ไฮไลท์แต่มันมาแล้ว นี่อ่ะได้1ก็ยังดี Spike down. C. เรามีแค่คลาสสิกเราทำดีสุดแล้วพี่ ไม่รู้จะทำไงเหมือนกัน ถ้าพี่เป็นจัดสักกระบอกเหมือนเลย ป๊อปเมื่อกี้ได้ยิ้มอ่ะ Spike planted. อะไรของมันไว้วะ Reloading. Searching. Reloading. กันไหม My Hey, ultimate's Ryan. ready. This is bullshit. เอาเปลี่ยน Last player standing. One enemy remaining. เมื่อกี้น่าเล่นไปเลยนะกดสติลการ์เด้น Their I said teeth wing will blew up. chatter in the cold and dark. เอากำแพงไปตั้งนี้ได้ไหมบอกเขาเลยเอากำแพงไปตั้งทีแล้วเราสู้โซนฝั่งนี้นะพี่เดี๋ยวรอบนี้อยู่โซนนี้ให้จานสีให้2 ฝั่งเลยท่านไหนมาฮะ เอาไปตั้งทีได้ไหม กำแพงไปตั้งทีดีกว่ากำแพงตั้งนี่มาโดนทิกเกอร์ไปก็เอาทีอย่างน้อย ที โทนนะ เนี่ย ตั้งแบบลึกหน่อยเอออก สตาร์ทเอง Toxins going up. อยู่หน้าใกล้นี่แล้วนะใกล้ดิวบล็อกแล้วนะรอตีให้อยู่ Toxin screen ถ้าเข้าบอก down. โอ้โหโลไม่มายืนหน้าสโมกกู Mark 3. 3 ตัว มีออนหรือ45 มันกลับนะ
ต้องกลับอ่ะมันหูดับอยู่Toxins going up. แคร์นะแคร์ เลือดโดนเข้าซ้าย2 ตัวต้นที Toxin screen down. Spike planted. Here comes the party. Ciao. Last player standing. เน็ตมันอ่ะ อีตัวหนึ่งที่เห็นไว้สมมติคือ5My ult is ready. My firepower. I got this. ปล่อยซีเลยนะ เดี๋ยว มันสมมติมันเวซีทิ้งไว้ ไปเป็นลูกซองหน้าบีแล้วตาเนี่ยมันจะเข้าซี No peeking. Toxins going up. รอฮะ Throws are alive. Toxin screen down. Bring them down. มันดูร่วมกัน สแกนหน้าสีฮะ Toxins going up. ด้านหน้า Toxin screen down. Back like I never Spike left. planted. Nên du quỷ vậy. Or die. One enemy remaining. Floor and then dart. Last Oh, player one. standing. สวย You had your fun. กดได้พี่ My turn. Clutch. Match point. Oh, this reminds me of this one time where เนี่ย I มามันก็ช้าเกิน Actually, never mind. แม่งไม่มาซีเลยเพราะผมไปอันนี้แม่งมาแน่ I'm here to stay. ซี Poison orb emitting. มันรอพิษหมด เปิดบ้านทีนี้นะ Not a few. Take it out. Poison's off. โคตรพี่จะหมดยัง หมดแล้ว drop in a smoke. เข้าทีไปแล้วตัวนึง One enemy remaining. ทีอะไรวะ เข้าที พอไปหมดแล้วสมองร้อนเลย Give me a nudge. I might Anyone not be feeling dead. generous? Just taking a wee cat. The circular. Thank you. โอเค สู้หน้าสีเลยปะมาสู้ปะมันเวยืนสู้นะหรือจะเราไม่วันอ่ะ หลาบจำ เพราะบางทีมันไม่มีพวกสกิลนะ ถ้าเราไม่วันมันจะเดินชิปมาก็ได้นะ เพราะว่ามันไม่มีพวกตัวหาข่าวเห็นปะมันต้องใช้แฟลชอย่างเดียว วันดีว่ะ ตอนเอ Toxins going up.
แม่งเคลียร์เลยสิ Toxin screen เอา down. ให้ยิงเพื่อน โอ้ Have one of these. Bomb buddy out. เดียวอ่อนทุกคน Spike planted. Last player ตายมี standing. สตีการเด่นน่าเดินมาออมมาเล่นนี่ No peeking. ไม่เท่าไหร่เอ้ย เช็คไม่สุด Attackers win. รู้ว่าทำไมถึงนั่งกลัวบนหัวยิงที่นี่มันดึงตึงเกิน อะไรของมันก็ไม่รู้ไม่ทันแล้วปะ ไปกันพี่ไม่ทันละเดี๋ยวมาเจอกัน4 ทุ่ม นะ